ค่ะสวัสดีน้องเก็บโทนะคะเกมอะไรเหรอคะไม่เคยเล่นเลยอืมชื่อเกมว่า Tell Me Why นะคะแต่ว่าถ้าให้แปลเป็นภาษาไทยอ่ะมันจะแปลประมาณว่าแบบบอกฉันทีว่าทำไมอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะคะเหมือนกับพวกเกมแนวส้มเกมฮอกวอตส์ที่เป็นตัวเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเนาะ แต่อันนี้จะเป็นเน้นเนื้อเรื่องเลยนะคะบอกก่อนนะคือมันจะมีความแบบเนื้อเรื่องจ๋าๆเลยเพราะว่าการเล่นน่ะมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงตรงที่ว่าเกมเนี้ยมันจะให้เราอ่ะเป็นตัวละครตัวหลักแล้วมีการให้เราตัดสินใจเลือกทางเลือกของตัวละครนั้นๆด้วยตัวเราเองซึ่งตัวละครพวกนี้มันก็จะมีความเหมือนแบบสมมติว่าเราเลือกไปทางใดทางหนึ่งแล้วเนี่ย มันอาจจะย้อนกลับมาเลือกทางเก่าไม่ได้แล้วในที่นี้คือหมายถึงว่ามันเหมือนการใช้ชีวิตของคนเราในปัจจุบันนะว่าเราเลือกทางเดินด้วยตัวเราเองแต่ว่าเราจะเลือกถูกหรือผิดมากน้อยแค่ไหนก็มันขึ้นอยู่กับที่เราเลือกอะไรแบบนี้แล้วกันเพราะว่าการเลือกของเราก็จะมีผลในอนาคตของตัวละครหรือมีเหตุการณ์ที่อาจจะทำให้เกิดความแบบสมมตินะเกิดที่เลือกผิดมาไม่ตลอดเวลาตอนท้ายอาจจะจบไม่สวยอะไรแบบนี้ก็ได้บางเนี้ยค่ะคือมันขึ้นอยู่กับตัวพี่ว่าพี่จะเลือกรูปแบบไหนขึ้นอยู่กับชะตากรรมของพี่พูดอย่างนี้ดีกว่าอะไรแบบนั้นนะคะมันก็จะมีความแบบซับซ้อนนิดนึงซับซ้อนค่อนข้างซับซ้อนในเกมนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้คือมันไม่ได้การเล่นแล้วไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะแต่แค่ว่ามันอาจจะ การเลือกบางอย่างอาจจะไม่พอใจสำหรับน้องๆอะไรเงี้ยแต่สมมติบางทีแบบอุ้ยทำไมพี่เลือกแบบนี้ล่ะมันไม่เห็นแบบอันนี้แบบว่าบางคนจะเสียดายอ่ะอะไรแบบนั้นตรงนั้นเราก็เลยให้ก็เลยแบบจะให้น้องๆมาดูกันนะคะทำไมดิสคอร์ดน้องดีเลยอืม แล้วก็วันนี้ด้วยความที่มันน้องๆหลายๆคนบอกว่าคือเกมนี้เป็นเกมที่น้องๆขอกันมาว่าไม่เชิงว่าขอหรอกแต่ว่าพี่เสนอว่าเกมนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องอีกเกมหนึ่งที่อยากจะเล่นเองแล้วน้องๆอยากดูกันไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะบอกไว้ก่อนเท่าที่พี่ไปดูมาขนาดใน YouTube เนี้ยคนไทยเองเนี่ยก็ไม่ค่อยดูไม่ค่อยมีละเท่าไหร่ไม่อยู่แค่ไม่กี่คนเองที่เล่น อืมเพราะงั้นเกมก็จะมีความแบบมันอาจจะเนื้อหาเขาบอกว่ามันจะโตนิดนึงด้วยนะเท่าที่เท่าที่ไปศึกษามาก่อนที่จะเข้ามาเล่นอันนี้บอกก่อนยังไม่ได้ไปแตะเนื้อเรื่องอะไรด้วยนะบอกไว้ด้วยเป็นเกมที่แบบนะคะดีครับดีครับสวัสดีครับทำไมเสียงมันสะท้อนวะรู้สึกเสียงสะท้อนเลยเสียงสะท้อนไหมทำไมรู้สึกเสียงสะท้อนแปลกๆเสียงสะท้อนแบบไงไม่รู้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะตอนบ่ายตื่นตอน1 ทุ่มตอนบ่ายตื่นตอนโรงเรียนผมจัดกีฬาสีผมได้เต้นเปิดงานตื่นเต้นหรอ ได้เปิดงานด้วยเหรอว้าวดีจังอ๋อเสียงมันมาจากจอพี่ก็ว่าเสียงทำไมมันไม่มีวะโอเคดีมากเก่งมากค่ะน้องการเก่งมากเจไม่เสียเวลานะเราไปเล่นเราไปดูกันวันนี้เห็นทำไมมีเสียงสิ่งที่สิริแปลกสิ่งที่แปลกๆสิ่งที่แปลกๆใช่ไหมตอนนี้แปลกหายแปลกยังเมื่อกี้พอดีว่าเสียงมันเข้าจอคือเสียง ๆสวัคือจอสดีงับพี่ค่ะเสียงมันจะเขาเรียกว่ามีลำโพงในตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเสียงมันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงแล้วตอนนี้พี่ขึ้นไหมหายแล้ว555ไม่พอดีพี่บอกไปแหละว่าจอพี่พอดีเสียงมันไปเข้าจอไงนะไม่เข้าลำโพงโอเคน่าจะดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องวายสวัสดีค่ะแต่วันนี้ผมได้เต้น2 เพลงลมโชยมาอีกเพลงสาวแหล่บ้านนาครับโอเควันนี้บอกก่อนนะคะคือวันนี้เล่นไปเกมเนื้อเรื่องนะคะเป็นหลักไปก่อนเพราะว่ามีน้องๆขอกันมาว่าอยากให้เล่นเกมเนื้อเรื่องแบบ
หลายๆคนที่อยากดูเกมเนื้อเรื่องอยากจะดูตั้งแต่ก่อนง่วงเพราะว่าพี่ชอบไปเล่นช่วงกลางคืนแล้วน้องๆก็ไม่ต้องไปเรียนกันใช่ไหมคะก็เลยพี่ก็เลยลองดูก็ได้ว่าถ้าวันนี้พี่เล่นเป็นเกมเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องยอมรับว่าเกมมันก็น้องๆอาจจะไม่คนที่จะเข้ามาดูจริงอาจจะไม่เยอะแต่พี่ก็ต้องยอมรับเป็นตรงนี้เนาะบอกไว้ก่อนแต่ก็คือเอาใจคนที่ไม่อยากนอนดึกถ้าคนนอนดึกก็อยู่ต่อได้แต่ถ้าคนนอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไรค่ะแต่วันนี้ก็คิดว่าก็คงเล่นยาวแหละถ้าเล่นยาวได้ก็เล่นยาวแต่ถ้านี่จริงก็ค่อยว่ากันนะคะประมาณนี้เพราะว่าอย่างพรุ่งนี้ก็ช่วงเย็นที่ก็ไม่อยู่บอกไว้ก่อนช่วงเย็นก็มีปัญหาปะตัวที่ทางหรือเปล่าเผื่อนั้นเดี๋ยวนะอันนึงค่ะพอดีที่เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเหมือนตัวเองทำแล้วนึงนะเราต้องกล้องมีปัญหาเปิดเผยเลยก็พี่นะปัญหารายวันจริงๆมาแล้วโอเคหมดไปได้แล้วของหนูก็ค่ะนี่ค่ะที่ปรับแล้วที่ปรับใหม่แล้วเดี๋ยวขอตั้งไว้ที่ตรงนี้พอดีหายแล้ว โอเคขอตั้งระเบียบตรงนี้โอเคมันนี่ขนาดแปะไม่เสียเวลาถ้าไม่เสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้แล้วก็จะบอกว่าเดี๋ยวพี่ก็จะได้จองน่าจะวันที่นี้แล้วล่ะแต่ว่าพรุ่งนี้พี่ไม่ชัวร์เลยว่าเขาจะมาส่งทันก่อนที่สอนเนี่ยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่มีสอนตอนเย็นช่วงแบบ4 โมงถึง6 โมงอะไรเงี้ยก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงเย็นที่จะไม่น่าจะไม่ได้มาลาช่วงเย็นก็คือจะมาทีก็น่าจะ2 ทุ่มกว่าแล้วก็ที่แพลนเอาไว้ตอนแรกก็คือน่าจะเล่นไอเดนนะคะคือพี่จะลองเล่นดูว่าถ้าเล่นไอเดนตอนกลางคืนจะเป็นยังไงจะลองดูนะแต่ถ้ามันไม่เวิร์กก็อาจจะแบบปรับเปลี่ยนนิดหน่อยแล้วก็คาดว่าจอน่าจะได้ถ้าพรุ่งนี้ได้จอก็จะลองเทสจอแบบอ่านคอมเมนต์จากจอของคอมจริงๆเนาะก็จะไม่ต้องใช้โทรศัพท์เลยนะคะโทรศัพท์อาจจะแค่เช็คเหมือนเช็คไลฟ์เฉยๆอะไรเงี้ยไม่ต้องนี่แหละนะคะป่ะไม่เสียเวลาไปจะดีกว่านะคะเหมือนเดิมนะเกมที่วันพุธนี้อัปเดตเจนชินครับ 10.00 อ๋อเหรอถ้าสมมติว่าเกมชินแบบจริงๆกำลังคิดอยู่ว่าเกมชินจะเอามาลงวันไหนดีเพราะว่าเคยชื่อว่าจะพูดว่าไงเดี๋ยวเหมือนก็ไม่ได้เล่นเกมชินมาสักพักหนึ่งแล้วคิดว่านะสลับบ้างก็ดีเดี๋ยวค่อยว่ากันคนที่จะเล่นที่อยากเล่นเกมชินลองบอกมาได้นะว่าอยากจะเล่นวันไหนเดี๋ยวบอกไปไปเราเข้าไปเล่นกันดีกว่าว่าเนื้อเรื่องเป็นไงบอกก่อนนะคะว่าเกมนี้จะเป็นภาษาอังกฤษล้วนเพราะงั้นพี่จะพยายามแปลให้เท่าที่จะแปลได้นะถ้าแปลไม่ทันพี่ขออภัยจริงเพราะว่าบางทีบางศัพท์ที่อาจจะลืมบ้างหรือทีคิดคำไม่ทันหรือเปล่าบอกไว้ก่อนนะสวัสดีค่ะน้องโฟร์สวัสดีค่ะโจนพอดโจนน็อตเป็นเดอร์เกมนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับ LGBTQ ด้วยนะคะบอกก่อนนะแล้วก็เขาบอกว่าเนื้อหาค่อนข้างจะมีเรื่องความรุนแรงเกิดบางอย่างเพราะว่ามันขึ้นเตือนเลยหายไปนานเยมันขึ้นเตือนมาอะไรอย่างนี้ขึ้นเตือนมาในฝั่งแอปม่วงอะไรเงี้ยบอกไว้ก่อนนะเผื่อใครที่แบบทำไมมันขึ้นว่าเหมาะกับผู้ที่ปรับนะเฮ้ย I need to ask you a few questions, okay? เรื่องนี้เรื่องจะถามหน่อยโอเคไหมเดี๋ยวขอพูดก่อนนะเดี๋ยวค่อยพูดเล่าก่อน Can you tell me what happened tonight? บอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้นคืนนั้นน่ะผม I went to show her my ผม haircut. แค่จะโชว์ว่าผมตัดผมใหม่มา She had a gun. แล้วเธอก็มีปืน Take your time. ให้เวลาแบบน้อย She freaked out. เธอพยายามจะพอต่อ It's okay. แล้วก็ No, it's โอ not. เค It's not okay. มันไม่โอเคเลย My mom tried to kill แม่ me, พยายามจะจัดการผมแล้ว so I stabbed her. แล้วผมก็เลยจัดการเธ I อ killed my mother. ผมจัดการเธอเก
มนี้ไม่มีซับไทยเหรอคะใช่ค่ะ เกมนี้มันด้วยความที่มันไม่ค่อยถูกนิยมในประเทศไทยตรงนั้นเลยมันอาจจะไม่มีนะเดี๋ยวพี่จะพยายามแปลให้นะพยายามทำที่ใจแล้วกันนะ chapter 1 homecoming ก็คือการกลับบ้านอะไรนะขออภัยที่ไม่มีซับเพราะว่าเกมนี้มันไม่ค่อยนิยมในไทยอ่ะแต่ว่าพี่อยากเล่นไงมันเป็นเกมคล้ายๆกับเกม Life is Strange ไม่รู้ใครเคยดูไหมที่เป็นเกมแบบผู้หญิงผมสั้นอ่ะที่เป็น จบเกมนี้ลิตเติ้ลไนท์แมร์ได้แบบพี่ ได้อยากให้เล่นวันไหนอ่ะเป็นไหนแม่ต้องดูก่อนนะโอ้เป็นช่วงนั้นช่วงคริสต์มาสพอดีปะเนี่ยเหมือนเรามาถูกวันแล้วเนี่ยหรือเปล่าอันนี้เป็นอีกคนหนึ่งผู้หญิงไม่แน่ใจว่าผู้หญิงจะเป็นเพศที่สามนะถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเพศที่สามคนหนึ่งคือ2 คนก็ไม่รู้ว่าปัดคิ้วซะหน่อยปัดคิ้วเบาๆภาพมันก็สวยอยู่นะวันนี้ภาพฟิวเดียวกับเวลาคล้ายๆเกมนี้แหละ เวลาที่ใช้เกมนี้เดี๋ยวดูกันนะคะเดี๋ยวหาวันก่อนว่าจะลงวันไหนเสียงเกมดังเลยไหมด้วยเสียงเกมดังเลยนะน่ารักอ่ะน้องหลีเดี๋ยวพี่ลดเสียงให้นะถ้าเกิดมันลดได้เสียงน่าจะดังเลยใช่ไหมเพราะว่าพี่ก็ถือว่าเสียงมันดังอันนี้คือตัวหลักทั้งคู่นะคะตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งเนาะพี่ยังไม่รู้ว่าเป็นเพศไหนพี่ยังไม่อยากเลือกเพศแล้วกันเอาเป็นว่าเป็น2 คนนี้ก่อนขอบคุณค่ะเป็นไรนะคะอลาสก้าก็สวยดีนะเอาจริงคิดว่าเป็นผู้ผลิตเดียวกับร้านดิสเพลย์นั่นเองดูผู้หญิงที่อะไรหรอคะไม่แน่ใจเลยค่ะต้องรอดูก่อนต้องรอดูว่าชื่ออะไรเพราะพี่ยังไม่รู้ชื่อเลยรอดูก่อน Okay, first, I'm gonna find the keys to the old house. ต้องหา Then, เดียวกันไม่ใช่ I'm หร gonna อ drive to find Reed, and I'm not going to freak out. Everything's fine. ทุกอย่างก็โอเคฉันอ่านไม่ทันเลยจ้ะเมื่อกี้เขาชื่อว่าเอไรซันค่ะเอไรซันถูกไหมว่าเอริซันหรือเอไรซันไม่รู้อ่ะก็คือเดินซ้ายขวาคนเดียวกันเหรอเอาเหรอจริงเหรออ๋อเป็น I've ผู้ผ got ลิต to เดียว make กัน solid plans to see the Geminids. อันนี้เป็น I หนัง wonder สือ if Tyler'd เขา wanna เนาะ go. ไทเลอร์คือไทเลอร์เป็นคนเขียน Hey, you wanna freeze your ass off watching burning rocks fall through the sky? Yeah, I might need to work on my sales pitch. หยิบได้ไหมหยิบได้เลยอันนี้คือแผ่นเสีย I need to bring this with me to Juno. เป็นสิริคนที่ใจสิริอะไรเป็นสิริคนที่ใจดีอ๋อในช่วงนี้โอ้โหเสียงเครื่องบินมามันเป็นขอลดเสียงนิดนึงนะเสียงมันดังไปอ่ะโอ้โหจริงด้วยเสียงดังเลยลดเสียงเพลงนิดนึงนะลดเสียง ผู้สร้างเดียวกันกับ Life is Strange อ๋อจริงเหรอคะโอเคถ้าใช่โอเคถือว่าโอเคไม่ได้ใส่เพลงโฟนจ้ะไปแล้วกันอ๋อเหรอพูดคนเดียวกันถู I กปะ should probably get rid of this. I mean, I can stream it anytime I want, but it makes me happy just to look at the box. ก็คือเกมนี้มันจะมีความมันอ่านได้ด้วยเหรอมันคือแบบบอกว่าอันไหนคือของอะไรเป็นหนังเป็นหนังนี่คืออะไรวะหนังสือเหรอOh, right. I stashed them down here. เขาบอกให้หยิบของนี้ออกมาอะไรวะเป็นอะไรวะนี่เราขอไปกินข้าวก่อนนะได้ค่ะน้องอาร์ตจะไม่มาเลย So that's where you've been hiding. นี่คือสิ่งที่ฉันซ่อนอย่างนั้นเหรอเนี่ยตุ๊กตาเหรอตุ๊กตาสมัยเด็กเนี่ยนี่ไงกุญแจโอ้โหหาไวไปปะขอสำรวจห้องเพิ่มนิดนึงได้ไหมอะเดี๋ยวเพิ่งออกได้ปะ All right. I think I'm ready to go now. One more season.
นั้นคือ What am I even gonna do with myself when it's over? Get invested in the lives of real people? Probably not gonna see any stars at this time of day. อันนี้คือแบบว่าเหมือนเอาไว้ส่งดาวอันนี้คืออะไร Not the prettiest of my creations, but she weirdly kind of looks like me in the morning. I could look at this artwork all day. คือดูทรงแล้วเนี่ยดูจากลักษณะแล้วเอริสันเรียกเอริสันอยู่อะดูทรงแล้วเอริสันน่าจะเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับดวงดาวเนี่ยพวกดวงดาวเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เพราะว่าเนี่ยมีพูดเนี่ยมีดวงดาวแล้วก็เนี่ยพวกตกแต่งอะไรพวกเนี้ยเกี่ยวกับพวกน่าจะเป็นหรือเป็นคนที่เรียนแล้วประกาศอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรแบบนี้ Can't believe we're gonna go back to that house. At least I'll have Tyler. เขาบอกว่าต้องกลับไปบ้านหาไทเลอร์เป็นคนที่อันนี้ต้องกระต่าย Is he gonna like this? Or is it too much? อุ้ยน้องน่ารักว่ะแต่หัวโคตรใหญ่น้องน่ารักเกินน่ารักเวอร์ It's gonna be so crazy to see him after all these years. เดี๋ยวนะอันนี้คือลูกไทเลอร์เหรอหรือยังไงหรือไทเลอร์เป็นแบบฝั่งพ่อนี้เหรออันนี้ใครละพ่อเหรออันนี้อันนี้ใครอะคนขวาสุดอะ Michael and Tyler are so gonna hit it off. เป็นเพื่อนเหรอน่าจะเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยสักอย่างไม่แน่ใจอันนี้สกีน่าจะเล่นสกีบ้าง I should probably check my email one more time before I go. No, I've already done that 3 times this morning. I should probably check my email one more time before I go. No, I've already done that 3 times this morning. คนพวกอ่านหนังสืออยู่เนี่ยข่าวตำรวจเรียกเพื่อจะไปรับทราบข้อกล่าวหาเราไม่หรอกไปเจรจาน่าจะไปเจรจามาก่อนอันนี้ที่ต้องทำเนี่ยของขวัญอะไรต่างๆแล้วก็ที่หยิบออกมาแล้วก็คือกุญแจเนาะเพราะว่าเราต้องขับ All right, I think I'm ready to go now. เกมบอกว่าต้องได้เวลาไปแล้วต้องไปแล้วเหรอไวจังฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยดูก่อน I don't really have time to dig through this right now. โอ้โหขอซ่อมเรียบเลยเป็นฟิลแบบต้องทำทุกอย่างนะทำด้วยตัวเองเลยแต่รู้สึกมันมีของด้านบน One day I'm gonna fill more of this in. Maybe when the house is sold, I'll book some tickets. Oh, ooh, I can't wait to force Tyler to watch this with me. He's totally gonna hate it. ไอ้พวกนี้มันต้องหามันจำเป็นจะต้องค้นหาสำรวจห้องอะเนาะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนนี้เขาเป็นคนยังไงแล้วสมมติว่ามีบางอย่างที่เขาเกิดถามสมมติว่าเราไปเจอใครแล้วเขาถามว่าเฮ้ยแกชอบดูหนังเรื่องอะไรนะสมมติเมื่อกี้มันบอกว่าไอ้นี่เป็นเกลียดหนังเรื่องเมื่อกี้แบบก็จะได้บอกเลยว่า She's gonna be so awkward. อันนี้คือจดหมายที่เอลิสันนะคะเขาส่งมาให้ไทเลอร์ฝั่งที่ชื่อไทเลอร์เนาะฉันก็อ่านแล้วมันออกนะเพราะตัวมันเป็นตัวหนังสือเขียนนะมันก็จะอ่านยากนิดนึงก็คงน่าจะเป็นฟิวว่าน่าจะมาหาแหละจะเตรียมพร้อมที่จะมาหาคิดว่านะใช่น่าจะ Can't believe I'm about to leave this room for the last time. Okay, I'm pretty much done here. I just need to grab my goblin and I'm off. Man, he's going places. And I'll be able to say I helped him on his way. น่าจะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มเยาวชนนะแบบกลุ่มเยาวชนไฟนี้เพราะว่าเนี่ยมันมีการโชว์การแสดงงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยนะ ดีจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำใช่ไหมตีหัวด้วยคนช่วยเทอริช่วยงานเอ็กเซอันนี้แล้วก็มีโทรไปหาดรเบฟแล้วก็เหมือนคุยเกี่ยวกับงานการแบบคือพูดคุยอะไรเกี่ยวกับงานอะไรสักอย่างแล้วก็มีไปหาอารอนเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าเกี่ยวกับสวนน่ะก็ทำกับทำงานน่าจะเป็นยังเป็นเด็กนักเรียนยังอยู่แน่เลยคิดว่าเด็กนักเรียนแต่น่าจะโตแล้วอ่ะนักเรียนมัธยมหรือมันจะเป็นมหาลัยก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันยังมีเรื่องงานแล้วก็ให้ของอะไรสักอย่างไปหาของเหรอแล้วชิบหายแล้วเอาตรงนั้นลืมแล้วว่านางชอบอะไรวะหยอก Wish I could have finished this before I left, but God, it was a slog. โอ้ทุกคนสังเกตตรงกลางไหมมีคำว่า the transgender man guy แสดงว่าจริงๆแล้วไทเลอร์ไม่ใช่ผู้ชายหรือเปล่าหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นที่ตอนแรกเราเห็นรูปของไทเลอร์ที่เป็นผู้หญิงของตอนเอลิสันที่เป็นลูกผู้หญิง2 คนเป็นเหมือนเด็กผู้หญิง2 คนไปยืนด้วยกันก็เลยเดาว่าไทเลอร์น่าจะเป็นฝั่งบอมฝั่งผู้ชายข้ามเพศอะไรเงี้ยนึกออกปะส่วนฝั่งโน้นเราไม่ชัวร์ว่าเขาเป็นแบบฝั่งกันขออนุญาตเรียกกระเทยแล้วกันนะไม่แน่ใจขอบคุณใจส้มนะน้องพีI know most of these by คื heart อ at มัน this มีคำว่า point. transgender man เว้ยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นเนี่ยตัวไทเลอร์น่าจะเป็นผู้หญิงมาก่อนแล้วก็แปลงเพศมาอะไรเงี้ยคิดว่านะคิดว่า Man, I'm gonna miss นี่ that ข้างนอก view. สวยว่ะข้างนอกสวยเวอร์ข้างนอกสวยมากข้างนอกสวยมากคืออะไรวะ Hey, little guy. You're gonna be reunited with your sister อ๋อ soon. ค่ะพี่ค่ะคุณอะไรเนี่ยซีเนสซีโนที่ไหนยังอ่ะอุ้ยของเหรอเอานี้ให้เอดิชั่นเหรอจริงปะเอาจริงปะเนี่ยถามจริงเขาจริงเหรอ Cool. I guess I'm totally ready to go now. แล้วเข้าไปแล้วเหรอไวเกินอันนี้เพลงโอ้โหเพลงแบบดูทรงน่าจะเป็นแนวแบบ Bummed I have to leave this behind, but the old house would probably collapse if I blasted this inside. แต่ว่าฮาร์ดคอร์เลย Man, the soundtrack to my angsty teen years. I'll leave it for them. Been listening to this on a loop lately. น่าจะเป็นแบบนั้นตรงไหนดี Bye, Herbert. เบอร์เดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ยเซเลเบรตเอลิเกตอะไรวะมันกดไม่ได้เหรอกดได้ไหมกดได้ไหมไม่มากดได้น่าจะเกี่ยวกับรณรงค์คือแบบรณรงค์พอดีคำว่าการมาจากคือว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับรณรงค์เหล่า LGBTQ ทั้งหลายอะไรแบบนี้คิดว่านะเนี่ยมันมีเรื่องของแบบความเท่าเทียมด้วยและล่าสุดแบบเป็นสมาคมเกี่ยวกับความเท่าเทียมก็คงจะเป็นฟิลเรียกร้องสิทธิแหละเหมือนกับก็คงเหมือนสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนาะใช่ไหม You stay here. Educate the youngsters in classic cinema. ไม่ได้พูดถึง I need to get my application ready for next เพ summer. ราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินี่คืออะไรทำไมกดไม่ได้บอกว่าให้เอาอันนี้เป็นกล่องที่เป็นตัวอย่างก็มีสมบัติอันนี้เป็นของนายแล้วอะไรคืออะไรก่อนแกจะเก็บอะไรไว้เนี่ยจะเก็บอะไรไว้วันที่2นี่ดูสิเขาต้องมีการเทสฮอร์โมนด้วยนี่ตรงวันอังคารสังเกตไหมทุกคนเขาจะเขียนคำว่าเทสโทสเตอโรนถ้าใครเป็นสายวิทย์น่าจะเข้าใจหรือยังเรียนไม่ถึงก็ไม่รู้นะแต่มันเป็นแบบเกี่ยวกับฮอร์โมนเพศชายก็
ก็คืออย่างที่พี่บอกตอนแรกเนาะว่าเขาน่าจะแปลงเพศมาเป็นฝั่งผู้ชายแปลงเพศนั่นเองเขาเลยต้องมีการเช็คฮอร์โมนเห็นปะทุกวันอังคารเขาต้องเช็คทุกวันเห็นปะแล้วก็เหมือนจะมีที่รีวิว TRX ที่ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวฮอร์โมนด้วยหรือเปล่าเป็นยาเลยที่ต้องใช้ในการกินอันนี้ไม่ชัวร์นะแล้วก็วันที่2นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นวันนี้ไหมเพราะว่าเหมือนเป็นวันที่เหมือนนัดเจอเอลิสันที่เป็นคนก่อนอันนี้เนาะที่เราเห็นที่เราได้เดินควบคุมไปตอนแรกนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้พูดถึงอารอนนี่มาเกมไรอะพี่เอิญที่ออนที่อรนงเกมเทลมีวายค่ะเทลมีวายนะอันนี้เป็นเกมที่เป็นการพูดถึงการเจนเดอร์นะคะก็คืออย่างตัวละครตัวนี้ก็เป็นน่าจะเป็นผู้ชายข้ามเพศนะคะน่าจะเป็นผู้หญิงมาก่อนแล้วก็เป็นแบบผู้ชายข้ามเพศอะไรแบบนี้เป็นเกมแบบเรื่องนะอุ้ยอันนี้คืออะไรGonna miss these dum-dums. อะไรวะผู้ใครมาเขียนวะหรือว่ามันเขียนเองเหรอเพลงเดี๋ยวเราออกไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวนะพี่ขอไปปรับตรงข้อความมันเหมือนข้อความมันเอียงซ้ายไปหน่อยใช่ไหมโอเคเรียบร้อยอันนี้นะก็ไม่รู้ขอปรับอะไรนิดนึงไปต่อกับเกมเดิมไปแต่มองไม่ค่อยออกเลยเนาะหมายถึงว่าเราให้น้ำแล้วก็แสงแดดด้วยบางทีเขาให้แล้วบ้างหรือเปล่าวะไม่แน่ใจหรืออันนี้เขา2คนจะมาเจอกันนะคะบอกก่อนคนนี้ชื่อเอลิสันนะผู้หญิงที่เป็นใส่หมวกเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็คือคนนี้คือไทเลอร์ที่บอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่แปลงเพศมาแล้วนะคะเพราะว่าพี่เห็นจากในห้องก็คือมันมีแบบมีหลายหลักฐานเลยที่สื่อได้เลยว่าเขาน่าจะเป็นแบบเป็นผู้ชายที่แปลงเพศมาแล้วแต่ฝั่งเนี้ยที่ยังไม่ชัวร์ว่าเขาเป็นแบบเพศอะไรนะยังไม่ชัวร์ต้องดูสิ Hi, Tyler. Hey, Tyler. Hi. Nice. First time we see each other in 10 years. Hi, Tyler. Sorry, It's fine, Allison. Okay. Hi's a good place to start. God, it's good to see you. Likewise. You have anything else you need to get? No, this is it. My last 10 years in a bag. Then we should get going. We just have time to make the morning ferry. You look good in that. Thanks. One of my mentees designed it. It's really good. Yeah, he's so incredibly talented. I got a couple of local coffee shops to hang his art. Tyler Ronan, shaping the leaders of tomorrow. Yep, we're screwed. So, are you gonna miss anything about this place? ผู้คนแล้วกันอาหารกับผู้คนเหรอผู้คนแล้วกัน Honestly, people. The other residents, my mentees, my counselor Aaron. It took me a while to fit in, but once I did, it felt like home. They made me feel safe. Safe enough to be me. That's so great. I'm really happy for you. We planning to drive to Delos Crossing or push? You are welcome to walk. Nah, I'll take my chances. Need one last look or anything? Looked. Let's go. คงไม่ได้เจอกันนานนะเนาะแบบต่างคนต่างอยู่นะแต่ถ้าบอกว่าเป็นเด็กไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่แน่ใจอันนี้คือไฟล์นะคะเป็นเนื้อที่ไทเลอร์อยู่ตอนแรก
แต่แต่เพลงมันเศร้าเลยนะดูจาก No, really. I am 100% not creative enough to make that stuff up. Oh, and just last week, they had to turn the ferry around because a bear was on board. No way. Someone heard a commotion in the back of a delivery truck, so they opened it up. And there was the bear, fat and happy on a literal เพลง mountain ส of ร้างตั้ง empty แต่ chip เริ่ม bags. 555 You go where the food is. Oh, I can relate to that. รู้ดีนี่ So then what happened? แล้วเกิดอะไร I'm ขึ้น not อ่ะ sure. I think they couldn't get him to leave, so they ฉัน tranked คิดว่า him. ฉันไม่ควรปล่อยให้เขาหนีไป Oh, แล้วเขา poor ก็ buddy. แล้วฉันก็ทิ้งเขา Shot in the ass just for getting the munchies. Yeah, well, you know what they say. Safety first in bear country. Yeah, but prevention is best. Common sense goes a long way in keeping them from getting shot. The bear is fine, Tyler. โอ้ยแบบนี้ก็โอเค For นะ now. ทันเลอร์แล้วตอน You เนี้ย hear นะ they've been talking about loosening up regulations on trophy hunting again? นี่กำลังพูดถึงการออกล่า Higher bag limits, inhumane ground ต่อ traps, ที่เยอะขึ้นใหญ่ขึ้น even bringing back hibernation hunting. กับดักที่ What kind of asshole gets off on killing a sleeping animal? หรือ I'm not against hunting, but predators play a vital role in the health of our natural parks. What? Why are you smiling? I'm being serious. Oh, I can tell, Ranger Tyler. Not yet. บอกก็ได้ But at least I got the school part out of the way. I can't believe you got a bachelor's already. While I boast a half-completed certificate in accounting from an online college that may have stolen my credit card number. You'll figure out what you want. You have time. คอลเลจก็น่าจะแบบ How are you feeling? แบบเข้ามปลาย Like เอ้ย I'm เกิด about to จะเข้า drive มหา straight ลัย into a whiteout and my fog lights are dead. อยู่นั้นอุ้ยโหวิวอย่างดีเลยอันนี้คือเราทำอะไรเลยดูอย่างเดียวอ่ะ What about you, แล้วเธอล่ะ Allison? เอลิสัน Whoa, เกมเกี่ยวกับ zoned อะ out ไร there ค for รั a บ second. Sorry. What's up? I'm sorry, I just trying to wrap my head around the fact that you're right here, standing beside me, มันก็มีการพูดถึง on our way to Delos. You don't have to apologize. It's LGBTQ a เพราะ lot. ว่าตัวละครผู้ชายฝั่งขวาเนี่ยเขา Why did we take the ferry instead of the coast เป็นผู้ road? ชายแปลกเพศ Because I didn't want to be stuck in the car with you for an extra 2 hours. Ha ha. We have to take the ferry. It's the only way to reach Delos from Fireweed. I see. Well, good. I don't think my stomach could have taken 2 more hours of how you handle curves. I'm sorry. Do you want to take over driving when we dock? No. You're gonna have to get back behind that wheel at some point, you know. Look, I put a fireweed van nose first ส in วั a สดี ditch. ครับพี่ Hey, เอิญ at least you missed the porcupine. I'm guessing things haven't changed much. You mean in Delos? Still the capital of East Jesus nowhere. เล่นเกม Can't อื่น wait to ไหม get out of here. อ๋อไม่เล่นค่ะเขาบอกว่าให้ตอบไม่มีแฟนตาซีไม่มีงานใช่ไหมไม่มีค่ะ Guess that normal life you wanted didn't live up to your expectations, huh? มันฟีลเหมือน Having cable and full-time electricity was definitely a plus, but เกมที่มันเป็น no one ever forgets anything in a small town. You get marked a weirdo and that's it. That's your life. At least you had Michael. มันจะเป็นแนวแบบตัวเลือก I don't think I'd have survived high school without him. Bet you're gonna miss him when you move to Juneau. How's he doing? Good. Good. But I haven't seen him much outside of work lately. He's been busy with his dance and helping his clan organize a potlatch. การเต้นแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง Is that smoke coming out of Stonehouse? มีควันอยู่ตรงนั้นด้วยเหรอ Guess someone finally bought that old shack. That or the ghosts are cozying up by the fire. Think the new owners know it's totally haunted? I'm sure Tina did her best to keep them from figuring it out. At least until the paperwork was signed. Ugh. That house always gave me the creeps. Those windows are like huge gawking eyes. แต่หลังคานั้นก็ใหญ่มาก เพิ่งเคยดูเกมแนวปกติแต่วิวสวยนะครับ สวยใช่ค่ะนี่สวยอยู่นะมองข้างหลังเลยสวยนะมันเป็นเกมแบบว่าจะพูดยังไงดีล่ะเนื้อเรื่องจ๋าๆเลยอ่ะคือมันเหมือนเรา So, แต่ว่าเรา really going back there, huh? ตัวเลือกให้เรา To Stonehouse? I mean, we're going home. Yeah, we are. เดี๋ยวเรากำลัง Think กลั the บ house บ้าน will นะ sell?
No interested buyers yet. Turns out people don't line up to buy murder houses with no electricity. ดูนะบ้านที่มันไม่มีไฟ At least it's got one hell of a view, unlike Juno. Hey, Juno has mountain views aplenty. It just also has people and fun. You still thinking you might be my roomie? อ้อใคร Thinking มี about ไหม it. ครับ Hey, can I ask you a question? อุ้ยขอบคุณน้องวายค่ะขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามนะคะช่วยขอถามอะไรหน่อยได้ปะเอาดิถามมาเลย Shoot. I was told, I mean, after you, well, graduated, I guess, and became a mentor 3 years ago, you still basically spent all your time at Fireweed, right? Pretty much. There were a few times I tried to go to these meetups for trans people in Juneau, but something always came up. I probably should have put myself out there more, but it was better to be around in case the residents needed me. So you were free to come and go as you pleased? Yeah. Why do you ask? Oh, nothing. Just being an overly invested sister. Curious how you spent your time. คืออยู่ก็ถามเรื่องการอยู่การใช้ชีวิตอยู่นะของแบบคือด้วยความที่ไทเลอร์เขาเป็นแบบเอาพูดง่ายๆเขาก็คือคอมมาแหละคอมแต่เป็นผู้ชายที่ข้ามแต่คือเหมือนน่าจะแปลงเทคคอมโพสต์เลยแล้วอะจนเป็นผู้ชายแล้วอะเรื่อง Spit it out. เพราะตัวจริงๆเขาเป็น Okay, you need to promise not to freak out. What is it? อะไรอะนี่ขอบคุณน้องวายดูนะอะไรเหรอ It's a gift ของขวัญน่ะ from Eddie. จากเอ็ดดี้ I know he's not your favorite person, but I'm sorry, when you said Eddie, I thought you meant Chief Brown, as in the police officer who arrested me. come on, Ty, don't. And your adopted father, the man who didn't let you visit me for 7 years. เขาก็ไม่มา The เยี่ยมเรา Fireweed administration backed him up, Tyler. They thought it was best for both of us. Yeah, well, it wasn't. It's a peace offering. And you're the two most important people in my life. เขาเป็นสองคนที่สำคัญ Please. For me, ให้โปรดเขาช่วยฉันได้ไหม He can't buy my forgiveness with some เขาไม่ cheap-ass สามารถ trinket. ซื้อการให้อภัยของฉัน it's a gift, Tyler. You know what gift giving means in Tlingit culture, and what it means to refuse one. แล้วมันก็ใช้ในการปฏิเสธได้อุ้ยแล้วให้ฉันตอบเหรอที่หายแล้วอ้ายที่หายแล้วเอาไฟล์ก็ได้วะคือมันทะเลาะกันเรื่องน่าจะเป็นพ่อไหม Fine. พ่อหรือพ่อ I'll take it, but I'm not going to wear it. Really? แต่ฉันไม่ใส่หรอกนะจริงเหรอ Just so we're clear, ก็ this was เรียน for แล้วนะ you, อันนี้ทำ not เพื่อเธ Chief อ Brown. You know, you could call him Eddie, or คุณ even จริงควรจะเรียกเอ็ดดี้หรือลุงเหรอ Hard pass. ยากจังคือน่าจะแบบมีปัญหาแบบนะน่าจะคือพอมันพูดถึงเรื่องพ่อเหมือนเป็นพ่อหรือเป็นพ่อแบบเขาเรียกว่าพ่อเลี้ยงอ่ะเห็นว่าระบบตัวเลือกเล่นเกมแบ่งเป็นยากใช่เมื่อกี้ก็เปิดมาก็ให้ตัดสินใจแบบจะพูดกับไอ้นี่ยังไงให้ไม่กระทบเพราะว่าไอ้นี่มันแบบมันแคร์พ่อเลี้ยงมันแต่ไอ้นี่มันแบบว่าไม่แคร์ไม่ได้สนใจอะไร โอ้โอ้โอ้ There's no place like home. โอ้ไม่เหมือนที่บ้านเลยนะจริงเมื่อกี้ก็ตัดสิน would ใจ it ยาก ruin นะ the moment if I ก็เลย said I อัด needed ไฟล์ to ไป go แล้วกัน home? ถ้าบอกไอ้น้องแค่อาจจะโดน Completely. ก็ได้ Sorry. ต้องยอม Go เก็บมา ahead ก่อนแต่ไม่ and ใส่ stop apologizing all the time. Okay, sorry. ขอ Thanks. อภัยได้แล้วโอเคเอาละได้เป็นไทเลอร์แล้วนะคะรอบนี้ตอนนี้อันนี้แนะนำอีกทีนะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะตัวละครนี้นะคะผู้หญิง Hey, it's me. ผม Yep, ไม่ we บอก didn't die in a fiery crash. คนนี้ที่ใส่ How are you? ก็คือเอลิสันนะคะส่วนตัวเราที่เป็นก็คือเป็นไทเลอร์ซึ่งเราเป็นเหมือนแบบผู้ชายข้ามเพศนะคะแบบเทคอะไรทุกอย่าง So weird being back with ร้ this อย boat. อันนี้เราได้สำรวจแล้วสำรวจนิดนึงอันนี้คืออะไรมันเป็นเกี่ยวกับแบบเป็นน่าจะเกี่ยวกับอะไรวะพวกแพ็กเกจพวกอะไรอย่างเงี้ยแพ็กเกจอะไรที่อยู่ในเรือนะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณมิ้นอันนี้เป็นน่าจะเป็น Hey, Allison, can we take the scenic route? อ้าว
Allison? Don't think she can hear you. Guess not. Good call, by the way. Scenic route's longer, but the view's worth the time. Where you headed? Delos Crossing? Same here. ก็เหมือนที่ You แหละ from around here? ก็มาจากที่นี่เหรอJust in town for a few days. อ๋อแค่มาไม่กี่วันค่ะ Any relatives in the area? แล้วรู้จักที่ไหนอ่ะพี่สาวอ่ะพี่สาวแล้วกันนะ My sister. And she's moving soon. This a goodbye trip then? อ๋อเป็น Something like that. ลาสินะ I'm Alex, by the way. Alex Gershwin. No เป็นเพื่อนเล็ relation. กนะ Huh? To George Gershwin. ยอด Gershwin, the pianist. เป็นนัก Folks เปีย are โน always นะ asking if we're related, so I try to head it off in the past. Oh, โอ้What'd you say your name was? ชื่ออะไรอ่ะไทเลอร์ I didn't. ไทเลอร์นะ I'm Tyler. Tyler Ronan. I, ไทเลอร์โรแนนครับฉันRonan, โร huh? แนน Ronan as in the Ronans? เฮ้ยตระกูลโรแนนหรือเปล่าเธอใช่ Never knew those girls ไม่ had เหมือน a เด็ก brother. คนนั้นที่ We มี didn't. ผู้ชาย I, ฉันNice talk. ค่ะครับผม enjoy your time in town, ขอ Tyler. ให้มีความสุขในเมืองนี้นะไทเลอร์นะโอ้ยลุงรู้เลยค่ะว่าพอเป็นคนแก่เขาจะงงใช่ไหมแสดงว่าตอนเด็กอ่ะคุณลุงเคยเจอหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกตระกูลโรนเนี่ยแสดงว่าโรนอะไรนี้ต้องมีชื่อเสียงนิดนึงหรือเปล่านะแสดงว่าคุณลุงคนนี้เขาต้องมีความอะไรสักอย่างคุยกับคุณลุงนิดนึงแล้วกันไหนๆก็ไหนละคุณลุงให้หนูคุยด้วยหน่อยทำไมระบบกดมันแอบกดยากนิดนึง See you around town. เดี๋ยวค่อยเจอกันในเมืองไม่รู้ถ้าเบื่อหลงนะได้ค่ะได้แต่ลงได้ อันนี้เป็นแบบกดตอนที่แบบพอขึ้นเรือเนาะกดเรือต่างๆอันนี้คือเหมือนวิวชมวิวโอ้ด้านหลังเป็นหิมะด้านหลังหิมะแล้วก็ด้านซ้ายก็มีแบบคือเหมือนเป็นแบบแต่มันมีความหลากหลายเนาะหมายถึงว่ามันมีป่าต้นสนตรงนี้เป็นโซนหิมะใช่ปะแต่ข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้หิมะขนาดนั้นเลยหรือเปล่าดูดิดูดิแต่ก็คือมันน่าจะเป็นหน้าหนาวแหละหน้าหนาวมันเป็นเมืองที่เป็นหิมะปกคลุมหน้าหนาวจัดอะไรแบบนี้แต่สวยนะถือว่าสวยเลยเบียร์โอ๊ยมันบอกว่าเบียร์คือกีฬาของฉันให้มาซื้อฉันสัก6 แพ็คเดี๋ยวนะเพราะไทเลอร์เขาใกล้ถึงแล้วจะถึงแล้วหรอพี่ไวจังหรอพี่มาคุยกันหน่อยมาคุยกับฉันจะคุยกับเธอหน่อยเธอไม่คุยกับฉันแล้วหรอพี่เขาจะเป็นพี่เราปะพี่หรือเราเป็นพี่กันไปเลยเราไม่ดูแบบพี่ด้วยนะตัวเองนะพี่จะไม่ให้หนูนี่เลยเหรอพี่ไม่คุยกับหนูหน่อยเหรอพี่เงียบเลยอ่ะทำไมพี่เงียบอ่ะEnjoy the ride, son. บอกว่าให้เก็บตัวเลยบอกว่าให้ขับรถแล้วเหรอเราต้องไปเลยนะคะเขาบอกว่าถึงแล้วเอาล่ะขับรถขึ้นเกาะนะขึ้นเกาะจะบอกว่าพี่เคยมีประสบการณ์ไม่ใช่ขับหนีหรอกแต่แบบตอนเด็กๆที่บ้านเคยพาไปเขาเรียกไปเกาะช้างไม่รู้ใครเคยไปหรือเปล่าจากมันก็คือมันต้องนั่งเฟอร์รี่ใช่ป่ะแต่เป็นเฟอร์รี่ใหญ่ๆแล้วก็มีเหมือนแบบเอารถเข้าไปในเรือคือของเราแต่ว่าอันนี้มันเล็กกว่าเนาะอย่างที่พี่ไปมันจะแบบรถมันจะอยู่ข้างล่างแบบเป็นโซนเลยโซนที่ต้องขับรถเข้าไปในเรือแล้วเราก็จะอยู่ข้างบนเพื่อจะนั่งกินลมชมวิวก่อนที่จะไปถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอใกล้ถึงเขาก็จะ
เขาก็จะจอดก่อนแล้วเขาก็จะให้เราทยอยลงมาที่รถมารับรถอ๋อลืมบอกเนาะเกมนี้ทั้งหมด3 chapter นะคะ จะไม่เยอะเท่าไลน์อินเตอร์เฟซนะไลน์อินเตอร์เฟซนี่คือหลาย EP หลายเอพิโซดนะอะไรแบบนี้บอกไปก่อนเผื่อนะตัวก็บอกมันมีค่าอะไรมันมี3 chapter แต่ที่ไม่รู้ว่ามันยาวหรือสั้นน้อยมากน้อยแค่ไหนบอกไปก่อนโอ้รับอากาศเลยรับอากาศบริสุทธิ์นี่คือบ้านเหรอนี่คือบ้านเก่าเลยนะโอ้ เป๊ปซี่ต้องมาละครับ 555 มันดึกแล้วอ่ะเราถ้าจะไปต้องซื้อก่อน It's basically exactly like I remember it. Only เหมือนที่ faded. เราจำได้เลย Like a Polaroid left on a windowsill. เวลามัน From the outside, it almost looks charming. แต่ว่าดูจากข้างนอกมันก็ยัง Charm's not the problem. Structural integrity may be an issue. ปัญหาหรอกแต่ว่า You think there's a chance whoever buys it will just tear it down? If someone buys it, they can do whatever they want with it. ไปดูก็ You wouldn't care at all. ขนมมาดูมากิน Would ดูได้ you? แล้วดูได้นะ Sure. ดูแบบเหมือนดูหนัง Everywhere I look, ซีรีส์ I see a piece of one of our adventures. แล้วว่าฉันเจอ Everywhere I look, I just see her. ที่ฉันดูฉันเห็น Allison, we could go grab a bite. Start this tomorrow? No. น่าจะจัดการแล้วก็ The only way to get this done ทางเดียว is to do it. เดินได้คือเขาต้องทำมันอะไรเขาจะทำอะไรโอเค After you. มันได้เข้าบ้านเลยเหรอมันสามารถเดินทางอื่นได้ไหมก่อนเข้าบ้านต้องขอสำรวจนะนี่คืออะไรอ่ะโอ้นี่มันอะไรนี่ I can't believe these are still here. Yeah. We should hide them so they don't frighten away potential buyers. โอ้มันคือโก้ใช่ไหมมันคือโก้ Remember how mad she'd get if we didn't use the compost? And she always หนู knew มี we ส would ตรีม lie. ที่Waste not, or kiss the planet รา goodbye. คาดูราคา No way. I can't believe it's still there. I bet we left all kinds of cool things in there. มีแต่ของดีๆเต็มไปหมดเลยตอนนี้มันลงไปได้ด้วยโอ้มันไปได้หมดเลยเหรอ Out there. No, you're right. อ๋อไม่อ่ะเธอพูดถูกก็ฉันอยากจะสำรวจก่อนนะเกมแต่มันจะให้เข้าบ้านก่อนอย่างเดียวเลยป่ะตาขอสำรวจหน่อยก็ไม่ได้จากนี่คือที่ไหนเลย At least the shed's still standing. Yep. I don't want to think about what might be living inside it, though. Well, better alive than dead. Ugh, yes. Let's deal with that later. Plenty else to do first. ประตูมันแน่นมากเข้าบ้านดีกว่าฟิลนึกถึงบ้านต่างจังหวัดนะเนาะใช่ไหมเหมือนบ้านต่างจังหวัด Did you smoke something before you left fireweed? The door's right there. ที่เธอได้เหมือนผมว่าเธอได้สูบบุหรี่หรือเปล่าประตูมันอยู่ตรงนั้นนะคือฉันจะสำรวจไม่ได้เลยฉันจะสำรวจหน่อยก็ไม่ได้ Locked. โอ้ล็อกอ่ะ Well, it's a good thing I remember this. ดีจังที่ฉันจำสิ่งเอาสิ่งนี้มาด้วย You sure that's the right key? มั่นใจนะว่ามันคือกุญแจที่ถูกต้อง
เฮ้ย Maybe someone changed the lock. ต้องเพิ่มเปลี่ยนเหรอ Who would change the lock on us? ไม่ควร I จะ don't เปลี่ยน know. We're screwed. You got a plan B? Yeah, we find another way in. I never knew a locked door that could keep the crafty goblins out. Yeah, we had a million ways in and out of this old ทางต้อ house. งหลายร้านเนาะที่จะเข้า At least one of them's gotta work. อย่างน้อยมันก็มีทางหนึงที่สามารถเวิร์กสามารถทำให้เวิร์กได้ เราว่าเราเห็นข้างหลังเลย The crafty goblins. I haven't thought about them in forever. Or should I say, เพราะว่าเราเดิน us? สำรวจเราก็เจอ We almost spent more time as goblins than we did as kids. Oh, do you remember all the other characters? The moon hag, the ice king, the old bear? Most of them, I think. But the open sesame. Let me guess. It's locked. Yup. Know any other secret passwords? หรือต้องมีรหัสอะไรความลับๆด้วยเหรอฮันนี่ดิวเหรอไม่นะเดี๋ยวป่ะถามจริงคือประตูเปิดไม่ออกเลยเหรอถามจริงเถอะนี่มันบ้านฉันนะมันจะล็อกหนูได้ It's no good. I can't open this one either. เปิดตรงนี้ก็ไม่ได้นะโอเคต้องหาทางอื่นแหละไม่ถามจริงๆนะไม่ใช่ว่ามีคนมาอยู่อ่ะมาอยู่แค่ At least we don't have any use for this right now. Remember the snowstorm in 2004? Marianne had us digging for hours. I remember she made it a game at least. That's right. We made tunnels to escape the ice troll. Gotta hand it to her. She can make us do anything if she turned it into a goblin town. So, any idea how we're gonna get in? We used to play under the house when we were kids. Yeah, we stashed all our goblin treasure down there. There was a hatch, right? That opened up into the laundry room? There was. Hope I can still fit. I'm a little taller than I was at 11. อย่าบอกนะว่าให้กูเข้าตรงที่เป็นตรงนั้นน่ะเนี่ยไอ้ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยนะเนี่ยเหรอ You need a hand with that? No, it should be fine. ก็คงโอเคอยู่นะลองดู If we just get this board out of the way, I could probably squeeze through. So we need something to pry it off. ต้องหาอะไรบางอย่างมาใช้นะเครื่องงัดนะ It's screwed in pretty good. We need a screwdriver. เพราะว่าเราต้องหาเครื่องงัดอะโอ้ตัวละ3 ชิ้นขนาดนี้เลยต้องขนาดนี้เลยวะก็คือเราเห็นแค่ไอ้ที่ตัดเนาะ You really want to go out there? No, you're right. ไม่จะไปโอ้ฉันแค่มาตรงนี้เองแกก็เดี๋ยวนะฉันไม่หาอุปกรณ์แล้วนะ I still can't believe I convinced you to climb that raggedy ash tree with me. Yeah, not happening a second time. Oh, come on. I was the one who fell out. And then I had to walk all the way to Delos Crossing to get Tessa to drive you to the hospital. I was fine. You had a concussion. I mean, are you really living life if you haven't gotten a concussion or two? I think that's the brain injury talking. จริงนะมันจะอ้อมต้องหาของแบบว่าเนี่ยอันนี้คืออะไรนะ Doesn't seem like the greenest source of energy. Not like she had the money for solar panels. ลดโลกเลยลดโลกก่อนหรือว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ขายเข้ามาเลยเป็นนี้ At least the shed's still standing. Yep. I don't want to think about what might be living inside it, though. Well, better alive than dead. Ugh, yes. Hey, it's locked all right. ล็อกอีกแล้วโอ้ยถามจริงผมว่าจะเข้าไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย Okay. Should be something in here that'll ก็จะ work. มีของบางอย่างที่ไม่ได้นะ Homemade cleaning products may be better for the planet, but they do not have the same shelf life. Oh, add it to the shopping list.
Hey, I see a screwdriver. Now all we need to do is get inside. Wait, I'm feeling something strange. บางอย่างแปลกๆอุ้ย And don't leave this room until everything looks as clean as a whistle. Ugh. This is the millionth time I've gotten in trouble because of you. You and your big mouth. You were thinking the same thing. You just weren't brave enough to tell her. What good would it do? It's not like she ever listens to us anyway. Well, I'd rather scream it right in your stupid face than be a quiet little mouse. We forgot the key. We need to put it back. Maybe we can hide it somewhere. You know, for fun. Goblins are supposed to help the princess, not play mean tricks. Whatever. You're not fun. I'm only trying not to make her even worse. Whoa, did that just happen? I don't know, but I saw it too. It felt like it did when we used to share thoughts with our voice. It did, but that was a memory of us 10 years ago, right? I vaguely remember it happening. I think so. And, that's new, right? Yeah. We could share thoughts and feelings, but we never replayed memories like that. Why would it happen? And why that memory? I don't know. It's pretty eerie. It's weird, but our voice was always a good thing. This could be too. I'm feeling something again. Near the barn. Yeah, me too. ตรงนี้เนี่ยอีกแล้วเหรอมีความทรงจำตรงนี้อีกแล้วความทรงจำ Hurry! Let's go see the silent frog. Coming, ไปหา coming. What? Stop sulking. I told you already. I'm sorry. บอกแล้วไงว่าจะ No, you're not. Okay. Guess you don't want to see what I put in the treasure room then. แต่คงลืม What? ของ No, สมบัติ I นะ want to see. ฉันไม่ได้อยากไปนะอีกแล้วเหรอ Guess we know where to search ฉัน now. รู้แล้วว่า We เราจะ just หา have to ที่ไหน remember which one is the silent frog. เขาบอกว่าน่าจะมีบางอันที่เป็นแบบกบเงียบกบเงียบเหรอ So, which one of you is hiding the key? กุญแจน่าจะอยู่ที่อันที่สองหรือเปล่าอันแรกมันไม่ปิดฝาอันที่สองเนี่ยน่าจะใช่ค่ะเราตัวที่สองได้ไหม Damn, where's the key? Seriously? Kidding. Oh, come ล้อ on. เล่น Okay, เฮ้ย okay, บ้า sorry. เนี่ยโอเคฉันขอโทษนะ Nice job keeping a secret, เรียบ buddy. ร้อยเลยแล้วจะเก็บเป็นความลับนะพวกนะนี่แหละโอ้ได้เวลาล็อกอันล็อกแล้วจ้าตั้งแจนี้มาแล้วโอ้ทีนี้ก็หยิบของมาเนาะนี่เราหยิบสิ่งนี้มา Got it. All this for a screwdriver? You got a better idea how to get in? หรือว่าเธอมีทางเลือกที่ดีกว่านั้นน่ะโอ้ยนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไร Huh. Who left this box here? ใคร It looks brand บอก new. นี่นะ It wasn't me. Has someone been out here recently? Guess it's your lucky day, bird friends. ก่อนปะโอ้น่าจะเป็นความโชคดีนะพวกก็มีแล้วโอ้ยอันนี้คืออะไร How did she get around on these roads with this thing? She'd rather have broken her neck than spend money on a new one. Yeah, still waiting for those bikes she promised us. Uncle Eddie got me one, but I hardly ever used it. เคยใช้แต่ก็คงน่าที่จะลองอ่ะตอนหลังที่มันบอกว่าให้เราเป็นงัดข้างล่างเนาะโอ้บ้านมันต้องเก่าแค่ไหนวะถึงขั้นเข้าไม่ได้แต่สิ You sure you want to go in there? This was our very first den, remember? Who knows what lives down there now? Everything okay down there? โอเคไหมอ่ะ Tyler? ไฮเลอร์โอ้โห It's not funny! ไม่ต
ตลกนะแก And why am I laughing? นั่นแหละที่ฉัน Okay, ถาม fine. But you're still an idiot. เธอนี่ยังโง่เหมือนเดิมเลย Alright, I'm going in for real this time. Okay. I'll see you at the front door in a few เจ minutes. อกันลงประตูด้านหน้าไม่เสียทีนะ มาแล้ว สวัสดีค่ะน้องก้าวสรุปเราต้องไปเองเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะสวัสดีค่ะน้องก้าวไปเลยนะ Ouch! โอ้ Are you okay? โอเค What happened? เกิดอะไรขึ้นอ่ะ I just hit my อ๋อ head like an แค่ idiot. โดนหัวน่ะ Wait, where are you? เส้นน่ะ I'm ใช้ outside, ที่อยู่ข้างนอก but I นะ can hear you in my ฉัน head. ได้ยินเสียงเธอตอนที่อยู่ในหัว Your เนี่ย voice. เสียงพวก It's เรา back. กลับมา Oh, shit. ว่าจริง Dragons, straight ahead. Need to go left, I think. ต้องไปทางซ้ายเพราะว่าน่ะ Then left again after the goblins. ซ้ายอีกครั้งอ๋อไอ้นี่จะเป็นคนคอยบอกอ่ะอุ้ยนี่ตุ๊กตานี่ Wow, can't say I ever expected to see ว่า you จะเจอ again. มันทีนั้นเนี่ย It's been a long time, buddy. นานมากเลยนะพวก Nope, it was on the right. My น่า bad. จะอยู่ตรงขวาเป็นความผิดตัวเองอ่ะ Past the treasure, Straight ahead. You know, I almost convinced myself our voice was just another childhood fantasy. Me too. Headhunter. Why am I still afraid to say his name? He was Mary Ann's creation. She made all the creepy characters. อะไรอ่ะเอ้ยข้างบนมันมีที่กดอุ้ยนี่ข้างบนเอ้ยวันนี้จะเป็นคนได้ใช่ไหมอุ้ยนี่ไงโอ้นี่มันมาตรงไหนยังไงขึ้นมาได้แล้วนี่คืออะไรอ่ะล้อเลื่อน Tyler, are you in there? Tyler! ไปเลิก Coming! กำลังไป พี่สาวยืนรอจนแห้ง555 Olive, good to hear your voice again. Yeah, ถึงจะเรื่อง same here. นะ So, coming in or what? จะเข้ามาไหมหรือยังไง Just working up to it. ลองดู Well, we're here. เรามาอยู่ที่แล้วล่ะ Here we are. ถึงแล้วล่ะเรา So, how do we get started? แล้วเราจะเริ่มจากอะไรอ่ะ We figure out what to keep, what to trash, and จัดการ see what else this house might be trying to show us. ทำเหมือนเป็นบ้านปกติอะนะโอเค ก็คือจะให้ฉันเก็บกวาดเพราะมันเถอะอันนี้ Doesn't seem real. เป็นผ้าต้อมเหรอผ้าต้อมแล้วก็เบลอ Of course. No lights, no power. Alright, let's see. Broken shelf, broken jar, and the washing machine. Broken. ที่ใส่ก็พัง The dryer never worked to begin with. ตัว Man, thought dryers were ที่ straight ทำ up ให้ evil. เขาเรียกว่าตัวอบก็คือหาย I hated hanging drippy laundry. I refused to change for a few weeks once, so I wouldn't have to do it. ต้องหาทางเปลี่ยนแล้วล่ะ We should take down the creepy masks if we don't want to scare the buyers away. Oh, เอา so ออกไหม now you don't want to scare ไอ้นี่ someone มัน with ประ those หลาดมาก masks. เลยอ่ะ
Hey, I just put on the mask and pretended to be a warrior. You were the one who got freaked out by it. Right. Not that she ever let me wear him very long. กวนทีแล้วหนึ่งกวนทีพี่สาวแล้วหนึ่งก็นะดูจากนิสัยแล้วนี่น่าจะเป็นคนที่แบบชอบแกล้งชอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะพี่สาวมาดูจริงจังมากเลยนะ This bathroom still smells like Marianne. Good scrub and we'll get rid of that too. We were so competitive about who measured taller. Like, we actually had anything to do with it. After all that, it ended in a tie. Yeah, none of that crazy stretching I did made any difference. ไม่ได้ชื่อไทเลอร์อาจจะชื่ออะไรมาก่อนนะพี่สาวชื่อเอตัวเอแน่นอนแต่ว่าตัวโอเนี่ยแสดงว่าเมื่อก่อนเราต้องชื่อที่เป็นตัวโอด้วยแหละแต่ตัวไทเลอร์น่าจะมาตั้งทีหลังตอนที่แบบแปลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย I tried to bury this dress in the backyard, but Marianne caught พยา me. ยามแต่งตัวนี้นะ Yeah, well, we both know pretty was never my thing. แต่ตอนนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการแล้วอ่ะก็เธอแปลงแล้วว่ามันก็ไม่แปลกที่เธอจะนี่นะ Not a total disaster, Ronan. ก็ไม่แย่นะเนี่ยโรนัน What are we gonna do with all her jewelry? Well, I'm certainly not gonna wear it. Donation pile it is, then. Wow, ว้าว I forgot all about her weird concoctions. You know, she was always testing them on us. Like we were lab rats. พยายาม ไทเลอร์ก็กึ่งยอชอใช้ได้ทั้งสอง แต่ว่าเหมือนไม่รู้สิเหมือนคือถ้าเป็นชื่อเทเลอร์อาจจะใช่เนาะถ้าเทเลอร์ตั้งแต่แรกแต่อันนี้เขาเหมือนชื่อมีตัวโอแสดงว่าเขาต้องไม่ใช่ตัวโอมาต้องไม่ใช่ไทเลอร์มาก่อนเลย Handmade soap. Still here after 10 years. Impressive. You could say that about the entire house. ทำไมบางอย่างมันอยู่ดีขนาดนี้มันอยู่ดีเกินบางอย่าง โอลิเวีย 555 ไม่แน่นะอาจจะชื่อโอลิเวียหรืออะไรสักอย่างพยายามนึกอยู่ว่าชื่อฝรั่งโอตัวโอเนี่ยอะไรบ้างวะโอลิวิฟโอลิเวียหรืออะไรที่น่าใจเลยอันนี้โอเพนโอลิฟมีอะไรบ้างนี่ String, glue, duct tape. The holy trinity of house repair. Marianne loved having something to fix. แอนนาเนี่ยเขาชอบจัดการอะไรด้วยตัวเองBut not the part where it got broken, especially if we were the ones responsible. I know. I'm just saying she liked to save broken things. ฉันก็ชอบจัดการของที่พังนะคือตอนแรกจะตอบว่าเราก็ชอบนะแต่ว่าจากที่ดูไทเลอร์ตอนที่ดูนะช่วงแรกในห้องของเทเลอร์ After all this time, I thought I'd feel more prepared to deal with this mess. ก็คือเอลิสันน้องนิโน่นั่นแหละก็เลยคิดว่านะก็เลยไม่ตอบว่าไม่ได้ตอบว่าชอบซ่อมเหมือนกันถ้าแบบว่าเห็นว่าชอบซ่อมเหมือนกันก็คงจะไอ้นี่อยู่แหละ What was she going to do with all these jars? She used to barter for our clothes with homemade jam. She tried everything to make ends meet. Well, not everything. แต่ก็ไม่ทุกอย่างนะโอ้นี่มันBest mom. You think we ever really believed that, or were we just trying to make her happy? Either way, it wasn't true. ที่มันฆ่าตั้งแต่สมัยเด็กแน่เลยเพราะมันดูแบบตัวเล็กมากใช่ไหมกรอบปิ้นเลยบ้านนี้ต้องเป็นอะไรกับกรอบปิ้นแน่เลยชอบอะไรกับกรอบปิ้นสมบัติก็พูด Guess we never had time to complete the collection. These came out of one of the prize machines at the Becky's store, right? Yeah, you'd slide the quarters inside on the little tray, and then magic, out pops a sticker. หมาหลายแบบเนาะไอตัวชื่อมิ้นนี่หน้าตาโคตรนี่เลยโคตรตื่นเลยยังไม่คุยได้ไหมไม่ต้องห้องได้แล้วหรอ Marianne's room. Let's not go in there until we absolutely have to. Agreed. ด้วยไม่อยากเข้าไปยุ่งเขาเหมือนไม่อยากให้เราเข้าไปยุ่งนะจะดูอะไร I didn't realize how much I missed the smell of firewood. I miss the cold winter nights curled up here. เกมแนวอะไรเหรอคะ Yeah, Marianne was so tired she was usually asleep on the couch. That's why it was so
ไลฟ์อิสเตรนอะไรเงี้ยที่เป็นผู้หญิงผมสั้นแล้วมันมีการตอบคำถามอ่ะWe'd use our voice so we didn't wake her up. And then we'd be up all night telling stories. ก็เป็นการเล่าการพูดถึง Marianne was none the ช่วงเว wiser. ลาอบอุ่นฝรั่งเขาจะมีเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเตาผิงนะเนาะมันเป็นแบบ She was trying to save the planet way before Al Gore made it cool. Has Al Gore ever made anything cool? Nah. I guess she was right about one thing, but you can't really blame anyone for not listening to crazy Marianne Ronan. พี่สาวแกก็มายืนอยู่กับฉันตลอดเวลานะเหมือนกลัวฉันทำอะไรไม่ดีอ่ะ Wow. Wow. I'm so embarrassed for us. ฉันอาย Many Da Vinci's we were not. She saved every drawing we ever did. There's a couple of these I might keep. She took so many pictures. เขาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ Like she had to document every second of our ทุก lives. อย่างที่เรามีชีวิตอยู่เลยอ่ะ It made her happy, and it was kind of nice to see her smile. I guess. You okay? All these happy pictures. They look so sad now. So staged. I know. เศร้าแล้วอ่ะโอ้ยทำไมเธอต้องมาดึงดราม่าตอนนี้ล่ะพี่ฉันอุตส่าห์ไม่ดึงดราม่านะเธอโอ้นก I don't remember these. จำไม่ It's ได้ probably one of Marianne's เป็นสิ่ง unfinished งานที่ masterpieces. There's two of them. Maybe they were us. ดนตรี In แปล some ก weird way that only made sense to Marianne. ดนตรีมันเศร้าไหมคุณเนมว่ามันเศร้าไหมเราว่ามันเศร้านะคือเปิดมามันเศร้าเลยเราเลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดาต้องมีความแบบ She pinched every penny. ร้องไห้ตอนท้ายแน่ๆคิดว่านะ Old textbooks. Tessa gave them to us, right? Yeah, she thought we were gifted. ๆ มันเศร้าปนปริศนา What about you? You think you're gifted? I wouldn't be here if I was. What? Like, in this house with me? I mean anywhere near here. I'd be working in Juneau or Seattle or something. มันใกล้ๆกับยูนิหรืออะไรสักอย่างไม่อ่านไปด้วยมันเศร้าคนอีกเป็นอย่างก็คงมีการสืบสวนบอกว่าเฮ้ยแม่พวกเราเสียใจที่ทำแจกันแตกนะพวกเราไม่คิดว่าคุณจะชอบมันขนาดนั้นเราพยายามที่จะระวังแล้วแค่ปูผิดประเด็นหรือจริงๆมันต้องไม่มีแอลตัวเดียวเพราะว่าหรือว่าเด็กอะนะหรือว่าเด็กมันเลยเขียนปูประวัติเลยแล้วก็พยายามเลยไม่แสดงออกตรงหน้าต่างห้องหน้าต่างหลังจากนั้นมาพวกเราพยายามที่จะหาทางจัดการมันได้โปรดให้อภัยในสิ่งที่เราทำแย่ๆไว้ขอโทษด้วยเราจะระวังตัวมากกว่านี้แต่นี่มันเขียนถูกนี่หว่าฉันเสียใจมากที่เราทำให้คุณร้องไห้ตลอดแล้วก็ แมรี่แอนคือแม่หรอครับ น่าจะใช่ค่ะน่าจะเป็นแม่ค่ะเพราะว่ามันมีก่อนเหตุการณ์ก่อนหน้า Sure, นี้ it's still there. ก็คือ I should check our bedroom เหมือน upstairs. เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เด็กคนหนึ่งที่บอกว่าเผลอไปจัดการแม่ตัวเองตอนที่สอบสวนตอนเด็กๆแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นไทเลอร์หรือว่าเป็นอลิสันไม่แน่ใจนะฉันเสียใจมากเราควรจะออกไปเล่นข้างนอกมากกว่าแต่ฉันก็บอกโอลี่อ๋อนี่ไงชื่อโอลี่เหรอโอลี่โอใช่ไหมอ่านถูกป่ะชื่อโอลี่ฉันก็บอกโอลี่ในตอนนั้นแล้วพวกเราก็ทำอะไรไม่ได้พวกเราขอโทษจริงๆน่าจะใช่ค่ะแมรี่น่าจะเป็นแม่ของ What are you reading? จะอ่านอะไรหรอ A letter we wrote her. To apologize for breaking that stupid face, remember? Bore your kids into good behavior. Great parenting strategy. สิ่งที่เราทำอ่ะก็จริงแหละ โอลี่หรอครับ How you feeling about being back? รู้สึกไงบ้างว่ามาถึง I thought I knew what to expect, ว่า but รู้สึก everything keeps catching me by surprise. My nerves are completely raw. I get it.
How about อุ้ you? ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีความตกใจ You okay? ล่ะรู้สึกไงอืมถามรู้สึกไงหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะ I'm honestly not sure how I feel yet. I'm just trying to think of it as an empty house. Yeah. An empty house full of actual ghosts. Hopefully they're friendly ghosts. แต่เขาเป็นผีที่เป็นผีที่ดีอะนะอุ้ยมันบอกว่ามีความทรงจำเหรอแสดงว่าเราสามารถกดหาแล้วไม่ได้เหรอหรือเราต้องขยับไปใกล้ๆตรงไหนวะนี่หรอกดไม่ได้แต่มันเหมือนไม่กดความทรงจำเลยแต่ไม่รู้ว่าขึ้นบ้านทางไหนแบบมันต้องมีขึ้นจากจุดเนี่ยมีว่าอ๋อนี่ไงขึ้นทางนี้ ทำไมสองคนนี้สื่อจิตกันได้ครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจค่ะต้องรอต้องดูก่อน If you don't come up soon, I'm gonna take whatever I want from our bedroom. No way, wait for me. เอ้ยรอด้วยสิ No, this นี่แหละ feels like รู้ home. สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆโอ้นี่ไงกล่องอะไรนี้ยังไม่ Look what I found. What? Only our greatest creation, the Book of Goblins. Seriously? It was in that chest the whole time? All these stories. I had ideas for so many more. Marianne wrote a lot of them. ทุกอย่างคือ It's เกี่ยว one กับ of the only times I เหมือน remember สอง being เหมือน at เขา peace. แทนสองคนนี้ว่าเป็นกรอบทิมแน่เลยเพราะว่ามีสองคนแล้วก็ตรงกลางเป็นแม่แน่เลยเหมือนแทนว่าคืออาจจะแต่งเรื่องราวบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสองคน ใช่ ใช่ไหมนี่มีแบบนั้นมีกบอะไรอย่างนี้คือเล่าเป็นนิทานเลยพี่น่ารักนะเขาทำภาพน่ารักอยู่นะเนี่ยเอาดีน่ารักชอบภาพแบบนี้น่ารักชอบมาก Where is it? You looking for something in particular? My diary. You never told me about it. Yeah. With the way Marianne was, I tried extra hard to keep it a secret. Marianne. เรื่องราวบางอย่างที่เป็นความ Yeah, ลับ that day she found out about it. ว่าแม่จะเจอนะนี่ไงเรื่องความทรงจำแม่ยันไทเลอร์จริงด้วยยันไทเลอร์แม่ทำไมแม่ทำไมวะเห็นอะไรWhere is it? What did you do with it? ทำอะไร I can't find my diary. I know you stole it. Give it back. Sweetie, ไดอารี่หนูไม่เจอ whatever I do, it's just ไม่ for เป็นไร your benefit. จ้ะ You read it, didn't you? You had no Ah, right no. to do that. I have the right to do whatever I need to protect my little girl. I'm not your girl. I hate you. You will always be my little girl. And no matter how hard you fight me, I'll fight twice as hard to ฉัน keep พยายาม you safe. ต่อสู้เพื่อให้เธอปลอดภัยนะเพื่อให้ลูกปลอดภัยโอ้ my god โอ้ก็คือแม่มาหยิบแดรี่ไปแน่เลยโอ้ my god โอ้อย่างไรเลยโอ้จบเลย I don't know how I never saw it coming. ฉันไม่เคยเจอเลย She told me right to my face. She was willing to hurt me to keep me from transitioning. ทำร้ายฉันโอ้ยทำไมมันเศร้าทำไมเปิดมาก็ไอ้นี่เลยวะ There's no way you could have known she'd มัน go ดู that แบบ far. เป็นความทรงจำ I want my diary back. ฉันอยาก Her ได้ room was the only ไดอารี่ place I didn't look. เป็น Okay, but do you need to get it like now? ปมเยอะแน่ That diary was important to me, Allison. แต่มันสำคัญกับฉันมากนะ Writing down my thoughts helped me realize who I am. ทำให้รู้ว่าฉันเป็นใคร And let's go find it. แล้วเราไปหากันเถอะที่ว่ามันต้องเกี่ยวกับการแบบเกี่ยวกับเรื่อง You การ think her room is อยาก still เป็น locked? อยากเป็นผู้ชายแน่เลย I'm
I'm not คือ looking forward to มี going ความ in แบ there. บเขียน I บัน know, ทึกว่า but we'll have to eventually, อันนี้ and อั I นนี้ need it เรา back. เล่นนะ เป็นฟิลเหมือนแบบวันนี้ไปเจอผู้หญิงคนนึงแล้วสวยเขาดูดีมากน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หรือบางอย่างทำให้อยากเป็นผู้ชายแบบมีความคิดบางอย่างแล้วก็เขียนลงไปนะแต่แม่ก็มาอ่านกันดีก็คงเป็น Tyler, do you copy? If we don't move fast, this whole thing is going to melt. Do you copy? Hey, the postcard we sent ourselves from อะไรแบบ Juno. นี้แน่ๆต้องมีปมเกี่ยวกับเรื่อง What? เรื่องการเปลี่ We ยนแปลง barely had any friends. We even had to be our own pen pals. ผมว่าอาจอยากเป็นอัศวินช่วยเจ้าหญิงอัศวินช่วยเจ้าหญิงช่วยแม่เหรอแบบตอนเด็กอะเนาะตอนเด็กอยากเป็นแบบเหมือนแบบว่าเป็นกอบลินแต่ว่าจริงๆแล้วอยากเป็นอัศวินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนลงไปขอสำรวจห้องก็นิดนึง she'd just bring home a big stack of books. อยาก I เป็น think she เจ้า did us ชา a ย favor with that one. You may not agree when we start digging into the HBO back catalog. We'll see. Wow, some of our old toys give me the creeps. ของเล่นของเล่นอย่างวะเนี่ย So much for my dream of being a hockey star. Marianne thought sports were too aggressive, too competitive, and too groupthinky. How did you convince me to let you put this up? It was my favorite movie back then. You know, if there's one thing you gotta give Marianne, it's that she let us explore our artistic side. You should have seen Eddie's face when I tried to repaint his car. Yeah, I bet Uncle Eddie didn't appreciate your artistic touch. I'd rather you called him Chief Brown if you're gonna be an ass about it. ดูมีอะไรเยอะเลยเนี่ย Hey, you. I just found your twin under the house. He's seen better days. ทำไมถึงนี่ของ Oh, this one wasn't mine. อ๋อแสดงว่าอันล่างคือของไทเลอร์นั่นแหละแต่อันนี้คือของพี่นาก็คือยังอยู่ดีอยู่แต่ว่าอันของนาก็คือ Look, it's the game we made, Lucian Tramway. That game never made any sense. Didn't stop us from playing all day. Dude, we were kids. All we needed were rocks and bird feathers. เราไปสำรวจห้องแม่ดีกว่าเพราะว่าโคตรจ้ามันสามารถสำรวจอะไรได้บ้างเฮ้ยตรงนี้ก็แบบไม่ได้เหรอนี่เรามาดูความทรง Ice จำ King กัน finally caught the hag. His furious voice could be heard throughout the forest. For your wickedness, you will be eternally bound to the lake. What? No way. Quiet, let me finish. You will no longer be allowed to leave. Not even under a full moon. The moon hag was imprisoned in the lake, and she never again tried to escape. And then the title. What do you think? Not bad, right? I guess that's okay. But I would have changed the end. What? No way! มีการพูดถึง I totally forgot about him. That's because it was dangerous to mention his name. He was too powerful. มีการตั้งนิทานอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบไทเลอร์อยากจะเปลี่ยนเรื่อง Where'd you come from? คือลงไปหาไดอารี่กันดีกว่าห้องแม่Hold up. ก่อน Why? ทำไมอ่ะ Remember this? จำได้ป่ะ Unfortunately, You must solve my riddle to earn the right to enter the princess's sanctum. nothing a good hard shove won't take care of. I mean, yes, we could brute force it, but it might be kind of fun to finally solve it, right? We have different definitions of the word fun. Okay, well, if we break it, we're just gonna have to fix it for the sale. So let's at least try not to. You have the Book of Goblins? Yep. Hand it over. What are you looking for? The image on the door. It's making me think of a story from the book.
One that Marianne wrote. You have a way better memory than me. Well, the Book of Goblins was my creation. And you'll never let anyone forget it. Here it is. The one about the princess's party. Give it a read. I think the symbols may represent something in the story. First ghost memories, now เกมนี้ storybook ผมเล่นอยู่ puzzles. What a weird day. What a weird childhood. Touche. มันเหมือนไม่แปลสัญลักษณ์แน่เลยอ่ะผู้หญิงจับปลอกโจรอ่ะแล้วมันต้องอ่านแต่ละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเมืองในป่าที่ลึกมากมีเจ้าหญิงที่อยู่ในบ้านไม้ถูกสร้างด้วยไม้ที่แข็งแกร่งมากในป่ามีเจ้าหญิงเขาอยู่บ้านมีต้นไม้ผลไม้แล้วก็มีแสงไฟนกอุ้ยนี่ไงนกหรือเปล่านี่ไงมีนกอ่ะเราลองจำไว้ก่อนหรือหนูหรือเปล่าวะนกหรือหนูนกหรือหนูแล้วก็มีอะไรเนี่ยเล่นนะกำลังมันต้องอ่านอ่ะหมดแล้วลูกนกหนูตูนี่แบบมันจะมีอะไรนะอ่ะเดี๋ยวลองดูมีนกน่าจะมีนกหนูนี่หนูเอาละมันต้องผิดต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยมีนกมีนกโอ้หรือมันต้องหมายถึงอีกสองตัวนี้เลยหรือเปล่าแต่ตอนนี้มันเป็นกอบบิ้นหรือเปล่าเป็นการแก้ปริศนาที่ยากเหมือนกันมีความยากอยู่นะ
ยากเพราะว่ามันมีแค่นกอย่างเดียวแต่ว่าอย่างอื่นไม่รู้หรือนกหรือมันคือนกไปเลยมันมีนกกับหนูแต่ไม่รู้ว่าหนูมันเป็นอะไรหรือเราดูผิดก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเราลองเป็นนกคนละ Oh, I think I'm just gonna force this open. You sure? We're not in a rush, and we'll have to fix it. สุ่มๆเลยครับ Alright, one more try. You sure you're done? Maybe if we put our heads together. อุ้ยมันมีให้มีประตูเลย Yeah, I can try again. You sure you're done? Maybe if we put our heads together. Yeah, I can try again. ทางประตูเลยโอ้ยก็ยากเกินมันน่าจะใบ้ซะหน่อยนะอันไหนยังไง You sure you're done? Maybe if we put our heads together. ทางประตูเลย Yeah, I can try again. ยากเลยหรือว่ากบเราลองเล่นดูถ้าเป็นกบ3 ตัวมันตรงข้างหน้าไม่รู้ลองดูมั่วๆก่อนลองมั่วๆก่อนกบ You sure you're done? Maybe if we put our heads together. ไม่ได้ด้วยไม่ใช่กบอีกต้องลองดูสิเพราะว่าทางประตูเถอะไม่ไหวขออนุญาตนะไม่ขอโทษแต่จำเป็นต้องพังไม่งั้นไม่รู้ดิมันงงกับปริศนานิดนึงมันไม่มีแบบบอกเหตุอะไรเลยมันไม่มีหรอกห้องของแม่ ทำถูกแล้ววอแหวน555 So much for the fairy tale mood. Whatever, we're not 10 anymore. ตอนนี้เราก็ไม่ติดแล้วนะ She spent so much time making those elaborate games and worlds for us. Yeah, enough that she lost her grip on reality. So, where do you think we should start looking? I don't know. Where in this mess would she stash someone else's personal thoughts? Straight in the trash? No. I bet we could sell it on the internet. True. Maybe we could sell it to the guy who collects John Wayne Gacy's clown paintings. She and Tessa were best friends. Until suddenly they weren't. Wonder what happened. Either Tessa got sick of Marianne's moods, or Marianne got sick of Tessa's judgment. It's here. I knew it. I fucking knew it. Do you think she read it? Of course. She was nosy as hell. ต้องอ่านเยอะแหละเอาแล้วยังไงมันมีอะไรอยู่ในนั้นหรอหนังสือเหรอ Yes your paper smile อุ้ยเดี๋ยวนะแม่ก็คือลุงเพราะแดรี่สินะหรือเปล่าใช่ไหมนะ Tyler. What? Look. ดูดิ
กับการรับมือกับเด็กเป็นอย่างนี้เหรอ Where did you find that? It was on her desk with her papers. บนโต๊ะกับกระดาษนั่นน่ะ Seriously? Are you fucking kidding me? Look, we gotta be really careful not to overthink this. It doesn't make any sense. She was mad, right? เธอต้องบ้าไปแล้วใช่ไหม She was mad I cut my hair. She attacked me because I cut my hair. เธอ She was mad and she attacked you. We both saw it. แล้วก็เห็นเหมือนกัน Then what is this shit? แล้วนี่คืออะไรอ่ะ I don't know. ไม่รู้ I don't know. ไม่รู้ Tyler, come here. มาดูนี่ She can't do this to me. Not ไม่ now. ได้ทำแบบนี้ด้วย When I've finally made sense of a few things. เป็นที่มารู้เหรอ Well, that was your first mistake. Thinking the world made any kind of sense. เราว่าเรารู้แล้ว 10 years in the grave, and she's still finding new ways to piss us off. เด็กก็คงยังโรงเรียนแล้วก็ตามหาอยู่ก็คือจริงๆแล้วแม่ไม่ได้ I think I need some air. เพราะว่าฉันอยากได้อากาศบริสุทธิ์อุ้ยน้ำตามาว้ายอุ้ยน้ำตาลูกผู้ชายในฐานะที่เป็นลูกผู้ชายครั้งแรกเพราะปกติก็คือไม่น่าจะเป็นตอนนั้นนี้คือเป็นผู้หญิงมาตลอดนี่เป็นน้ำตาลูกผู้ชายเรารู้แล้วก็คือก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่เขาพูดเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาตัดผมแล้วเธอก็พยายามจะทำร้ายผมเอาไว้ว่าเขาพูดกับตำรวจก่อนนะช่วงต้นเรื่องเลยอ่ะก่อนที่จะเล่นอ่ะ Are you เขา really บอกว่า sure? เขาตัดผมแล้วมาหาแม่แล้วแม่ก็ตีแล้วก็พยายามทำร้ายตลอดเลยเนี่ยบอกประมาณเนี้ยทีนั้น Okay. พี่ตัดให้อย่างนี้เหรอ Here we go. เอาแล้วนะก็คือตัดผมให้น้องใช่ไหมตัดผมให้น้องนี่ไงว้าว Is it all gone? จริงด้วย Yeah. เรียบร้อยแล้วเหรอโอ้ It looks amazing. โอ้เยี่ยมเลย Really? จริ Yeah. งเหรอ I can't wait to show Mom. She's been so sad lately. More than sad. She's been scary. Yeah, but not tonight though. It was almost like a party. ก็ใกล้จะปาร์ตี้แล้ว Thank you, Allison. คุณสัน You don't have to thank me. ดาวคำถูกเลย You're my sister. ไม่ต้องขอบคุณหร I อก feel more like your brother. รู้สึกเหมือนเป็นน้อง Brother, sister. We look out for each other. เราจะ But I'm pretty sure I just gave you a really bad haircut. แต่ที่ผมจะตัดผมให้เธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะโอ้ Mom? แม่ Mom? แม่โอ้เป็นวันฝนตกด้วยนะประเด็นอ๋อเรารู้แล้ว ดีจ้าพี่ สวัสดีค่ะน้องแอมรู้แล้วว่าใครที่ตัดผมคนนั้นที่อยู่ในห้องสอบสวนก็คือไทเลอร์นั่นเอง ก็คือไทเลอร์เป็นคนที่เผลอจัดการแม่ตัวเองนั่นเองนั่นแหละทำนั้นนะคะอันนี้สวัสดีน้องเอ็มด้วยไทเลอร์ร้าย ไม่แต่เขาเหมือนเขามีเหตุผลของเขาจริงๆแล้วไทเลอร์เขาเป็นผู้หญิงมาก่อนเขาเป็นผู้หญิงแล้วก็เหมือนแบบเขารู้ตัวเองทีหลังอะไรแบบนี้อุ๊ยแม่ Mom? แม่โอ้เอ๊ะ อ๋อ Oh no. โอ้ไม่ No. ไม่ This is wrong. มันคือความผิด This is all wrong. มันคือความผิดของฉันเฮ้ยเดี๋ยวนะ Wait! เดี๋ยว Stop! หยุดอุ้ยแม่ก็ติดยาปะเนี่ยหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าแม่ก็แบบ
คือตอนแรกเราคิดว่าแม่อาจจะไม่ได้ทันอาจจะมากกว่ามีอะไรมากกว่าที่เราเห็นตอนแรกคือเหมือนเราเห็นเรารู้แค่ว่าในก่อนหน้านี้เนาะที่เราเล่าให้ฟังว่าตัวผู้ชายคนเมื่อกี้คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้เป็นใครเลยถ้ามารู้ว่าเป็นเทเลอร์ปัจจุบันคือบนคนนี้คือเทเลอร์ตัวนี้เนาะ Glad we found your diary. ดีใจที่เจอไดอารี่กันแล้วนะ I guess she was trying to figure out where you were at. เขาคงพยายามจะจัด Yeah, การ well, she should have asked. I wasn't some goddamn research project. I was her child. มันก็เด็กมากอ่ะมันก็มีปมบางอย่างที่ยังไขคดีไม่ออกยังมีอยู่เยอะ About the book. แล้ว Raising your transgender Yeah. child. สวัสดีค่ะน้อง Do you even know how rare these books were in 2005? โอ้มันมีตั้งแต่ช่วงปี 2005 Was เลยเหรอ she trying to figure out how to support พ me? ยายามที่จะช่วยเหลือฉันเนี่ยเหรอ Maybe. But she wasn't trying. She never. เธอไม่เคยทำเลย It doesn't make sense. I ก็ know. อาจจะไม่ You cutting your hair was what set her off, right? นั่นนะ Allison, she read my diary. She already อ่าน knew. ไดอารี่ด้วยนะ It wasn't my hair. And if we were wrong about that, เราก็ไม่ได้เกี่ยวกับความผิดอะไรนั่นน่ะ You think she read it. It's possible she never even opened the diary and that things are exactly like we always thought they were. but if she did and they aren't, God, Tyler. Sure. I mean, we could have been wrong. But what good does it do to ask the question now? you mean other than not having to live with the thought that my mom tried to kill me for being me? Tyler, I know you want there to be something to find. Something that'll make it all make sense. บางอย่างที่ But she was unhinged. So that's it ไปได้ then. มากกว่านั้น She was crazy. แต่ Nothing คือ else to ว่า say. ไงไม่มีอะไร I จะ think พูดหรอก we'd be better off if we tried to move on. Why don't we talk to a few people who knew her? See if that book makes any sense to them. People don't want to talk about Marianne. They pretend like that night never happened. โอ้ยเฮ้ยเป็นหาเดซ่าก็ดีเดซ่าเพื่อนของแม่เนี่ย What about Tessa? แล้วถ้าเดซ่า She was Marianne's closest เป็น friend. เพื่อนสนิทของแม่ Let's ask her about ไป it. ถามเพื่อน Sure. แม่ But I'll warn you, she's particularly touchy about this subject. Well, maybe she'll talk to me. I was always her favorite. Operative word หมาย was. ถึง But we need to go by the store anyway to get a few things for the repairs. Great. 2 seagulls, 1 stale hunk of bread. I'm not sure I like that analogy. Listen, I know you don't want to keep talking about this. But you're obviously not going to be satisfied until we do. So let's talk. You've been on edge all day. Is there something more going on with you? It's nothing. Pretty sure it's not nothing. And I'd like us to be on the same page. I thought we were on the same page. Sell this place as quick as possible and move on. And then we found the book, and things changed. You really don't get that? It's just with the way you avoided this place for the last 3 years, I thought you wouldn't want to spend any extra time here. Oh. So that's what this is about. Maybe a little. Yeah. It's just. You graduated 3 years วัน ago. นี้สวยมาก And this is the first time we've seen each other in person. แต่ดูไม่สวยหรอกเออว้าวนะพร้อมที่จะจับไปหรือว่าไม่ว่า I wanted to talk to you about that, but it never seemed like the อันยอม right ลง time. I tried to visit you. ใช่น้ำกระเตี๋ยว I tried to go to your fireweed graduation. I wanted to bake you a crappy boxed cake and take awkwardly posed photos. I know. But you shut me out. All I got was non-responses and half-assed evasions. หนีห้าว แนวเป็นแนวอันยองโบราณทุกอย่างบวกชู หนีห้าว It ห was มา about me, not you. And making it about you is really not cool. Seriously? That's it? Seriously. Okay then. โอเค So,
I was thinking, do we need to be in such a rush to sell this ส place? บายดีไหม We've been พี่ over เอิ this, ญ and we both agreed it's time for a clean break. I know, trust me. I'm not talking about staying for long. Just long enough to get some answers. And you think this house has those answers? Maybe not, but it's a place to start. Well, it would be a shame if there was something to find. We tossed it out. How about we start digging without putting off the sale? And if it seems like we need more time, we'll talk about it then. Okay. So, we have a plan? Yep. We ask around about Marianne, but we also stick to our repair schedule. If that's really what you need. Alright, deal. Ollie's diary. It's been a long time since I heard that name. Was I the only one who ever called you that? Actually, no. I used it at Fireweed for a while, พี่เอิญยิ้มน่ารัก until I มาก settled on Tyler. Most people were pretty chill about the switch. Not everyone, though. What do you mean? I had a mentee who refused to call me Tyler. He didn't want my help. He didn't want anyone's help. I'm sorry. I like the name Tyler, by the way. Thanks. ผู้ชายนี่เป็นไดอารี่นะคะของสมัยก่อนเขาชื่อโอลี่นะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นไทเลอร์แล้วเขาเป็นผู้ชายแล้วไงก็นั่นแหละเป็นไดอารี่ที่พูดเกี่ยวกับตอนสมัยเด็กเนาะอันนี้น่าจะเป็นแม่นั่นแหละตัวที่เป็นหนูเนี่ยNot a bad view, right? I forgot how beautiful it is. Remember that time we tried to cross the lake after it froze over? Oh yeah, how can I forget? Marianne lectured us for an hour. Well, she wasn't wrong, at least. It was really dangerous. If we'd fallen in, no more goblins. We grew up on this lake. We know how to spot thin ice. I think I'd like to end up somewhere like this. Just not here. Somewhere with more trees than people? Exactly. Just go into it with a little more of a plan than Marianne did. I think Marianne had a plan at some point. She had all that survivalist gear, mostly working generator. I think she was making it up as she went along. Maybe. But ที่เกมนี้ maybe ใคร it's เคย just how ผ่าน she มา was คือ at แบ the บ end, after she lost it. ทำไมหรอแหวน Nice ring. Gift from your boyfriend? Come on, I told you I'm not with anyone right now. Don't rub it in. Why does it look familiar? It was a gift from Eddie. He had them both made at the same time. Both? Oh, wait. Yeah. This ring is supposed to be linked to the one he gave you, in a spiritual way. Do you believe in all that? You mean, do I believe we could be linked in some other metaphysical way? You know, other than the one that already lets us share thoughts and memories. Fair enough. At least the glacier's still there. You have to wonder just what kind of stories it could tell. You know, if it had a mouth. Remember the ice cave? The old bear's den? That's the one. It would have made a perfect secret base if we'd ever been able to find it again. You know, I actually went looking for it a few years ago. Really? No way. So? We found it, but the entrance had collapsed. Ah, bummer. Oh my God! Oh my God! If you squint, you can almost forget Delos Crossing's only a few miles away. I'm sure Marianne tried to. Can't blame her. We're headed there for supplies later. You ready for that? Yeah, but I was really enjoying a day without assholes. Just a little longer, and every day will be asshole-free. That might be asking a lot. Well, guess we better get going. And here I thought you'd never tear yourself away. Yeah, sorry. Views like this, I just tend to get lost in them. Go ahead. I'll catch up.
Need to respond to a message. My sister, the social butterfly. โอ้โหพี่สาวฉันนี่เป็นนักสังคม 999 ใจโชคดีนะคะที่เอิญแวะมานั่งดูไลฟ์แบบหนึ่ง Seems we got a trespasser. โอ้ What the fuck? เดี๋ยวนี่ใครเนี่ย You got 5 seconds to talk me into defending my property. Your property? 5, บ้าน 4, I'm Tyler. don't know any Tylers. ฉันไม่รู้จัก Three, 3 2, 2 Sam! แซม Ellie? แอลลี่ What are you doing out here, girl? ทำอะไรเนี่ย This ลูก is our house. มีบ้านเรา Was I talking to you? จะพูดกับนาย Sam, เหรอ put the gun down. เอา This is ปืนลงนะ Tyler. นี่ไทเลอ My ร์ brother. น้องสาวเอ้ยน้องชายน้องชายฉันเองน้องชายเหรอ Shit. โอ้บ้าจริง I guess I heard about ไม่ that. เคยได้ยินมานะแต่ฉันไม่คิดว่า Damn. You look like a real เห man. มือนผู้ชายเลย So do you, Sam. You know what I mean. I just didn't know they could make a woman look so much like a ที่ man. เหมือนกับผู้ชายนะเออนี่นะทุกคนมันคือแบบเขาเรียกว่าผู้ใหญ่อะหมายถึงว่า คนที่ไม่ได้แบบอายุเท่ากันหรือแบบไม่ได้รุ่นที่แบบเข้าใจในความเป็น LGBTQ อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะแบบเขาก็จะแบบโอ้แบบเนี้ยเหรอแต่ว่าจริงๆถือว่าเบากับบ้านเราเยอะนะถ้าเป็นบ้านเราหรือโซนเอเชียนี่คิดว่าน่าจะโดนหนักกว่านี้คงแบบไม่คุยด้วยเลยอ่ะคิดเปล่า You know, รู้ไหม just trying to be me. ผมก็ It's พยายาม just จะเป็น who คน I am. คนที่ผมอยากจะเป็น Well, I've seen a couple of lady transvestites on the TV เคย before, เห็น but ผู้หญิงที่เขาแปลงเพศมา I've ก่อน never seen a dude. แต่ก็ไม่เคยเห็นนะคนน้อยนี่มาก่อน Sam, that's not how you say that. Say what? Transvestites? การ Yes, แปลงเพศเหรอ it's transgender. มันคือ Transgender men. ผู้ชายแปลงเพศค่ะ I'm sorry. อ๋อฉันขอโทษ It's hard to keep track out here in Delos Crossing. The world's just moving โล on กนี้มัน without ก็ us. เพิ่งจะเปลี่ยนไปนะ It's fine. Let's just change the subject. เปลี่ยนเรื่อง Works ดี for กว่า me. โอเค Tyler. ใส่เลย Thanks, Sam. ขอบคุณนะแจ๊ค So, what are you doing here exactly? แล้วคุณมาทำอะไร Oh, I've been kind of keeping an eye on this place for you, you พยายาม know? จะมา Like patching the roof, checking the pipes, you know, all that stuff. Thank you, หลัง Sam. คาท่อ Oh, อะไรพวก yeah, เนี้ย it's that's no big แต่มันก็ไม่ได้ deal. เรื่องใหญ่อะไร You know, your mama, she was เลยว่า a special lady. She deserved much better than, you know, what you got. Didn't you used to help Mary Ann with repairs and building projects? Oh, yeah. พ่อเคย Yeah, seeing as your mama never had a man around, I just took it on myself to help her keep this place standing. How antiquated of you. Thanks. I guess you two are still aiming to sell the place? That's the plan. Which, by the way, we need your keys. Since apparently you went and changed the locks. Oh, yeah, absolutely. But, selling your mother's house? Are you sure? Bad or good? It's all you've got left of her. Funny. Don't remember asking for your opinion on the subject. Tyler! What? ไทเลอร์อะไรเรา What Tyler means is, a fresh start is what we both need. Of course. This place has got to be full of all kinds of bad memories. But maybe some good ones มี too. อะไรบางอย่างที่ดีนะ Allie, can you hear me? Ty, you can't do this when we're in the middle of talking to someone. But this is pointless. He's hammered. He's always hammered.
And who knows? Maybe it'll make him chatty. Now come on. People think our family is weird enough. Everything okay with you two? Yes. No. Oh, all right. How well did you know her? Not as well as I thought. When I heard what happened that night, well, I figured people were bullshitting me. It really surprised you, didn't it? Much as anything ever has. Other folks say they saw it coming. Not me. Did you help with her door? Her door? The puzzle on her bedroom door. Oh, yeah. Yeah, you two kept sneaking in, giving her no privacy, huh? You ever solve it? Nah. We're all done with fairy tales. After what you two been through, makes sense. We should get going. That's all you think we'll get out of him? I guess I could ask a few more questions. Okay. อ๋อ มันหายไปหมดเลยว่ะมันก็ไปเลยว่ะไปเลยว่ะ We should get going. เพราะว่าเราถามไปทุกอย่าง That's all you think we'll get out of him? อันนี้เป็นแบบคุยผ่านจิต He's too wasted to คุย be กั of น any มี more สอง help. คนกัน I'll tell him to get a move on then. โอเคฉันจะบอกเขาแล้วกัน Well, we've got a supply run to make, and Uncle Eddie's expecting a visit. So, Right. Yeah, of course. Get going, you two. Sam, we all gotta get going. Oh, of course. Of course, yeah, I got lots to do myself. Lots of to-dos on old Sam's list. อะไรที่ต้องทำเยอะเลย And you don't want to keep Brown waiting, you know? ก็คงอยากให้ Thanks for looking out for this place. คุณพี่ดูแลแบบนี้ Happy to do it. ยินดีที่ได้ช่วยเหลือนะ Don't hesitate to reach out if you need anything. Anything at ลั all. งเลที่จะให้ใครช่วยเหลืออะไรนะเข้าใจใช่ไหมไอ้นี่มันต้องแอบชอบไม่ใช่เหรอ Sam? แน่เลย Sam? Sam? The keys? กุญแจ Oh, yeah. Of course. Of course. Yeah, they're yours. This place, it meant a lot to your mother. ความหมายของแม่ของ It almost felt like มันเหมือนกับ it was a part of ส่วนหนึ่ her. งของเธอ It's like some part of her is alive here เป็น still. ส่วนหนึ่งของเธอที่ยังคิดอยู่แล้วยัง Hopefully the house doesn't turn out to be a murderous psycho that tries to kill us in our sleep, huh? แหล่ง Yeah. Well, take care of yourself. Both of you. ดูแลตัวเองล่ะทั้งคู่เลย Hey, อุ้ยจะบอกว่าเหมือนจะปวดเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำต้องมีนะทุกคนเดี๋ยวมาเลยเฮ้ยต้องเหนื่อยต้องมือดีมานะ
สวยมาก ก็คือจำมาแล้วพอดีห้องน้ำแล้วก็ทำนู่นทำนี่ด้วยนะคะไม่เป็นไรนะโอเคต่อดีกว่า We really do have a lot to do. Okay, go on. I'll be right behind you. เดี๋ยวฉันตามไปแล้วกันทุกคนเชื่อไหมว่าคนคือมองจากภายนอกเฉยอะทุกคนคือคิดว่าเขาเป็นแบบผู้ชายจริงๆเหมือนผู้ชายจริงส่วนตัวคิดว่าเหมือนไป
อาจจะด้วยฮอร์โมนเพราะว่าเขาเทคฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนอะไรเงี้ยมันเลยแบบมันก็เลยเหมือนไปเยอะเลยโอ้โหอันนี้ขนมมัดผมขนมมัดจุกเหรออะไรนี่ขนมมัดจุกตรงนี้แฟนของเอ็นสันเหรอใช่หรือเปล่าใช่แฟนหรือเปล่าใช่ไหมนะหรือเป็นเพื่อนไม่รู้ Ready to Veni Vidi Vici? พร้อมยัง I'm ready to talk to Tessa. พร้อมที่เปิดเซ็นต้าแล้วล่ะเดี๋ยวนะแต่เมื่อกี้ถ้าเปิดเซ็นต้าแสดงว่านี่เป็นรูป Just try to keep in mind that your memory of her is 10 years out of date. Yeah, well, it wouldn't be if she reached out to me while I was in Fireweed, which she didn't. So I'm guessing this is Michael? Hey, you. Hey, isn't it your day off? Yep, we're here as patrons. Tyler, meet Michael. This is the annoying coworker I was telling you about. I was there for your introduction to marshmallow vodka and wine coolers, and I've only worked my way up to annoying coworker. Rude. Don't worry, she told me exactly how miserable she'd be in this town without you. It's so good to finally meet you. The Tyler talk goes on 24/7, so I feel like I already know you. So, you here to grab some stuff for the homestead, or? Yeah, we decided it'd be easiest if we just stayed out there. We'll get it cleaned up faster if we literally cannot escape it. Hey, I'm all for efficiency. Cannot wait for us to get out of here. What's that? อะไรเหรออุ้ยมันนานคุยก็คือคุยกัน2 คนเดี๋ยวนะมีระหว่างบางทีเราน่าจะเป็นรูเมทกันกับฉันอยากจะย้ายไปเหมือนกันอุ้ยตายแล้วประมาณว่าให้นางมาอยู่ให้เลือกระหว่างนางมาอยู่กับเราหรือเราจะไปอยู่กับนางเนี่ยอันนี้คือแฟนนางหรือเปล่าหรือยังไงเขาจะเลือกยังไงดีวะยังไม่รู้นิสัยเธอเลยอ่ะประเด็นคือฉันเพิ่งเจอคือคือตัวเอิญเองอ่ะเพิ่งรู้แต่เราไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเขารู้จักกันมานานหรือยังแต่ที่น่าจะรู้จักกันมานานแล้วเอาเพื่อความเอาแบบแฟร์ๆก่อนแล้วกันนะเอาเป็นว่าให้นางมาอยู่กับเราแล้วกันเผื่อว่าใดวันหนึ่งเกิดนางแบบไม่โอเคกับเราก็ให้นางย้ายไปแล้วกันเพราะถ้าเราไปอยู่กับนางอ่ะเราเหมือนหมาหัวเน่านะอันนี้คือความส่วนตัวนะประมาณนั้นอันนี้แล้วกัน Michael is moving to Juneau too. We were thinking of being roommates. Okay. Thinking about it? You better not be backing out on me. The only thing that gets me up some mornings is marking one more day off the calendar. Don't worry, she won't. We'll get the house sold, and you guys can move on. There could be room for you too. For sure. The more Ronins, the merrier. I'm studying to be a chef, so you know it'll be good eating. And hey, I only snore during allergy season. And baseball. How can I say no to that? You okay? Dead on my feet, girl. Got up at 4 to fish before work. It's been a day. Oh, you like to fish? Yeah, there's this spot called Buzzard Hole I go to at least twice a week. It's like an hour drive, but it's so chill, especially first thing in the morning. Shut up, I used to go there all the time. For real? Yeah. Hey, well, if you want to go sometime, holler at me. I don't mind sharing. Cool. Most guys I know get all smeagol about their fishing spots. Oh, look at you two, bonding over the most slow and boring way to kill an animal. She's just jealous because she couldn't catch a fish, even if she filled the lake with cyanide first. Never mind. Tyler, we better get started with our shopping. Yeah, I'll be around if you need anything. เฮ้ยไทเลอร์มันชอบตกปลาเหรอวะเพิ่งรู้
The future mayor of Delos Crossing. Tom Vecchi? Yep. Is it really that big of a shock? He owns the only store in Delos Crossing, and he's chummy with the Old Boys Club. I guess. He never really struck me as having ideas. And he's not exactly รอบนี้ charismatic. เราเป็นเอลิซานะคะก็คือ Racing here. เราจะต้องมาเป็นตัวเขาเอ้ยจะชนกันทำไมล่ะอุ้ยตรงนี้มีความทรงจำเหรอเดี๋ยวนะความทรงจำตรงไหนตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงมีความทรงจำแถวนี้เหรอดูสิ I want to have the crispy tocino ได้ and noodles and spring กรอบ rolls. แล้วก็ทุกเสียว And แล้ว can ก็ we get the coconut cake for dessert? Easy, easy, my hungry goblins. We have to leave some food for the other customers. But Auntie Tessa said we can have whatever we แต่ว่า want. นะเขาน่าจะให้เราทุกอย่างเลยนะคะนี่เป็นความทรงจำนะคะก็คือ Man, I miss Tessa's ก็คือ cooking. ตัวเรื่อง She still เกม make เนี้ยมี those, ความ what are they called? มีจุด Fried เด่น banana ตัว rolls? สองตัวเนี้ยเขาจะ Right. เขาจะสื่อกัน No, I'm pretty sure she made them special for ได้ us. สมมติว่าอยู่ห่างกันก็จะเหมือนกับพูดด้วยกันได้ แต่ว่าเป็นแบบพูดในทางจิตอะผ่านแบบสื่อทางจิตอะไรเงี้ยจะได้ยินในหัวอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเวลาที่สมมติว่ามันวิ้งอะไรเมื่อกี้มันก็คือเราสามารถดูได้ว่าเราเคยมีเหตุการณ์อะไรกับพันตอนเด็กอะบ้างเป็นความทรงจำเล็กๆอะไรเงี้ยนะคะประมาณนี้ก็คือเราได้เล่น2ตัวนั่นแหละแต่ว่าเป็น2ตัวที่สื่อกันได้เมื่อมันเกิดเอาล่ะเราไปหาคุณเจสซ่าอะไรเนี่ยเจสซ่าอะไรนะ Well, hello, Miss Roman. Did you forget something in the office? No, just doing some shopping. You remember my brother, Tyler? จำน้องชายหนูได้ไหมคะ Your brother? น้องชายเหรอ โอ้ Right, Tyler. What a pleasant surprise. Didn't Allison tell you I'd be by today? Yes, I think she did. I just didn't expect to see such a dapper young man. Well, I did shower this morning. Did you just get back into town, or? More or less. We've been working out at the old house, but surprise, surprise, after 10 years of sitting empty, it was missing a few things, hence the supply run. Ah, right. Well, we'll get you set right up. It must be nice to be home. I'm not sure nice is the word for it. Oh, of course. I assume being there feels complicated. That's one way to describe it. Well, don't let me keep you any longer. I'll be here if you need anything. Oh, hey, is Tessa around today? The wife's not in at the moment. I'm sure she'll be around later, though. Okay, so we need candles and an all-purpose cleaner. Plus snacks and drinks. I'm starving. Michael, you want me to pick up some birch syrup for you? Is that some roundabout way of asking me to make you two my world famous pancakes? Ooh, busted. Let's see. Fresh cut peonies, triple layer chocolate chip cake, toasted marshmallow. Are you doing? Plain candles are fine. Hey Tyler, candy or chips? You know I got a sweet tooth, sis. เอาที่เลือกระหว่างขนมกับนี่เอาวันไหนดีนะระหว่างลูกอมกับขนมอ่ะไอ้ลูกอมอ่ะมันก็กินได้แต่มันกินแบบนิดๆหน่อยๆอย่างเราต้องขนม I'll take the chips. ขนมนี้แล้วกันมันฝรั่งเนาะมันคือมันฝรั่งเหมือนแบบเลอะไรนั่นแหละ Did you write that? You're sweet, but no. It's from this cheesy movie musical with Idris Elba. Oh, didn't see it. You can probably skip it, unless you're in the mood to. Hey Tom, when'd you get that new California plate? Exquisite hours. I'm more of an Ezra Miller kind of guy. They sent you their license plate? So by pulled strings, you mean you gave Eddie a discount on those new waiters?
Ew, canned ham? How do people eat this? ประเด็นคือฝรั่งเขาซื้อกันอย่างนี้เลยเหรอ Snob much? It's not that bad. Weren't you the picky eater when we were kids? อันนี้คือ Hey, Tyler, remember the Trout King? No เฮ้ย way, it's still นี่ here. คืออะไรอ่ะ Tom would have retired him by now. You kidding? He never misses a chance to tell customers he won a trout derby. It was a 12-pounder. โอ้ยดีเหรอโอ้คุยกับใหม่ขึ้นได้ด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนคุยขอดูเอง Any opinion on cleaning products? Only that using them is an unfortunate way to spend an เราควร afternoon. จะซื้ออะไรดีนะดูแมลงกับก้อนกระเพาะบูมแรงกับโอ๊ตอะไรวะเนี่ยออร์แกนิกลีน That pumpkin's huge. ออร์แกนิกแล้วกัน Organic's better. มันอาจจะดีกว่า เป็นแนวรักโลกนิดนึงอะไรแบบนี้โอ้เนี่ยน้ำอ่ะ Tyler, you want water, soda, juice? น้ำอะไร Whatever you want. ไม่ I'm not ได้ picky. Wish any of it sounded good. จะเอาอะไรนะน้ำ You think you could take a picture of this? Look, all the good fishing spots are marked. อันนี้คือ OJ sound good to you? Yep. อันนี้แล้วกันสีส้ม Okay, I think we're done here. Tom will ring us up at the counter. แป๊บนึงนะฉันอยากคุยกับแม่เพื่อนบ้านเลยคุยกับแม่เพื่อนหน่อย Inventory, huh? Yeah. My mind is so numb right now. Let's pay for the groceries. Anyway, how's the shopping spree going? Finding everything you need? I don't know who arranged all the shelves today, but they're a total mess. Are you coming for me, Ronan? Do I have to remind you of the great spreadsheet disaster of 2014, huh? We don't talk about that. I just made one tiny function mistake. Which wound up in the store almost ordering $10,000 worth of tampons. You really saved my ass when you caught that. Yep, and you still owe me for it. Anyway, how's your day going? We found some stuff in Marianne's room that really threw us for a loop. Do you want to talk about it? I do, but not here. And I think it also might not be my story to tell. But maybe all of us can hang out later and you can get the whole messy story. All right, well, I'll be here if you need me. Need any help? Nah, go enjoy your day off with your brother. งั้นฉันกลับก่อนนะ เพราะว่าฉันซื้อเป็นเรื่องของครบทุกอย่างแล้วนะ Allison, I'm waiting. Let's pay for the groceries. นี่ฉันรออยู่นะ ดูหน้าแหม Will that be all? เป็นน้องหน่อย Yes. ที่นี่ใหญ่อยู่นะ Thank you, Tom. ขอบคุณนะทอมโอเคนะทอม Oh, hi, Tessa. We were just meaning to come talk to you. เรากำลังจะอยากเจอ Hi, Tessa. Long time no see. ไม่เจอกันนาน My God, you look like a completely different person. It's โอ้ me. เธอเปลี่ยนไป Plus เยอะเลยเนี่ย beard. Yes. ใช่ค่ะแล้วก็มีหนวดเยอะขึ้นด้วย So we were out at the old house today. เอ่อ Heavens, why would you go there? Surprised it's even still standing. We found some stuff in Marianne's room that took us by surprise. ซื้อของ Oh, really? นั้นนะคะโอ้จริงเหรอ We want to ask you some questions about her. เราจะถามเรื่องนี้นะคะ You're the only person who might have known Marianne better than us. I don't know about that. It's been a decade, kids. มันซับซ้อนอะเด็ก I know, but I need to ๆ ask. รู้แต่ผมอยากจะถาม What is it? อะไรเนี่ย Did she ever talk about me being a boy? ได้บอกไหมว่าผม No. อยากจะเป็นเด็กผู้ชายอะ It never came up. I found out much later, just like everybody else. Marianne was obviously concerned. เขาน่าจะ She really didn't confide in you at all? เขาไม่เคยพูดอะไร Your mother was intensely private. She didn't need anyone else, and she made that clear. But this was about Tyler. She was always willing to ask for help when it came to us. Not at the end.
Look, I have a lot on my plate today. I'm sorry. My advice to you would be to try to move on. It's not that easy. What happened that night? You can't understand something like that, but it was God's plan. That's all we can know. I need to go now. Best of luck to you, truly. What the hell was that? I told you she wouldn't talk. It's like she's got CIA training. Something's weird here. It's weird, right? Yeah, I feel it too. It's like something's on the tip of my tongue. เมื่อกี้น้องที่เขาพูดก็คือเหมือนเขาอะพยายามจะคือตัวไทเลอร์ก็คือน้องชายของเราอะเขาเหมือนคือเขามีเรื่องที่อยากจะมาถามเพื่อนของแม่เขาคือคนที่น้องคุณป้าเขาเกิดคุณป้าหรือคุณน้าไม่แน่ใจแต่เขาพยายามอยากจะถามว่าแบบตอนนั้นน่ะแม่ได้คุยเรื่องเกี่ยวกับว่าลูกของตัวเองอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงเพศเป็นผู้ชายไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนเขาก็พยายามจะปิดแหละเหมือนว่าไม่อยากจะบอก แต่เขาก็เหมือนบอกบางอย่างว่าเหมือนแม่ของเราเองอ่ะไม่ยอมพูดเหมือนเป็นคนเก็บอย่างไว้กับตัวตลอดเวลาเนี่ยค่อนข้างจะไม่กล้าบอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เราก็โกรธกันเนาะแล้วเขาก็เหมือนพยายามจะถามไทเลอร์ด้วยแหละว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมันก็เลยเหมือนต่างคนต่างอยากรู้Hey guys, you all done yet? Yeah, Mom. Can we go outside while you and Tessa play cards? I'm afraid there's no time for games today, sweetie. Now let's go. Marianne, can you come here? Sorry, Tessa, I'm in a bit of a hurry. What's your excuse this time? Emergency repairs for the beaver dam? Tessa, look. No, I don't want to hear it. I want to talk to you now. Or do I need to start calling in your debts? I'd completely forgotten about that. I remember it, but not exactly like that. Here, let's see if we can call up my version, okay? Mom, can we go outside while you and Tessa play cards? No, there's no time for games today. Marianne, can we talk? No, we can't. Just leave the groceries, kids. Let's go. Don't. Please, let's just talk for a few minutes. Okay? Okay, we remember that slightly differently. I guess that makes sense. Rashomon, you know? But whatever happened, after that they walked to the counter, and then Marianne lashed out at Tessa, right? No. Marianne defended us because Tessa got all preachy. Which is it going to be? I want to talk to you now. Or do I need to start calling in your debts? Which is it going to be? No, Tessa was. She went all Jack Thompson on her. Please, let's just talk for a few minutes. ถ้าเราไม่โกรธทั้งคู่เลยเหรออ้าวก็คือโกรธ I want to... โกรธทั้งสองคนเหรอ talk to you. Which is it going to be? Please, let's just talk for a few ให้ minutes. เรื่องระหว่าง Okay? แม่โกรธกับ You now. Or do I need to start calling in your debts? I wanted to...
เอาเทสต้าแล้วกันเพราะว่าจะได้รู้ว่าทำไมถึงโกรธ Now, or do I need to start calling in your หรือ debts? อยากให้ฉันพูดถึงเรื่องนี้นั่น The Lord disciplines those he loves. You're failing these kids, Marianne. Judge me all you want, but don't spew that hate around my children. Spew hate? I am trying to be your friend. They need a firm guiding hand, and you, My God, you actually think you're being a friend right now? Talking about my children that way? Yes, you might find this hard to believe, but friends aren't just for loans, Marianne. You really want to get into this? Fine. Let's go to your office. I'll be right back, kids. You stay inside, okay? เดี๋ยวแม่มา What is wrong with you? เราต้องเดินอืม I wish you would have trusted me on this. I really don't think Tessa was being that harsh. You don't know her. And regardless of who started things, once they were in the office, they both went at it. What do you think they were arguing about? Me? Don't know. It was impossible to hear over the music. But hey, now that we know she was lying to our faces, let's ask her. ได้ด้วยเหรออุ้ยผีแล้วเนี่ยอุ๊ยเราแอบ Can I help you, Allison? Oh, no thanks. I'm good. I'm just looking for something that I forgot. หาอะไรบางอย่าง What's this doing here? นี่คืออะไรเนี่ย Man, Tessa keeps track of everything in these notebooks. Like what? Any loans she's given out, the stuff she lets regulars take for free, แอบมา even ล้วง her ความลับ tithes. ของเพื่อน And แม่ then what? She starts passing out horse heads if people don't pay her back. I think she just likes having a record. นี่ She's ไง gonna เขาจะ hand it พูด off กัน to อย่าง St. นั้นคือ Paul พอ like แบ a บ resume. ตัวเราอยู่คนละฝั่งกันอะก็จะคุยกันผ่านหัวในหัวได้อะไรแบบนี้อืมคือแบบคุยกันได้สื่อสารกันได้โดยที่ไม่ต้องแบบคุยเลย Is there something I can do for you? อืม So what are you doing there? Oh, just inventory. Guess I'm lucky I had the day off, huh? Yes, what a lucky coincidence. Earlier you said Marianne kept everything to herself. But you two had a big fight a few months before her death, didn't you? We argued all the time. You'll have to be more specific. This wasn't about who cheated at Canasta. This was intense. You locked yourselves in the office so we couldn't hear. I'm sorry. It was a long time ago. Now, I was in the middle of something. Okay, ที่เราทำอะไรอยู่ we'll leave you to it. Damn it. I think she knows more than she's letting on. Duh. But there's no way to nail her down when we don't even know what we mean. If we could pinpoint what it was about, she'd be out of excuses. Sure, but how do we do that? The music was too loud to make out what they were saying. Marianne and Tessa were obsessed with that song. It was on all the time. What are you thinking? We've been getting these visions whenever we see or hear something really emotional. Maybe listening to it will trigger something. You may be onto something here, Ronan. We can't go back to her with anything half-assed. We should go talk to Tom. Make sure we build as strong of a case as possible. Okay, let's see if we can figure out what song it was. เขาบอกว่าให้คุยกับของกับสามีของเบสซ่านะ Aren't you running for more gun control? My platform calls for sensible regulations, but folks around here need guns for safety. And as you know, we run extensive background checks before each and every sale. Can you believe Tessa and Tom were ever young? I heard that. I may have a little less going on in the hair department, but you should see the rest of Delos High, class of 81. Fair enough. ใจต้องนะ อันนี้น่าจะเป็น
คู่นะของก็คือเบสซ่ากับทอมเนาะแต่ว่าทอมด้านบนไม่เหมือนเลยหรือว่าเป็นคนอื่นเนาะทอมมาดูเหมือนคนข้างล่างมากกว่าที่แน่ใจนะหรือเมื่อก่อนนะคะเด็กไว้ผมยาวไม่ได้ไม่ได้แล้วคุยกับทอมแล้วกันใช่ไหม Hey, Tom. There's something I can help you with? มีอะไรอยากให้ช่วยไหมจะแกล้งคุย How's business? Oh, a little light on customers, but that's given us time to finish up the inventory. I think we might close early. Maybe catch the final of Survival on Ice live. Don't tell Tessa, but I'm rooting for Butch. She thinks he's too cutthroat. I say that's the game. You tried that new chocolate bar we got in last week? Oh, no, not yet. I didn't think I'd like it. Habanero and chocolate. But it's not bad. What'll they think up next, huh? What's next on the campaign trail? A rally down at the harbor. The fishermen are getting pretty fed up with business as usual. I've got some ideas about how to keep the fish populations up, but also put food on the table. Grab some flyers. Help spread the word. This might be a weird question, but do you remember the song that Tessa and Marianne used to love? They played it all the time. How could I forget? I think she's still got the CD back here. A little worse for the wear, of course. Hold on. Here it is. I was happy when it got put away, to be honest. A bit cheesy for my tastes. โอ้โหเครื่องเล่นดีเครื่องเล่นดีทั้งเนี่ยบางเครื่อง This is it, right? ตรงนี้หรือเปล่า Think so. ฉันก็ว่าอย่างนั้นนะ พยายามจำแต่จะรู้ Whoa. I just got hit with a flood of memories. You seeing what I'm seeing? Should we check this one out? อันนี้เกมไรหรอ เกมเทียวมีวายค่ะอุ้ยยังไงความทรงจำ Mama, stop! That's so embarrassing! Oh, yeah? Tessa, come join me. I know you love this song. Oh, I couldn't possibly. Some of us are actually trying to get work done here. I forgot how carefree she could be. Yeah. What the hell happened? You think there's more memories lurking around? I don't know. Let's see. The kids keep pestering me for these candies. They're so expensive. Oh, just grab a bag. It's fine. Oh, no. I can't, Tessa. It's nothing. Okay. But write it down in your little notebook. Okay, okay. Whatever you want. There. Happy? Yes. And I'll be by on Wednesday to help you close, like I promised. Tessa acted like she was Marianne's mom sometimes. I think you mean Tessa was self-righteous and treated Marianne like a charity case. She was trying to help. We should go find that notebook she was holding. Pretty sure I saw one marked 2004 in the office closet earlier. We should see if we can find that notebook she was holding. Yeah. I think they're all piled up in Tessa's office somewhere. แสดงว่าจริงๆแล้วเฟซ่าเนี่ยไม่ใช่รถนะชื่อเฟซ่าคงพยายามที่จะให้ตัวเองแบบเป็นตำรวจอะฉันเป็นคนทำงานฉันให้เธอแบบเอาลูกอมให้ลูกได้ What? No, I just had a day, okay? I took a pill. I'm fine. I said I'm fine. Kids, come on, let's go. Wait, please. I have something for you. Take a look at this when you get home, okay? They can handle this confusion.
I've been working with these people for years. They can help. จะช่วยได้เอ๊ะ What do you think that pamphlet was Tessa gave to Marianne? I don't know. I saw it in Marianne's room. It had a creepy vibe, but I didn't think much about it. It was bad, though. Like, maybe conversion therapy bad. I'm sorry. Tessa? Is it okay if I run a quick Google search? My phone's dead. Sure, but make it quick. I'm going to need the computer. อุ้ยอันนี้เรื่องของการอะไรวะเนี่ยโปรแกรมเมอร์เหรอ Virtue Seekers Youth Camp. Wait, what? Is that what she recommended for Tyler? I don't know what to say. I'm sorry, Tyler. Yeah. Let's see how Tessa explains this one away. แอบมาขโมยแอบมาดูเรียบร้อยแอบดูได้ Can I help you, Allison? Oh, no thanks. I'm good. I'm just looking for something that I forgot. Ah, 2004. Anything interesting? สมุดเล่มนี้เนี่ยอาหารออกเลยอ่ะเอลิซ่ามันก็คือเป็นเงินค่าร้านอาหารของวันที่11เดือนกันยาเป็นตุ๊กตาสำหรับเด็กนะคะ She plays Mabel in Witches of Eldon? What? Why would I know about some silly show for teenage girls? อ๋อ น่าจะเป็นแบบเงินแบบนี้ป่ะต้องเคยนะเหมือนแบบเป็นทวงหนี้มั้ยเหมือนยืมเงินแล้วก็ให้แล้วก็ทวงเงินถูกป่ะฉันเปิดผิดน่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นฟิลแบบที่ยืมเงินแล้วก็แบบพอถึงเวลาก็แบบเป็นเจ้าหนี้อะไรแบบนี้ No show. It looks like Marianne started flaking on her debt in October 2004. 5 months before that night. I think we've seen enough. Yeah, we've got a good sense of what went down. Let's talk to Tessa. ก็คือเราจ่ายตลอดจนกระทั่งหลังจากวันที่เดือนตุลาปุ๊บก็คือเหมือนมันไม่มีรายการโชว์เนาะอะไรต่างๆก็คือเหมือนแบบไม่ครบอ่ะออกนี้น่าจะแบบไม่ได้ยังเลยหรือเปล่าอะไรลองคุยกับเพื่อนบ้าน Is there something I can do for you? We're back, with details that should help your memory. Oh, really? Yes, really. We were buying groceries, and then you stormed in, threatening to call in debts and demanding that Marianne talk to you. It turned into an argument. So you guys went into the office and blasted that song you used to dance to all the time. Call in debts? I never. Like I'm some kind of loan shark. When did this supposedly occur? Well, our memories don't exactly have timestamps. I can't be expected to take these accusations seriously if you can't even recall basic details. October 2004. That was when she stopped trying to pay her debts, right? Yes. I don't know why. She always found a way to pay before that. But we never argued about money. I was frustrated, but you can't squeeze blood from a stone. Yeah, we didn't think you guys were arguing about money. We know you support the Alliance for Traditional Families, and that you gave her the pamphlet about their camp. What camp? The Virtue Seekers Youth Camp. It was conversion therapy. You told her that Tyler should go there.
Look, you've clearly decided I'm Judas, just like Marianne did. But I was trying to help. Tyler, she told me she'd been struggling with you, and I'd heard such good things about that camp. You told her to send her child to conversion therapy. Do you know what they do to kids in those places? I do. Now. How did Marianne take your helpful suggestion? Badly. She wanted to let you be whatever perfect little butterfly was in that cocoon. And yes, we argued about it. So she was cool with who I was? She was more than that. She loved you. Listen, I don't mean to be rude, but I really do have a lot on my plate today. Okay. We'll get out of your way then. Thanks, Tessa. Can we grab our groceries? Michael already put them in your trunk. Okay, thanks. Bye, Tom. See you later. What are you thinking? Just trying to wrap my brain around all that. I can't believe you got Tessa Becky to talk about the past. Bravo. Yeah. Marianne, she had my back. It really doesn't change much, right? She was still fucking crazy. She still tried to kill me. But knowing she was trying to protect me before whatever the hell happened that pushed her over the edge, it feels good, Allison. Hey, look at me. You are allowed to feel however you are feeling about this. God, I could use a smoke. You're speaking my language. What? Sorry, I'm just thinking about what this means. Yeah, me too. Well, it's a good thing Eddie's expecting us. He knew Marianne pretty well, and he was in charge of her case. Did he ever mention anything about the investigation to you? No, I never asked. And I'm sure he thought I was better off not knowing. Guess that might have made for some awkward dinner conversation. Exactly. But I mean, he's a good cop. Thorough. I'm sure he's got something. Let's go. This is kind of bleak. It's usually more crowded, but the other officers punch out at 6 o'clock sharp. There's no crime after 6? In the mean streets of Delos Crossing, just bears and drunken disorderlies. And Uncle Eddie can usually handle them on his own. But what about drunk bears? Anyway, he's probably in his office, upstairs. Damn, they still got this creepy mascot, huh? What? Officer Justin Beaver is not creepy. He's Delos Crossing's longest serving officer. Hold on, I want to catch up on all the Delos Crossing gossip. Of course, it's locked. Home sweet home. You spent a lot of time here growing up?
Yeah, whenever Eddie was working. The whole precinct's basically family. It's freezing in here. You remember Dan and Shelby? I think so. The high schoolers who were always pissing Tessa off because they would blast fish and make out in the Vecchi's parking lot. Yep. Dan's a cop now. They're married and have a kid, a dog, the whole shebang. Damn. When did everybody decide to become an adult? หนาวอ่ะ หนาวเลย Oh my god! เฮ้ยขอบคุณพี่เบียร์ค่ะขอบคุณครับใจส้มเป็นอุ้ยมีความทรงจำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เบียร์ความทรงจำอยู่ไหน Brown went missing on a snowmobile ความทรง trip. จำอยู่ไหน Yeah. วันนี้ I thought you were still มี here ใคร when it อ่าน happened. I don't remember เกม it. เทลมีวายค่ะ เกมสไตล์เหมือนแบบลายดิสเพลย์ที่เป็นแบบว่าตัวเลือกแล้วก็แบบเราเป็นตัวนั้นเราก็ I เลือก can't believe they're เส้น still ทางให้ sending เขา psychiatric ก็จะ patients มี to prison. แต่ละเส้นทางก็จะมีเขาเรียกว่าดีหรือไม่ดีแตกต่างกันไปเลยอะ Whew. That is going to smell lovely โอ้โห tomorrow. It's from Tessa's restaurant, right? Uh-huh. ที่มันร้าน Everyone eats there all the time. It's as exciting as food gets in Delos Crossing. ร้านเจสซ่าเนี่ยแสดงว่าที่นี่เขาก็ น่าสนใจ น่าสนใจนะเรียนมาเรื่องอะไรจ้ะแล้วก็เป็นแบบมันก็มีเรื่องพูดถึงประเด็น LGBTQ ด้วยนะเหมือนแบบอย่างตัวหลักตัวน้องชายเราเนี่ยเขาเป็นแบบผู้ชายที่แปลงเพศมาแล้ว แต่ว่ามันมีปมอยู่กับแม่ที่เหมือนจะรับไม่ได้หรือปมอะไรเงี้ยบางอย่าง Stop touching everything, ตอน Butterfingers. เด็กๆ Sorry. อะไรแบบนี้ค่ะใช่ก็ยังไม่ไม่ค่อยรู้มากเพราะเพิ่งเล่นเนี่ย The Delos Crossing Raiders. They got a basketball team now? Yep. A few cops from this station and some firefighters from the next town over. How good are they? Eddie's within earshot, right? I think so. Then they're great. แต่คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเศร้าแน่ๆดูตรงเพราะว่าดนตรีเปิดมาก็แบบรู้เลยว่าน่าจะเศร้าจบตอนจบน่าจะแบบคิดว่านะห้องนี้เข้าได้ปะเข้าได้ไหมเธอเข้าไม่ได้จริงนะโอเคเข้าไม่ได้ก็ไม่ได้จ้ะ Locked. The mailbox bandit, huh? Man, they are never gonna catch this guy. What exactly did he do? This guy keeps stealing out of people's mailboxes. Asshole snagged a box of fancy washi tape I ordered online. See, I was picturing an actual mailbox bandit. You know, like hopping around on a post with a little mask on the door. Huh? You know, the mailbox is the bandit. Sorry, it was a bad joke. เราก็งงนะคะคือไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยอ๋อนี่ไงเป็นดาวแล้ว Well, what did you expect, dum-dum? It's a police station. ดำมีบอกดำออกกันดีกว่าโอเคไม่เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้อยู่ดีก็นะเรา What do you know? Still locked. เราเข้ามาอย่างเขาก็ไม่เขาคงล็อกอยู่แล้วแหละถ้าเปิดได้นี่คือโจร Eddie must have locked it already. เด็กที่ตั้งใจจะล็อกกันนะแสดงว่าทุกคนต้องมีความทรงจำงั้นเดี๋ยว Tyler, you coming? มาด้วยกันเปล่าเทเลอร์ความทรงจำของใครทำไมมันไม่เห็นตรงนี้ไม่มีแบบนั้นเลยว่าความทรงจำข้างล่างหรือว่าเป็น
Well, it's not exactly Fort Meade, but yeah. I don't know, but it's off limits anyway. มีความทรงจำแถวๆนี้อ่ะแล้วแต่จะปัญหามันต้องดูตรงไหนวะเดี๋ยวนะหรือต้องยืนตรงนี้ความทรงจำอยู่ตรงนี้เหรอไม่มีอะไรไม่มีความทรงจำอะไรเลยมันน่าจะมีแบบแถวนี้ที่บอกความทรงจำอยู่ตรงนี้แต่คือตรงนี้ไม่เหรอมีหรือเปล่าตรงนี้ไม่เป็นใจอ่ะหรือว่าข้างบนเหรอความทรงจำไม่มีความทรงจำอ่ะแต่ว่าตัวอะไรจัดการหนักได้ไหมล่ะอันนี้เราจะติดต่อกันนะคนตัวทีเนี่ยเขานี้เนี่ยEdward Allison, hey. Just finishing up a call. Trying to convince Melinda the Ravens and her garbage aren't police business. Give me a few minutes. Sure. Make yourselves a cup of coffee. Here's the key to the break room. Thanks. Come back upstairs when you're done, okay? Coffee sound good? The machine is in the break room downstairs. Uh-huh. น้องชายน้องไม่ชอบคนนี้แน่ๆอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงป่ะยังไงก็ได้โอ้ยนี่ไงเขาทรงจำนี่ไงมีอะไรอยู่ความทรงจำอะไรอยู่ให้เข้าไปในนี้หรอมีที่ห้องของชายอ่ะ Here we go again. God, not here too. I'm not ready. Me neither. ไม่พร้อมเลยอ่ะ Something's in the way. มันมีอะไรบางอย่างตรงนั้นอ่ะว่ามีอะไรอยู่ด้วยที่โต๊ะของเปล่า Happy birthday Huh. Looks like she forgot her locker key here. Huh. She's gonna give me so much crap for forgetting her birthday. เกิดใครอ่ะครบรอบวันที่ครบรอบครบรอบวันเกิดอายุ29 ปีในเดือนนี้ขอให้มีแต่งานดีๆที่แล้วก็ปีอื่นๆก็พัฒนาให้ตัวเองโตขึ้นมาเรียโอ้โหThat's Denise Wilson's desk. Remember her? Crazy bee? Oof, I should have gotten her something. Remember this fella? No way. Is that Jet? Yep. He died. Hopefully this doesn't weird her out. จะเขียนอะไรไปอ่ะฉันอยากรู้หรอกลิงขอบคุณที่ช่วยอะไรวะอันนี้รถนะล้อรถเหรออ๋อ Oof, I should have gotten her something. You're a terrible person. It's your fault. I was so excited to see you that it completely slipped my mind. เขาน่าจะชอบหมาแน่เขาน่าจะชอบหมาชอบหมาก็เลยแบบทุกอย่างบนโต๊ะกูเป็นหมาหมดเลยวันนี้กุญแจเขาให้ใส่กุญแจอะไรกันเนี่ย
ล็อกเฮ้ยมันมีความทรงจำอยู่แล้วอ่ะเฮ้ยเปิดได้ว่ะเมื่อกี้มันเหมือน Ooh, Rose never lets me back here. เดี๋ยวนะมีความทรงจำอยู่แล้วอยากจะรู้นิดนึงว่าผมจะมีความทรงจำแบบลางๆอ๋อนี่ไงความทรงจำตรงนี้ Where are we going? เราจะไปไหนอ่ะ We're just gonna sit down in here, and I'm gonna ask you a few ไป questions, นั่งอยู่ okay? ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนถามคำถามนิดนึงนะโอเคโอ้นี่เป็นเหตุการณ์ตอนที่น่าจะเป็นตอนที่ไทเลอร์ถูกจับมาแน่เลยอ่ะที่ว่า I really thought I'd locked those memories in some deep, deep part of my brain. Same here. คือเหมือนแบบว่าเขาก็ถามนะว่าอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าตำรวจเขาก็ทำได้แค่แบบอ๋อเดี๋ยวนั่งตรงนั้น Rose left the computer on. โอ้พาสเวิร์ดอะไรวะหายแล้วหายแล้วไม่รู้รหัสอ่ะแล้วจะรู้ได้ยังไงจะได้ยังไงจะไปหาเมื่อไหร่หรือเราต้องไปดูในโต๊ะของแต่ละคนเนาะ Hey, that coffee is sounding real good. Where's the break room? พอดีว่าเราอยากจะเราสามารถ I should take her out for a birthday drink. อะไรได้ไหมรหัสอะไรวะเนี่ยสวยแล้วเขาไม่มีรหัสเราจะเข้าเลยกูยังไม่รู้รหัสไม่เป็นไรเราไปทำอย่างอื่นก่อนดูแบบห้องนี้เหรอไพรเวทห้องแบบไพรเวทนี่ไงเปิดได้พอนี่ไงห้องส่วนตัวนี่ก็คือห้องเบรกนะนี่ไง Okay, let's go in. นี่ไงเจอแล้วเป็นห้องอะไรนี่เปิดได้ด้วย Yep, it's locked. ล็อกกันนะ Ugh, they've let this place get gross. I'm not that hungry. Check out this masterpiece. You made it? Uh-huh. I glued it to the pot one day when I was bored, and nope. How is it still warm? You sure you want coffee this late in the day? You'll be up all night. I don't think I'll sleep much anyways. Too much on my mind. Those dusty couches won't make it any easier. Hey, you okay? โอเคเปล่ามีความทรงจำแล้วอ๋อตอนเขาสอบสวน I can't do this. Calm down, Allison. Stick to the plan. Come on, don't freak out on me now. I can't, please, I can't lie. We already lied. โกหกไม่ได้ It's all gonna be fine, okay? ทุกอย่างต้องโอเคโกหกเรื่องอะไรวะเรื่อง You okay? เรื่องอะไรแล้วเธอโอเคเปล่า Honestly, no. ก็เอาตามจริงไม่อ่ะ Do you ever regret? No. No way. Well, maybe once or twice early on, but now? No way. I mean, look where we're at. Look where I'm at. ดูซิว่าอยู่ไหน Uncle Eddie's probably done by now. We should go find him. ทำอะไรที่อยากเป็นแล้วอ่ะ Do you mind if I go inside that room for a second? You sure? แน่ใจนะได้ได้ It's the first time I've been in here since that night. Eddie was so uncomfortable he dropped a vase. นี่ความทรงจำนะ Here.
อ่านั่ง Have a ต seat. รงนี้ก่อนนะ All right. โอเคค่ะอ้าวแล้วไทเลอร์อ่ะ Damn it. อ๋อ Um, โอ้ sorry. โทษทีอ้าว Huh, they kept this? What? It's that vase. They glued it back together. What are you looking at? This poster. I kept staring at it that night. I was picturing myself in the forest, hunting for goblin treasure. Just wanted to be anywhere but here. Yeah. Huh. What's that back there? No way. Have you been hiding back here all this time? I'm pretty sure Chief Brown is done with his phone call by now. ว่าเขาน่าจะโทรศัพท์คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอเคไปเราไปกันเถอะเราไปกลับไปที่ไปหาคุณลุงเขาอ๋อนี่มันติดก้อนนี้นี่มันติด This is heavier than I หนัก expected. กว่าที่มันคิดนะนี่เรากลับไปถึงได้เลยแล้วมีความทรงจำนี้อยู่ความทรงจำเยอะนะเนี่ยเราอะความทรงจำ Why did you separate us? ทำไม Is Ollie okay? Ollie โอเคไหม Ollie's just fine, honey. They're all in the other room having cocoa. Everything's gonna be okay. โกโก้อยู่ทุกอย่างต้องโอเคนะ I need to ask you a few questions now. ฉันอยากจะถาม Come with คุณ me. หน่อยมากับฉันนะอ๋อน่าจะเป็นเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนที่จะเข้าไปในห้องแน่เลยคิดว่านะ You okay? Yeah. เอ๊ะต้องเอา I just usually try my best not to remember that night when I. Ooh, that's gotta be a new record. เดวิดเขาแกเขาบอกว่าไม่มีหนูมา4 วันโอ้ทุกคนปีใหม่ปะเนี่ยไทเลอร์เราไปหาคุณลุงเขาเถอะคุณลุงเขาจะรอนานแล้วไปหาคุณลุงกันดีกว่า Hey, sorry that took so long. โทษทีนะใช้เวลานานไปหน่อย Sometimes these old folks want us to come out just because they're lonely. No worries, Uncle. Hey, do you remember this guy? จำตรงนี้ได้เลยนะ Yeah, of course. เดี๋ยวน้อง How can I forget? เรื่องนี้ได้ไง Tyler Ronan, ไทเลอร์ back in Delos Crossing. กลับมาแล้ว It's good to be back. And just look at you. A man grown. Yep, guess I ate my Wheaties. The whole clan's so proud of you. How you work with those kids at Fireweed. I always say children are the future. I thought that was Whitney Houston. Come on, bro. She stole her entire act from me. Everybody knows that. Look at you two. Reunited and it feels so good, huh? Yeah, not sure how I got by without this dork. Look, Eddie, we aren't here just to say hi. We found something in Marianne's room. Things aren't really adding up anymore, and we've got questions. Oh, yeah? Did she mention anything about us that might have been worrying her? About Tyler in particular? No. She dealt with those kind of worries all on her own. Kept the rest of us at arm's length. I see. I will tell you one thing, though. Your mom. Never knew her to hate anyone for being unconventional. Usually, it's the other way around. Did anyone mention anything about her behavior in the days leading up to that day? Anything at all? No. Everyone I talked to said it took them by surprise.
Did you see her at all? Like, in those last few days? No. I hadn't seen her for weeks. Maybe a month before. Thanks, Uncle Eddie. If you want my advice, nothing good comes from stirring up old memories. We don't really have a choice about that. There's always a choice, son. I know sometimes it doesn't seem like it, but there is. Can we take a look at her file? Maybe we'd see something you didn't. Her file? Her case file, or police file, whatever you call it. You keep those pretty much forever, right? We do, but I can't just pull it out right here, right now. There are procedures. But you're the chief. Which makes it even more important that I follow procedures. Look, Chief Brown, are you gonna help us, or are you gonna be a cop about Tyler! this? No, it's fine. Tyler, I know you resent me, but fireweed was the best deal I could get you. I'm not mad about fireweed, but I may be a little salty you kept my sister away for 7 fucking years. That's what this is about? Look, that was the court's recommendation. They're the experts. I just went along. Yeah, sure you did. Trust me, son. We all believed that what happened that night was self-defense, but we couldn't be sure. I can't believe this. Look, we couldn't be sure, okay? I was trying to protect you both. So you still not sure? What? You still think keeping us apart was the right call? She was traumatized. We needed each other to heal, and you took that away from us. So why didn't you let your sister visit when you turned 18 Uncle, then, huh? please. Let's move on. She's never gonna tell you how much that hurt her, but it did. That was about me. It wasn't about her. Allison gets that. And 3 years is nothing compared to 7. Right, Allie? ว่าเอ็นดี้ก็คือทำอย่างดีที่สุดแล้วกับอาจจะคือเหมือนมันไม่เลือกระหว่างว่าคุณลุงทำถูกแล้วกับโอ้ยเลือกยากอ่ะยากจังระหว่างเขาทำถูกแล้วกับฉันทำเลยฉันจะทำเลยฉันจะเลือกยังไงดีให้มันนั่นคือน้องชายเรามันก็โอเคที่มันอยากจะรู้ความจริงในตอนนั้นที่มันทำพลาดไปมันอยากรู้ความจริงแต่ตำรวจเขาก็ทำได้แค่นี้ถูกไหมซึ่งแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะยังไงดีระหว่างเข้าข้างตำรวจกับเข้าข้างเราเองไปเข้าข้างพวกเดียวกันคือน้องเราเองเนี่ยเลือกยากมากเลือกยากมากเริ่มนี่นะมันเริ่มเข้มข้นเราว่าในเมื่อมันเป็นที่เราว่ามันโตเว้ยไอ้ไทเลอร์มันอาจจะยังมีความแบบเป็นเด็กเพราะงั้นเราคิดว่าเราให้ไอ้นี่ดีกว่าแต่เราก็อยากรู้เรื่องราวเพราะว่าเราก็สื่อกันมาขนาดนี้อันที่2แล้วกัน Look, Uncle, separating us like that did not help me heal. If anything, it was the opposite. Even if he had been dangerous, I'd have taken the risk. Being apart was that miserable. I didn't know you felt that way, little moose. It was hard to talk to you about it. I didn't want to seem ungrateful. Look, we've all fucked up. And we've all hurt each other. But isn't that what family's for? Can't we just move on? Sounds like the right call. Times like this, I wonder who raised who. We're gonna stay the night at the old house. We better get going. You want to grab a bite first? It's on me. Don't want to send you out there with empty stomachs. I would not turn that down. Okay, let's go.เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรตะคุ่มเมื่อกี้เดี๋ยวนะมีผีเหรอมีผีน่ากลัวเหรอหรือยังไงฮะ
มีผีเหรอหยุดคือใครเริ่มเฮ้ยขอบคุณน้องโววานขอบคุณต่อ100สำหรับน้องหมีนะคะเมื่อกี้คือผีเหรอทำไมมันถึงมีอะไรอยู่ตรงนั้นวะเฮ้ยไอ้นี่ดีกว่าเฮ้ยเป็นแมสฮันเตอร์เหรอเฮ้ยเดี๋ยวมันคือของจริงเหรอมันคือคนเหรอหรือไงวะขอบคุณที่ทางน้องไอติม Please, Mom. I'm sorry I cut my hair. I won't do it again. ผมจะไม่ทำแบบนี้ I'm going to kill you. ฉันจะจัดการแกโปรดแม่อย่าแม่ช่วยโปรดไม่อย่าทำแบบนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวเป็นขวัญอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเป็นน้องอะไรกันเสียงภาค 4HD อันตรา 4K เสียงภาคเลยอ่ะไอ้ฉัน Killed her. I ฉัน killed จัด her. การเขาฉันจัดการเขา We need to call for help. เราต้องหาคนโทรให้คนมาช่วย No, ฉันฆ่า you didn't. ฉันจัดการเขาไม่เธอไม่ได้ I ท killed her. ำฉันจัด And การ when they เขา come, that's what we're gonna เขา tell มา them. แล้วก็บอกเขาว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ We look out for each เรา other. ต้องอยู่ด้วยกัน That's what goblins do. นี่สิ่งที่กอบทำไง And brothers and sisters. พี่ชายน้องชายและพี่ชายทุกอย่างต้องโอเคไง We're gonna be ทุก okay. อย่างต้องโอเคเฮ้ยก็คือพี่สาวทำเหรออย่างนั้นเหรอสรุปคือพี่สาวเหรอพี่สาวคนทำใช่ไหมพี่สาวจริงๆใช่ไหมสรุปพี่สาวทำตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นอีนั่นนะโอ้ตอนนี้เราจบ chapter 1แล้วทุกคน chapter 1จบแล้วเย้ chapter 1จบแล้ว chapter 1มันมีทั้งหมด3 chapter นะคะว้าวมีทั้งหมด3 chapter อยากดูให้จบเลยไหมคะ3 chapter หรือว่าอยากไปยังไงแบ่งคนดูเรื่องหนังที่เอิญพักก็ได้อ๋อโอเคค่ะงั้นก็เอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะแต่รู้สึกว่าคนมาดูน้อยนะผมว่าวันนี้รู้สึกได้ว่าคนมาดูน้อยเพราะว่าเข้าใจนะเพราะว่าที่ไม่ได้มีซับไตเติลภาษาไทยให้เข้าใจทุกคนอาจจะแบบบางอันที่ก็แปลไม่ทันคือเขาพูดกันเร็วๆอ่ะนึกออกใช่ไหมบางอันก็จะมีบ้างที่อาจจะแปลไม่ทันจะทำให้น้องๆอาจจะไม่เข้าใจในบางอย่างอะไรเงี้ยแต่พี่ก็พยายามจะอธิบายเพราะว่าเหมือนอธิบายตอนท้ายมากแบบพอมันพูดเสร็จพี่ก็อธิบายอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าให้พี่แปลพร้อมไปเลยอ่ะพี่แปลไม่ทันสมองมันคิดไม่ทันว่าต้องพูดมันแปลว่าอะไรว่าบางคำเลยมันนึกได้ตอนแบบสมมติว่าจบประโยคไปหลายคำแล้วถึงมานึกได้อะไรแบบเนี้ยในเมื่อถ้าน้องๆบอกว่าอยากจะให้รอก่อนใช่ไหมคะก็จะเหลือ2 chapter ก็ได้อยู่นะถ้าอยากจะให้พักจริงๆคืนนี้มันก็อยู่ยาได้แหละ2 ชั่วโมงเพราะว่า
พรุ่งนี้ก็ไปสอนแต่ว่ามันเป็นสอนแบบไม่นานไปสอนแบบแต่แต่คือทุกคนอยากให้พี่ไปพักก่อนใช่ไหมเอาแบบนั้นใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็พักเรยยะพักเลยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวตอนแรกว่าจะพักตอนแรกว่าจะไปต่อแต่ว่าคิดว่าน้องๆหมดอยากไปพักงั้นก็พักก็ได้ค่ะแต่ได้แบบเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เล่นอ่า identity นะคะพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็มาน่าจะ2 ทุ่มกว่าคือมาเลทกับปกติหน่อยบอกไว้ก่อนก็เลยคิดว่าจะลองเทสดูว่าถ้าเล่นไอเดนตอนกลางคืนอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะแต่ว่าเอางี้สรุปเนื้อเรื่องนิดนึงแล้วกันยังไม่ทันได้พูดสรุปเนื้อเรื่องก็คือ chapter 1นะคะมันเริ่มจากการที่เปิดมาก็คือเราก็ได้รู้จักตัวตนของทั้งไทเลอร์แล้วก็เอลิสันเนาะตัวเอลิสันเป็นพี่สาวก็คือเป็นพี่สาวที่มีน้องที่ตอนแรกก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็แม่ก็เหมือนรู้ความลับเกี่ยวกับตัวของตัวไทเลอร์ตอนเด็กๆว่าแบบเหมือนเขาเป็นแบบผู้ชายข้ามอยากเป็นผู้ชายข้ามเพศเนาะอยากเป็นผู้ชายคนนี้ว่ะอยากเป็นผู้ชายแล้วเหมือนเขาก็มีความแบบต้องเก็บงำบางอย่างเนาะก็เขียนเป็นไดอารี่เอาไว้อะไรเงี้ยความรู้สึกต่างๆเขียนไว้ในไดอารี่แต่ก็แบบความที่แม่ก็มาเห็นพอดีเนาะก็เลยทำให้แบบนางก็เหมือนไม่ได้ดั่งใจหวังอะไรเงี้ยเท่าไหร่อะไรแบบนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวแชปเตอร์หน้าน่าจะมาต่อกันซึ่งจากที่ดูตอนนี้มันก็มีปมฝันดีค่ะตอนนี้ก็จะมีปมบางอย่างเกิดขึ้นเหมือนกันอย่างเช่นแบบเกี่ยวกับแม่กับลูกเรียกว่าลูกชายกันนะเพราะว่าตอนปัจจุบันเป็นลูกชายก็คือเป็นปมแม่กับลูกใช่ไหมแล้วก็จะมีอย่างเมื่อกี้ก็มีประมาณว่าตัวเอลิสันเองก็เหมือนมันถูกสปอยว่านางเผลอจัดการแม่ตัวเองเพราะตอนแรกเราคิดว่าเป็นไทเลอร์ใช่ไหมที่จัดการปรากฏว่าไม่ใช่ปรากฏว่าเป็นเอลิสันแล้วก็ก่อนหน้านั้นมีเหมือนมันมีคนที่เป็นคือเขาแทนตัวเองว่าเป็นฮันเตอร์แมสฮันเตอร์อะไรสักอย่างที่เราเห็นในหนังสือการ์ตูนในหนังสือที่เขาแต่งกับแม่กับลูกเขาอะนะมันเหมือนเขาเป็นฟิลแบบน่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างที่เรายังไม่รู้ความจริงคือเหมือนเขาจะมาดูซึ่งตอนที่อยู่ในสถานีตำรวจก็ดันมีคนนั้นอยู่ด้วยเราก็เลยแบบแบบเขาต้องมีอะไรแน่ๆเลยถึงมาหาได้ถึงมาอยู่ตรงนั้นได้อาจจะเป็นคนนี่แหละแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครแค่นั้นแหละหรืออันนี้คิดเองนะหรืออาจจะเป็นแม่ที่ยังไม่ตุยก็ได้นะใครจะไปรู้เนาะใช่ไหมอาจจะเป็นแม่ก็ได้ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันก็มีความซับซ้อนนี่นะแบบเหมือนจะตรงแต่ก็มีจุดที่หักมีจุดที่ยังไม่รู้ของในเรื่องอีกอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเป็นมีความน่าสนใจพอสมควรนะสำหรับเกมนี้ก็เกมนี้เป็นอยู่ในค่าย Xbox Studio นะคะใครที่อยากจะซื้อก็จริงมีในสตรีมแล้วก็ใน Xbox ก็ลองถ้าอาจจะซื้อเป็นแบบเกมพาร์ทแล้วก็ลองทดลองเล่นก็ได้เพราะว่ามันก็เล่นแป๊บเดียวแล้วจบเนาะมันเป็นแบบเรื่องเล่นแล้วจบไม่ได้แบบเล่นได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ซื้อแบบอาจจะทดลองปี1 เดือนเงี้ยก็มาลองโหลดเล่นนี้ได้คิดว่านะน่าสนใจใครอยากลองเล่นอยากไปดูเนื้อหาจริงๆมันจะมีบางช่องที่เขาทำเป็นแบบภาพไทยเลยอย่างเงี้ยเนาะไปดูอันนั้นน่าจะเหมาะเพราะว่าพี่อาจจะแปลไม่ค่อยตรงมากแต่พี่จะเป็นสไตล์สรุปมากกว่าสรุปเนื้อเรื่องให้ฟังมากกว่าว่าคร่าวๆในนี้มันพูดถึงอะไรนะตอนนี้อะไรซึ่งตอนนี้ก็คือจบ chapter 1เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาต่อกัน chapter 2
ครั้งหน้าถ้าเล่นเกมนี้อืมพี่อาจจะพี่อาจจะเล่นตอนกลางคืนนะคะหมายถึงว่าคือเข้าใจได้ว่าเข้าใจได้ว่าทุกคนน่ะไม่ค่อยอยากให้เล่นเขาเรียกอะไรวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพอดีมันมีอันนี้มา74%เก็บนี้โอเคเขาบอกว่าสองคนนี้ยังรักกันอยู่นะแล้วก็เขาเรียกว่าเหมือนประมาณว่าเอลิสันรู้สึกดีใจที่ไทเลอร์ยอมรับในข้อเสนอของที่เป็นธรรมของเอ็ดดี้แล้วก็ เราเป็น19%อันนี้คือตอนที่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องแก้ปริศนาที่มันจะมีตอนที่มันเป็นวงกลมตรงประตูแม่แล้วเราไม่ค่อยเข้าใจเราก็มองอยู่นั่นแม่งทำยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือนางสวัสดีงับไม่รอดสรุปไม่รอดเราก็เลยต้องใช้วิธีการพังประตูแทนใช่นะคะคือแต่เอลิสันก็คืออันนี้มันก็เลยบอกไปว่าเอลิสันรู้สึกแบบใจแป้วที่ตัวไทเลอร์ปฏิเสธที่จะทดลองที่จะไขปริศนาเจ้าหญิงแต่คือเราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าควรจะแก้ยังไงมันยากเกินมันต้องไขแบบคือมันต้องรู้ภาษาอังกฤษด้วยระดับหนึ่งที่ไม่ได้รู้บางคำที่มันแบบงงนิดนึงสวัสดีค่ะไทเลอร์รู้สึกเดี๋ยวนะของเรา48เหมือนรู้สึกว่าเข้าไม่ถึงความจริงของที่เอลิสันจำได้เป็นความทรงจำมันจะเป็นตอนอันนี้จะเป็นตอนที่เราตัวเราเล่นเป็นเอลิสันใช่ป่ะแต่เขาให้เลือกระหว่างว่าจะดูความทรงจำของฝั่งเอลิสันเองที่เป็นตอนนั้นก็คือมันเป็นตอนที่แม่กับเพื่อนเขาที่ชื่อเทสซาที่อยู่ร้านสะดวกซื้อตรงนั้นนะที่เป็นเพื่อนกันเขาเหมือนทะเลาะกันใช่ป่ะแล้วเหมือนเขาให้เรื่องระหว่างว่าจะให้เทสซาโกรธหรือจะให้ฝั่งแม่เราโกรธซึ่งอันนี้เหมือนประมาณว่าเทเลอร์อาจจะไม่ค่อยโอเคกับด้านนี้เท่าไหร่เพราะว่าเหมือนนางตัวเอลิซาเองเลือกตัวของนางเองเหมือนเขาเรียกว่าเรื่องความทรงจำของนางเองอะไรไม่ได้ไปเลือกดูความทรงจำของฝั่งไทเลอร์เขาก็เลยอาจจะติดใจกันนิดนึงต่อไปอันนี้อันนี้เป็นตอนสุดท้ายเลยตอนท้ายที่ไทเลอร์เขาถามเอลิสันประมาณว่าคือเหมือนมาว่าเขาทะเลาะกันว่าแบบทำไมแบบตำรวจลุงเอ็ดดี้ทำไมเขาเป็นตำรวจใช่ป่ะแล้วเขาเหมือนสืบสวนอะไรมาทุกอย่างครบหมดแล้วแต่ทำไมเขาเลือกเหมือนว่าไม่ทำคดีต่อไม่แบบช่วยเอาพวกแฟ้มคดีข้อมูลต่างๆมาอะไรเงี้ยไม่ยอมบอกนางใช่ไหมซึ่งเราก็เหมือนประมาณว่าเข้าข้างน้องเพราะว่าอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวรู้สึกว่าในเมื่อเราอุตส่าห์มากับน้องขนาดนี้แล้วเหมือนแบบแนะนำน้องว่าไปคุยกับเทสซ่าไหมไปคุยกับคนนั้นคนนี้ไหมก็จะคือน้องมันอยากรู้เรื่องราวของตัวเองที่มันทำพลาดเนี่ยมันถึงอยากรู้ความทรงจำตัวเองตอนนั้นใช่ป่ะนี่ก็เลยคิดว่าเมื่อมันมาขนาดนี้เราก็ต้องเชื่อน้องตัวเองหน่อยแหละว่าแบบให้น้องได้แบบพิสูจน์ได้รู้อะไรนิดนึงอะไรประมาณเนี้ยนี่ก็เลยเชื่อใครเลยเพราะว่าถ้าสมมติว่ามาฝั่งอินดี้คิดว่ามันคงจะแบบน้องคงไม่พอใจอย่างแรงคิดว่านะแล้วก็แซมใช่ไหมอันนี้เราไม่ได้ขอเอาแซมเหมือนประมาณว่าตอนที่คุยกับแซมตอนแรกมันจะมีตอนที่เข้ามาแล้วเหมือนแบบที่ว่าเหมือนนางแบบขู่เหมือนมาว่าแซมมันขู่ว่าเฮ้ยไอ้นี่เป็นใครว่ามันจำไทเลอร์ไม่ได้เพราะว่าไทเลอร์เมื่อก่อนมันคงเป็นเด็กผู้หญิงแล้วนี่จำเป็นเด็กผู้หญิงไปไอ้นี่มันพอมันโตแล้วมันเลยจำไม่ได้แต่มันจำไอริสันได้อะไรเงี้ยนี่ก็เลยไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ปะทะกันเท่าไหร่ก็โอเคก็ยังดีเทสซ่าเนาะ
เขาบอกว่าก็คือได้เปิดเผยเกี่ยวกับแมรี่แอนให้ฟังเพราะว่าตอนแรกเหมือนไม่โอเคใช่ป่ะแต่เนี่ยเขารู้เรื่องราวของตัวแม่แล้วเขาก็เลยเหมือนยอมบอกอะไรอย่างเงี้ยเป็นฟิวก็ในเมื่อเขารู้แล้วก็ต้องยอมพูดความจริงแต่เราพูดไม่หมดป้าก็ยังพูดไม่หมดอยู่ดีนะคะป้าโอเคมาที่เอฟซี่เนาะอันนี้ก็คือด้วยความที่เมื่อกี้เราบอกไปเนาะว่าเราเชื่อใจไทเลอร์ไปนี่ก็เลยแอบไม่ค่อยเชื่อใจเรานิดนึงเหมือนกับความเด็กอ่ะเขาว่าโอ้ยเด็กเนี่ยก็คือเด็กแล้วเนาะอุ้ยมันต่อเลยเหรอ So what now? Well, he's obviously not going to give us the truth. เอามันต่อเลยเหรอ So I say we go get it ourselves. Wait, you're not seriously thinking of breaking and entering a police archive? Go big or go home. โอ้ตายแล้วเหมือนให้เลือกระหว่างอันนี้คือตัวอย่างต่อของภาคchapter ต่อไปนะก็คือมันประมาณว่าไทเลอร์อ่ะอยากจะขุดคุยประวัติของที่ทำงานของเอ็ดดี้นี่แหละเขาก็เลยเหมือนคุยกันกับพี่นางว่าแบบเอาไงดีจะแบบไปเจาะข้อมูลไหมหรือเราจะกลับบ้านอะไรแบบสวัสดีค่ะคุณสวยครับสวัสดีนะคะพอดีว่าน้องๆเขาบอกว่าอยากให้พี่พักผ่อนคือหลักของวันนี้จริงๆพรุ่งนี้พี่ไม่ได้ไปสอนเช้าบอกก่อนไปสอนตั้งเย็นแต่ว่าอย่างที่บอกว่าอาจจะกลับมาช้าก็เลยจะถามว่าหรืออยากให้เล่นเกมอื่นไหมนอกจากเกมนี้ถามก่อนที่เป็นครูหรออ๋อเป็นค่ะแต่ว่าเป็นแบบเป็นฟิลเหมือนครูสอนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบครูแบบไม่เท่าไหร่อยากจะถามว่าหรืออยากให้เล่นเกมอื่นไหมนอกจากหมายถึงว่าอันเนี้ยเดี๋ยวไว้ไปต่อครั้งหน้าไหมเอาไงหรือว่าจะต่อเลยให้มันจบไปเลยหรือจะยังไงแต่ก็มีน้องบอกว่าอยากให้พี่พักอ่ะเอาไงดีอ่ะจริงๆก็ยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่นะแต่อยากอาจจะพักแบบแป๊บนึงได้อ่ะเอาเกมพงดูงดค่ะไม่เอาเกมผีนะขอร้องเลยไม่เอาเกมผีน้องอาร์เพิ่งมาตอนที่เพิ่งจบ chapter 1โอ้ยจบ555เล่นมันจบไปเลยใช่ไหมก็คือเล่นไปเลยเนาะก็ได้มั้งแต่ว่าเดี๋ยวพี่ขออันนี้ถามแบบนึงเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะขอเอาพวกของอะไรลงไปเก็บข้างล่างนิดนึงอ่ะคือพอดีเพิ่งตื่นนอนโอ้ยน้องอาร์ตตื่นchapter 1เพิ่งจบไปเลยลูกต่อยาวได้งั้นต่อจนจบไปเลยเนาะไหนๆก็เล่นแล้วเพราะว่ามีแค่3 chapter น่าจะไม่นานมากว่าโอเคเดี๋ยวน้องอาร์ตจะได้ดูด้วยแต่น้องอาร์ตไม่ได้ดู chapter แรกเดี๋ยวสรุป chapter แรกสรุปช่วง chapter 1ให้ฟังนิดนึงเนาะก่อนสรุปแป๊บนึงว่าเดี๋ยวพี่จะลงไปหาจัดการอะไรแป๊บนึงก็คือ chapter 1ที่บอกไปคือตัวผู้หญิงผมใส่หมวกสีแดงเนี่ยเนาะก็คือเป็นตัวพี่สาวแล้วก็ตัวนี้ทุกคนคิดว่าเป็นผู้ชายใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นผู้ชายข้ามเพศก็คือตอนเด็กๆอ่ะคือตอนสมัยเด็กอ่ะเขาเป็นผู้หญิง2 คนทั้งคู่แต่ทีเนี้ยฝั่งเนี้ยค่ะเมื่อก่อนชื่อโอลลี่เขาจะเป็นคนที่เหมือนอยากจะเป็นผู้ชายอะนะเขาก็เลยก็มาปรึกษากับพี่อะไรเงี้ยเนาะก็คุยกันใดๆอันนี้เป็นสิ่งที่พี่เจอในchapter 1เนาะก็มีการแบบพี่ก็ตัดผมให้อะไรเงี้ยซึ่งพี่เขาก็เข้าใจกันแต่ว่าพอแม่เห็นแล้วแม่ก็จะแบบคนเหมือนเขาเรียกว่ายังรับไม่ได้อ่ะแล้วก็มีการแอบเอาไดอารี่ของตัวเนี้ยตัวไทเลอร์เนี่ยไปเก็บไว้แต่ไม่รู้ว่าได้อ่านหรืออะไรไหมแต่ว่าตัวไทเลอร์เข้าใจว่าคงอ่านแหละเพราะว่าเหมือนประมาณ
ก็ต้องอ่านแหละอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มีเหตุที่ทำให้ทั้งคู่มีเขาเรียกว่าเป็นคดีติดตัวเพราะว่าตอนเด็กอ่ะมันมีตอนเกิดตอนแรกที่ว่าเป็นเด็กผู้ชายก็คือน่าจะเป็นเมลิไทเลอร์นี่แหละที่เหมือนเขาไปสืบสวนสอบสวนว่าแบบตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วไอ้คนนี้ตอนนั้นที่เด็กๆอ่ะเขาก็เล่าว่าแบบตอนนั้นมันเป็นอะไรแค่ผมไปตัดแค่ประมาณว่าไปตัดผมแล้วก็แม่ก็เหมือนโมโหเหมือนโกรธเหมือนเป็นบ้าอะไรเงี้ยแล้วตัวไทเลอร์เองก็เลยแบบเหมือนจัดการแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างเมื่อกี้ล่าสุดอ่ะก็คือตัวของเอลิสันน่ะที่เป็นพี่อ่ะมันมีภาพตอนเด็กๆในอดีตเนาะว่าแบบเหมือนพอตัวเทเลอร์เหมือนมาว่าขอร้องอย่าจัดการแล้วแม่เหมือนน่าจะมีอาการติดยาด้วยเท่าที่ดูนะเหมือนติดยาแล้วก็อะไรสักอย่างไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรก็เหมือนแบบพยายามจะจัดการลูกอะไรเหมือนอาจจะโกรธอะไรสักอย่างเอากรรไกรจิ้มแม่หรอใช่อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะใช่แล้วเอากรรไกรจิ้มแม่ฮะนั่นแหละซึ่งก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้หญิงอ่ะตัวพี่สาวอ่ะนั่นแหละเหมือนโดนไอ้นี่กับแม่เหมือนจิ้มแม่ไปอะไรอย่างนี้นั่นแหละก็เลยเป็นเหตุการณ์เดี๋ยวพี่มานะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ขอเอาของไปเก็บข้างล่างแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเรามาต่อกันไหนๆก็โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณใจส้มนะเดี๋ยวพี่มานะเดี๋ยวรอก่อนเคยเห็นพี่สาวเล่นอยู่มั้งโอเคกลับมาแล้วนะอ๋อโอเคมาไปต่อชัปเตอร์2กันนะคะทุกคน Once upon a time, in a deep and ancient forest, there lived a pair of crafty goblins. เก่าแก่มีกอบลินอยู่2 ตัว The crafty goblins did everything together เนี่ยพี่ชอบตัว until ละคร one อัน day, นี้มากเลยอ่ะมัน when น่ารัก darkness มากเลยอ่ะ overwhelmed the big wooden house in which they lived. เป็นน่ารักเนาะ Blamed for the darkness, Brother Goblin was forced to leave the forest, while his sister had to stay behind. เหมือนต้องแยกกันอยู่อุ้ยเหมือนมันเล่าชีวิตมันเลยวะเนี่ย 10 years later, they were finally reunited, and together, they decided to confront the darkness in the big wooden house. เหมือนแบบว่าอยู่ด้วย
ด้วยกันมาแล้วก็แยกกันเพราะว่า Though they ต้อง sought ทา the นแย help ก of their friends in the forest, they found that no one wanted to delve into the long gone ก็ไม่ past. มีใครช่วยเหลือเลยอะไรเงี้ยไม่มีใครคอยช่วยเหลือเลย This is how the goblins found themselves alone in the woods, trying to discover why darkness had submerged the big wooden house. ชอบการ์ตูนแบบเนี้ยเนาะน่ารักอ่ะมันเป็นสไตล์เลยนะสไตล์ภาพนิทานใช่ปะมันน่ารักมากเลยอ่ะมันน่ารักมากเลยอันนี้พี่สาวนะตอนเด็กเนาะอะไรอ่ะ Tomorrow we should play Compass and North Star in the woods. Be sure to wear your hat then. พี่จะขออนุญาตแปล You be sure to wear your hat. สรุป ไปก่อนนะครับ โอเคค่ะบ๊ายบายพี่ขออนุญาตเป็นการสรุปเนาะหมายถึงว่าจะไม่ได้แปล มันดูน่า All right, who wants ice cream? Eat up. สรุปแปลเนาะจะไม่ได้แบบแปลตามไอ้ตรงตัวขนาดนั้นดูนะ Without a word, she went out and buried the tiara in the ground beneath the sapling. And as the final scoop of dirt fell, the tiara felt truly gone, and with it, the final link to her old self. She could only go forward and find a new place for herself in this world, where she was no longer truly a princess in a tiara and a beautiful gown, but a wan woman, alone in a deep and ancient wood. And that was how the princess lost her most precious treasure, and her title. I don't like that story. There were no goblins, and it was depressing. We won't read it again. I love you, Mom. Not me. Just kidding. Love you, Mom. Mwah. I love you too. Sleep well and dream, my doves. Ollie? Ollie? What a waste. Allison! Ollie! Allison, help! โอ้อ๋อไอติมเหรอโอ้อันนี้ตอนแม่นี่เหรออ๋อตอนคือเป็นเหตุการณ์ที่ตอนที่ฝั่งฉันเห็นโอ้เอาเป็นเราก็เครียดนะอยู่แบบเผลอจึ๊บแม่ตัวเองเนี้ยทำอะไรไม่ถูกอยู่แล้วหรอกเราก็ทำอะไรไม่ถูกหรอกอยู่แบบมันมีความแบบเนาะคือเขาคงคิดว่าเป็นคนอื่นหรือเปล่าไม่ใช่แม่หรือเปล่า I need to call for help. Allison. I killed Mom. I killed her. จัดการเธอฉันจัดการแม่ฉันความลับของChapter 2ความลับของครอบครัวนะคะเทลมีวายบอกเป็นทีแล้วทำไมโอ้ยภาพมันสวยจังอย
ากรู้เลยเพลงอะไรอ่ะเพลงแบบอ๋อโตมากันอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนน้องมันก็ไม่ไว้ผมยาวตลอดเลยที่สังเกตมีแบบที่เย็นไว้ผมยาวอย่างน้องมันก็คือแบบไว้ผมสั้นตลอดคงรู้ตัวเองตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแน่เลยคิดว่านะทำไมหมอนมันดูบางอย่างนั้นนะมันก็เกินไปปะวะมันน่าจะหนามันยังรู้นางเป็นเกย์แก้หรือการเลยทุยอ่ะต้องบอกว่าเป็นผู้ชายดีกว่าหมายถึงว่าเป็นผู้หญิงแต่เป็นคือตอนแรกเป็นผู้หญิงแต่เป็นเทคฮอร์โมนแล้วกลายเป็นผู้ชายแท้ๆก็ตีว่าเหมือนทอมมาแหละง่ายๆเหมือนทอมถ้าไปนี้ก็คือเหมือนเป็นทอมมาแหละเป็นทอมที่เทคฮอร์โมนทุกอย่างมันเป็นผู้ชายแบบก็ถือว่าสมบูรณ์นะเป็นผู้ชายโดยสมบูรณ์อ๋อที่เป็นผู้ชายตั้งแต่เกิดอ๋อไม่ใช่เป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแต่เกิดแต่ว่า I thought coming here would be closing a chapter of our lives, you know? น่าจะเป็นอย่างนั้นนิสัยน่าจะแมนด้วยแหละ Instead, we've spun off a whole miserable prequel trilogy. เป็นพี่น้องกันนะ Okay. No. We're not letting ourselves do this again. Come on, up. Mind-numbing labor's a great way to forget your troubles. Can't we just have coffee instead? No. On your feet, soldier. Let's take a break from packing and sort out the furniture. If we get enough done, I'll drive you into town and buy you a gallon of ice cream. Mint chocolate chip, 2 gallons. Let's do this. Goblin face is keep, dollar sign is donate or sell, and trash can is, well, trash. By the way, I cleared out most of the stuff from the bathroom this morning, but I left you the toilet. How very generous of you. Everywhere I look, there's just stuff, and more stuff. Mary Ann the Magpie. Hello, ancient broken down machines that will be the future owner's problem. We don't really want to keep anything in here, right? Thanks for clearing out those cabinets. Not my pleasure.
Say ah. Ah. I remember cutting off shaving cream beards with these. Oh, yeah. Oh, ew, ew, ew. Raven Sarah. Oh, God. I can still taste it. Put it away. Ugh. ต้องเป็นอะไรที่แบบเหม็นแบบกลิ่นน่าจะแรงสุดๆ What about that dresser? If you want your towels to rot, go for it. Maybe someone could clean it up? It's well made. Your call. มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ปะที่เก็บไว้ก็ได้นี่ Keeping it. ไอตัวตู้เนี่ยมันยังเก็บได้ดีอยู่เนี่ยใช้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าเผื่อแบบไว้เก็บของอะไรไม่ได้เนาะนี่คือแซลมอนอ๋อเค้กเมนูนี้ดูนะ Ancient appliances, you are staying here. Although, that oven looks in okay enough shape. No way. We are not moving the oven. เขาบอกว่าอย่าไอ้นี่เชียว ติดตรงนี้ได้ด้วย You're doing a great job. Thanks. ตอนแรกนึกว่าจะแบบแกล้งว่าแบบเอาไปทิ้ง อันนี้คือแบบเก็บไว้ไงคือถ้าแบบว่า ถ้าเป็นอะไรนะขายหรือแบบไอเนี่ยจะตลกกว่านี้แต่คือแบบแกล้งน้อง Rummy table and wobbly chairs. เฮ้ยโต๊ะเก็บไปเถอะ A nice tablecloth could hide the stains. A tablecloth? Ooh, fancy lady. เพราะว่าเงี้ยก็เผื่อไว้กินนะเก็บไปแบบข้าว Oh, God. What's that smell? โอ้โหพูดเหมือนกันเป๊ะโอ้โหพูดเหมือนกันเป๊ะ What's that smell? Smells like delicious garbage. Ooh, yes, delicious indeed. Or could it be Stinky Pants Sam? Oh, Stinky Pants Sam! Come on now. Sam got that smell getting a skunk out of our barn. Be nice. A skunk? What did you do to her? Is she okay? Sure is. She just went hunting for food and couldn't get back out. All she needed was a little nudge to get her on her way. Sam Kansky, hero of skunk kind. I remember being super impressed by him, and it made me want to be a wild animal superhero too. You hungry? We have a whole lot of nothing. I was hoping maybe you could make me one of those pickle and ketchup sandwiches. I'm sorry, sir. We are all out of pickles today. Could I interest you in a ketchup-only sandwich? Looks like there's still a bottle back here. Ew. Says the guy who used to eat peanut butter with ranch. So good. That's a nice face. I wonder if my horse figurine is still in there. You're welcome to stick your hand in there to check. มีอะไรที่ขายมันมีแบบสีชมพูนี่สีชมพูอ๋อสีชมพู Ugh, gross stain is gross. What happened? Some unfortunate spillage that brought about the end of indoor tea parties. I hid the stain with my toys, forgetting that they would eventually be picked up. Brilliant move, Ronan. I was so afraid that Marianne would ground me for the rest of my life. But she didn't, right? No. I remember her saying that sufficiently adventurous play ensures that accidents will happen, and that it wasn't a big deal. But still,
No more tea parties inside. I guess it's finally time to take these pictures down. Yeah, still deciding what to do with them. I mean, most of them are pretty happy memories. I guess. You look cute here. That's not me. I mean, it is, but... But not really. I get it. It's just weird. Seeing myself like that again. Damn. Didn't think a picture could throw me like this anymore. I'm sorry. That sounds really rough. Yeah. I mean, don't get me wrong. I'm like 1,000 times better. But I've got a ways to go before I'm comfortable taking my shirt off. Which is why I'm scheduling my top surgery as soon as we sell this house. No more putting a binder on every morning. God, that sounds fucking amazing. Yeah, totally. Just so you know, I'll be there to help out when you do. Whatever you need. Thanks. All right. What's your verdict, Ronan? You know what? I'll keep a few. To remind us how far we've come. Oh man, I love this one. Why do I look so pissed? I remember loving this. Maybe because Marianne was sticking a camera in your face? Come on, smile, like Allison. Come on, honey, smile, like Allison. Hold up your fish. It's not my fish anymore. Allison stole it. ถ่ายรูปแล้วคือหน้าของไอ้เนี่ยก็คือหน้าเนี่ยคือแบบว่า My sister, the fish thief. You were just being bratty. Was I though? Yes. All I did was help clean it when we were out on the porch. Eddie had to force you to share. มันก็ดูแอบติดใจกันอยู่นะสองคนนี้ What to do with this? อันนี้ขายแล้วขายก็ได้นะเพราะว่า Maybe someone would be willing to ไม่น่าจะ refinish จำเป็น it. ขนาดนั้น What's this doing down here? Is that gum? Ugh. I guess that was probably me. นี่ขายเลยเพราะว่าคิดว่าโต๊ะน่าจะไม่นี่ก็น่าจะเยอะแล้วอ่ะ I completely forgot we had a pet vole for a few days. Poor Volcano. She was in rough shape when we found her. Good thing Marianne actually knew what she was doing with injured wildlife. แล้วอ่ะเอาไปจำแล้วอ่ะ Lasagna! Lasagna! Finish your salad first. Thank you, Tessa. You're a lifesaver. Oh, don't worry about it. They're just leftovers from the restaurant. What about Volcano? She needs to eat her lunch too. Oh, quite right, love. She can have my corn. Here you go, little one. You must be hungry too. Tessa really did keep us all fed. She always tried to take care of everyone. Still does, I guess. Ooh, I could turn this thing into a terrarium. And what do you know? More stuff. But soft. What light? There's a paper plane stuck in the ceiling light. Maybe it has a secret message from our past selves. Find something to knock it down.
I could use that ball. Okay, let's see if I can still do this. $5 says you miss. Ow! I win. Pay up. Oh, shut up. อ้าวดังนั้นแล้วฉันอ๋อแกล้งไม่ได้ด้วยโอ้ยตายไม่ตายไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอของหมี Baloney! Guess who I found? Baloney! Alley Belly Baloney? Why, yes. I would love to have a tea party with you. Again. For the third time today. ตัวนี้คือ We should gather up all our old toys and give them to charity. What's that? Those paddles are pretty cool. Dibs. เขาบอกว่าเราน่าจะเอาไปไอ้นี่แล้วเราไม่มีลูกบอลแล้วทำอะไรตรงว่า Hey, Tyler. Pays for horses, Allison. It drove me so crazy when Marianne said that. ต้องไปเอาลูกบอลลงกลับขึ้นมาแล้วเนี่ยข้างบนนี่มีลูกบอลเลยเหรอวะแบบให้เราเก็บข้างบนนี้นั่น 5 little monkeys jumping on the bed. Hey, Tyler. How does 5 little monkeys go again? 5 little monkeys jumping on the bed. One fell down and bumped his head. Mama called the doctor. The doctor said, no more monkeys jumping on the bed. อ๋อนี่ไงมันเป็นกลางแล้วมันเป็นกลาง No more monkeys jumping on the bed. Or out of a tree. Don't say that. Mama's gonna be so mad you had to go to the hospital. She worries way too much about what people think. Everything okay up there? Yeah. When's Mom coming home? She'll be here soon. Is anyone hungry? No, I'm okay. Thank you. You scared me to death when you fell out of that tree. I cried most of the way to Tessa's house. It was kind of exciting. Will this ever stop feeling so weird? อ๋อพวกนี้คือเก็บไว้อ่ะนี่ก็เก็บเหมือนกัน So long, trusty bunk beds. ตอนนี้ขายอ๋อใช่ขายต้องขายแล้วเพราะว่าเราไม่น่าจะนอนนี้ได้แล้วล่ะ So, you gonna come back down to help me, or what? ก็ลงไป Hey, อยู่ did you finish packing upstairs? Nope. There's way too much junk to sort through. เราต้องกลับมาอยู่ที่ลูกบอลนี้ Allison, I asked you to clean up the coffee table 3 times already. Oops. I forgot. ขอโทษจ้ะนี่คืออ๋อเราก็จะ All right. I'll clean it up. Thanks. While you do that, I'll check out the furniture. I'm guessing you want to keep the coffee table? Yeah. Is that okay? Sure. I'm not really planning on bringing furniture to Denali. And if I need a base in Juneau, you'll have all the furniture I need. How very non-committal of you. All right. I'll keep it. I really like that armchair. อันนี้คืออะไรอ่ะ On second thought, never mind. โอ้อะไรวะนี่คืออะไร Adios, super comfy chair. คืออะไรวะน่ะมีอะไรที่เราต้องทำอีกไหมอ่ะ
And finally. I hate to say it, but the couches get a one-way ticket to the dump. No protest here. I think I have permanent knee damage from a decade of bumping into the corner of those damn things. Well, then that's it for the living room. You are relieved from your duties. มันคือของเล่นเหรอของเล่นเหรอหรืออะไรคือของเล่นเหรอ Are you gonna keep doing that? ถึงกับบ่นเลยว่ายังจะทำอีกเหรอ Guess you are. Hey, Allison, come take a break with me. เก็บแล้วไม่เล่นจะไม่เล่นแล้วก็ได้โอ้ Starting the fire again? Yeah, I'm gonna boil some water. You want something to drink? เอาน้ำอะไรนี้กินชาแล้วกันนะ Earl Grey or chai? Your call. I'm fixing myself a good old cup of joe. Ah, a nice pot of wakey juice. Papa needs his rocket fuel. I am so glad Eddie came through on the caffeine. Shh, did you hear that? The Ice King is sending us a warning. อะไรเหลือคืออะไรอ๋อก็มันนั้นประสบการณ์ For your punishment, said the Ice King, you shall be banished from the forest. And if you dare come back before the new moon, you shall feel my anger in your gut. Hear it in the wind. Whoosh! Huh. Do you think the Ice King would really react that way? He may be intimidating, but he's always fair and never mean. Oh, yeah, you're right. Maybe he tells the goblins to help the people they hurt instead? Great idea, sweetie. Why don't we think about it at dinner? I'll put everything away for safekeeping while you go wash your hands. Can you put them in the binder so they don't get stained? มีใครยังอยู่ไหมอ่ะอยากรู้ว่าร้านมีปัญหาเพราะว่า ไล่หูนไหม มีโทรศัพท์มันยังไงอ่ะ I still think my dark and twisty version was better. We put so many hours into that book. Yeah. Our binder was full of extra drawings and incomplete stories. Think they're all still in the kitchen drawer? We should go take a look. หมุนพี่ หมุนเหรอหมุนละไม่เห็นภาพเลยใช่ไหมหมุนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวลองขึ้นใหม่แป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นใหม่แป๊บนึงโอ้โหหมุนเลยนะ Come check this out. Allison's first drafts. Right. Because I didn't contribute at all. Come on. I know you did. I can't believe she kept all these. You'd think putting them on the fridge for a couple of weeks would have been enough. You know how we thought of ourselves as the goblins? Did you ever get the sense that maybe Marianne was the princess in the stories? Yeah. She called her bedroom the princess's sanctum, and she was all alone in the woods, in this house, until we showed up. She was. Alone, but with a few friends who helped her along the way.
What are you doing? Research. So, if Marianne was the princess, then who were all the rest? And here we go. Oh, come on. Humor me. ได้หมดแล้วโอเคขอบคุณค่ะจำความเป็นจำเลยสิมีผู้ชายเอ๊ะเขาบอกว่าให้เราไอ้นี่คือแจมนี่น่าจะมีนะไอ้นี่เป็นตกปลาน่าจะเป็นอันนี้เป็น Pelican. She was the most generous one. Yeah, but there was always a catch. You go here. Poor Moose. Really didn't do him justice. Justice? Kind of ironic, huh? Considering he was the lawful good one. Too bad the law isn't really just. You done? All right, I think I'm done. You sure? ไม่ใช่เหรอสรุปไม่ใช่เลยผิดเหรอโอ้โหสวยแล้วแสดงว่าผิดเหรอหรือว่าเป็นอันนี้สลับกัน This one. This time I've got it. We'll see. How do you like them apples? I mean, yeah, sure, maybe. What about these guys? I don't see them being real life people. Or this one. เดี๋ยวอะไรวะอุ้ยนี่คืออันที่เราเห็นตอนแรกเลยอ่ะ The specific human attributes you have assigned to these forest animals are truly thought-provoking. Indubitably. Yep, totally Marianne. Why a princess, though? Why not a queen? She hated authority. Yeah, she'd have been a terrible ruler. You better hurry, or the Mad Hunter will catch us! We need to hide. This way! What's going on? I don't know. Is he here? Is he really here? I'm scared. Go away! Yeah! Go back to the forest! น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะทำไมถึงเฮ้ยอันนี้คือตอนแรกที่เราเห็นไม่ใช่ I เหรอ forgot about that. We'd been pretending he was there. And then, suddenly he was. That was the only time that happened, right? เฮ้ย Allison, คือเรากำลังสงสัยว่ามันมี Wait. ตัวตนจริงเหรอ it felt way too real. It was... Us. Pushing our imagination way too far. โอ้ย Great. Sam Kansky, Grandmaster of Bad Timing. มันไม่ได้ We're not done with this conversation. Morning, Sam. Ahoy, goblins! I ran into Chief Brown, who said you were starting the cleanup on the house this morning, so, I kind of figured you might need some supplies. Thank you. That was very thoughtful. So listen, I wanted to apologize for scaring you yesterday. You didn't. Your shotgun did. Yeah, well, anyway, I also came by to say I fired up the Google and I did some reading.
I didn't know the difference between all those words. I mean, never been much of a reader. Huh? But I think I get why what I said was wrong, and I'm real sorry. Oh, and before I forget, for the lady of the house. It was your mom's favorite recipe. Still make it darn near every week. Think of her every time. Thanks. But we don't have a stove. Still no electricity. Oh, yeah, that fuse box is busted. Just another thing I've been meaning to put back together around here. Where is it? I can take care of it. Oh, I don't doubt you can. But, I've been kicking this thing back to life for the last 20-some years. I'll give you a hand. All right. Box is in the barn. Follow me. We'll be right behind you. Oh my God! That apology was something. Come on. We need lights. So be nice to the helpful man. So, how's school? I graduated already. Outdoor studies. Oh, outdoor studies, huh? Well, it's a good thing I came along when I did. You know, I built this here barn for your mama. You really helped her out, huh? Now, just a few chores here and there. I was glad to help. Your mother, no. I could never bring myself to leave her high and dry. Anyways, let me find that darn key. Wait, Sam. You have more of our keys? Yeah. The one for the barn's called a railroad key. See, it's got this special tip that you can... Fascinating. I'll take that off your hands now. Well, I, figured I might still need to do some maintenance, so, Nope. We're good. Thank you. Fair warning, the door's a bit temperamental. Haven't you been taking care of this place? You didn't oil the doors? What? You think I just hang out here all day or something? Here, son, give me a try. Good. Okay, when you twist it as far as you can to the left, give it a nice little... Damn it. No shit. Well, at least the door's open now. Yeah. All right. Fuses go into plugs. Should be easy. Alright, let's take a look. Look at what? The whole jam needs to be replaced. Nah, just need to sand that part down. You could refinish the whole thing, but that's a lot of work for an old door. Pass me that handle. Yeah, sure. Thank you. Oh, shit. Oh. What happened? You okay? Yeah, it's just a bum knee. I wrecked it playing ball. Ball? Football? In college? High school. Best damn fullback around. Until... Damn.
That's rough. ดูเราต้องมุ่งไปเลยมันบอกให้ได้ทั้งหมด120คือทั้งหมด6 อันมันก็ต้องตีประมาณอันละ20หรอ15เอาลอง20ก่อน Seems to be working just fine. Problem must be the latch. No shit. It's covered in rust. Nothing a little salt and lime can't fix. Salt and lime. It's a door latch, not a bottle of cheap tequila. Sure could go for a margarita right about now. A margarita? Really? Hey, sometimes old Sam likes to feel fancy. Wait, that's not right. You sure you don't need a hand? Hey, I'm moving at my own pace. I need to know this stuff. All right. Women, Don't do that, Sam. did you read the note next to the box? Let's try this one. Now, careful you don't put a low amp in a high amp plug. That's a fire just waiting to happen. Just do the math, Allison. Now, careful you don't put a low amp in a high amp plug. That's a fire just waiting to happen. Just do the math, Allison. Damn it. Hey, don't get frustrated. Try again. 20เริ่มตลก20 220มันจะไปแล้วนะเฮ้ยแล้วฉันลืมเลยอันนี้สีแดงจำได้เดี๋ยวเรามาจ่าย20ตัว Here, hold this. I want to get a look at the แล้วก็ spindle. อันนี้ Shouldn't we get this? See any white cable? It's paired with a 15 amp. Hey, what did I say? She's doing this on her own, man. Look, I'm all for strong, independent ladies, but we don't want anyone hurting themselves, right? Thanks, but I'm no lady. ขาวต้อง15ใช่ไหมเรา15 Hey, do you see any yellow cable? It's paired with a 20 amp. 20อันนี้ก็ต้อง20เยอะ20โอ้ย22อันเลย20อันนี้นะSeems good. โอเคกว่าจะผ่านต้องมาเป็นช่างซ่อมไฟตายละอ๋อไฟติดแล้วเหรออ๋อเป็นผู้หญิงต้องมานั่งซ่อมไฟชื่นใจทำไมไม่ให้น้องตัวเองมาทำล่ะ ฉันต้องมาทำเองนี่เหรอนี่เป็นห้องแบบเหมือนเอาไว้ Damn fool. ทำผลงานนะเพราะแม่เขาเหมือนทำงาน Everything okay? You two look like you got this all in hand, so bye. What was that about? เป็นก็ไม่รู้เหมือนกัน Predo rep. What's that? Wolf pee. Ew, what? Do not spill it on your shoes. Why is there wolf pee in our barn? Wait, if it's a weird sex thing, I don't want to know. You wish. It scares off predators and rats. Ugh, lovely. I wonder why Sam got so upset. Oh, he probably forgot he was all out of bourbon. Well, something about it really got to him. I don't think any of us are exactly happy to see that gun rack.
Remind me to take it down later. ที่ว่า Look at this. I think this is where she made all her toys. Toilet paper tubes, rope, cardboard. Maybe ที่ a ว่า car แฟนต้อง or a แอ table. บมีใจให้แม่นะ She was so crafty. เพราะว่า And she could เหมือนมา draw ช่วยเหลือ and ทุก write อย่างเลย and take pictures. She could have been an artist instead of just มีใจ locking ให้กับ herself แม่ up นาง out ไม่ here. รู้แม่นางมีใจให้แฟนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพราะเราก็ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพ่อนะคือเราไม่รู้พ่อเสีย Hey พ่อ there, ของ little ทั้งสอง buddy. คนอะเสียหรือเปล่า If we end up living together, you should know my house has a no spiders rule. Well, in my house, we don't kill them. Ugh. You can take them outside then. เราก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะเราต้องคุยกับใครเลย Oh man, I'm gonna put the. What are we gonna do with this wreck? Take it apart and sell the scrap. It's been rotting in here for a decade. I don't think there's anything salvageable. I'll be the judge of that. นะยังคุยไม่เสร็จอีกแล้วยังมีอะไรที่ต้องทำอีกข้างบนนี้ Found Marianne's stash. Does canned food really expire? I mean, it's airtight, right? Not gonna be the one to test that out. Allison, do you know who this is? Those have definitely gone bad. As far as I'm concerned, they always were. Blueberry, salmonberry. Huh. Birch and fireweed? Bet it tastes like restricted freedom and 9 p.m. lights out. แต่ว่าเบอร์รี่อะแต่ว่าเป็นเบอร์รี่คืออะไร What did you find? Do you know who that is? Yeah. That's Carol, Eddie's mom. I've seen other pictures of her, but never this one. Man, look at Brown. And Marianne. She looks really happy. Can I? Careful, the glass is broken. Are you okay? It stings. Let's go see Mom. But she'll get mad. We weren't even supposed to be here. มีความทรงจำอีกแล้วเหรอความทรงจำอะไรอีกแล้วไม่เกี่ยวกับความเจ็บปวดแล้วต้องตามความทรงจำไป Come on, it's gonna get infected. โอ้พอเป็นแบบสีขาวไม่มองยากเหมือนกันนะต้องหาที่เป็นแบบ I don't want to. She said not to disturb her and Eddie. Where are you going? Things were different when she was around. We were family, Eddie. How could you do this to me? อุ้ยเดี๋ยวนะเอฟดี้เหรอ I had to make that call. เอ้า What were they talking about? I can't figure out what's going on. I don't know, but I remember that whatever Eddie had to do, whatever that call was about, it was tearing him up. Tearing him up? He was being a total cop, and Marianne got pissed and threw him out. Here, I'm gonna show you what I remember. There, by the house. อ๋อใครรู้บอกว่าอยากรู้ไหมว่าเป็นอะไร I had to make that call. I was just following the law. Oh, yeah? And this little visit right here? What would the law say about this, huh? Look, I didn't have to come out here, but I did. You're a goddamn hypocrite. Get out of here. Marianne. I said get out! Out! ก็คือ What? She didn't throw the picture at him. You sure about that? He was being a complete dick. How can you be sure? We were eavesdropping. We could barely see a thing. What do you think happened then? Look. I had to make that call. I was following procedure. What I'm legally required to do. Then
Why are you here? Pretty sure this isn't procedure. I wanted you to hear it from me. Please leave. Mary Ann, I'm sorry. Please just go. อันนี้คือความทรงจำของบัตตี้อะ How do we keep remembering the same things so differently? It was a long time ago, and, well, memory's a tricky thing. Wait, when did that happen? I'm not sure. I think it was the exact same day she attacked you. That's what I thought. But Uncle Eddie said he hadn't seen Marianne for weeks. Yeah, that was bullshit. And what was all that about following the law? What was he doing here exactly? He must have had his reasons for not telling us. Look, I know he took care of you, but that doesn't make him incapable of lying. I can't see him being that cold with Marianne, even if he was being a cop. I mean, I can, but who knows? I guess memory's a tricky thing, huh? อ๋อ นี่เลยเป็นน่าจะเป็นที่มาที่ทำให้ไทเลอร์อะไม่ชอบตัวของเอ็ดดี้เนี่ยเลยคือเหมือนคือคือพี่สาวอ่ะเขาจะมีความเอลิสันเขาจะมีความแบบว่าเหมือนคุยกับเอ็ดดี้ได้เลยแต่ว่าตอนที่เราเหมือนแบบว่าประมาณว่าเขาเป็นเหมือนพ่อเลี้ยงอ่ะเหมือนคือตอนแรกเขาจะบอกว่าเขาเหมือนมาเป็นแบบแฟนใหม่แม่แล้วก็มาเป็นพ่อเลี้ยงเราอะไรเงี้ยแต่เหมือนแบบไทเลอร์เขาก็ไม่ค่อยโอเคนะเขาเหมือนแบบให้เรียกลุงมันจะดีกว่าอะไรเงี้ยตกลงก็คืออาจจะแบบอาจจะรักกันจริงๆแหละแต่ว่าแค่ว่ามาทีหลังเขาบอกว่า Goddamn hypocrite. Get out of here. มุ้ยเรื่องอันไหนดีวะชิบหาย You're a goddamn hypocrite. Get out of here. Get out. Get out. อุ้ยเลือกยากมาก ระหว่างว่าให้แอนโกรธกับให้แอนเสียใจ โอ้ยคือมันไม่เลือกระหว่างแบบความทรงจำของฝั่งพี่หรือฝั่งน้องอะนะ ซึ่งมันยากมากทางคุณลุงไปเอง You're a goddamn. มันเลือกยากมาก คือพูดตรงๆนั้นเลือกยากมาก คือถ้าเลือกของเราเองอะตัวไทเลอร์ก็อาจจะรู้สึกไม่ดีกับเราเหมือนกันรู้สึกว่าที่แม่งไม่ประมาณว่าไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจสิ่งที่ไทเลอร์อยากจะสื่อแต่ถ้าเลือกไทเลอร์อะคือเราก็อาจจะเอาแต่ใจเกินไปเราอาจจะไม่ได้รู้จริงๆก็ได้ว่าจริงๆแล้วแม่โกรธอะไรอย่างนั้นต้องจำที่มาเขือเปาะว่ะได้ก็ดีนะเดี๋ยวพี่ลองดูดีกว่าเอาเป็นว่ารอบนี้พี่ไม่ตัดสินใจเองที่จะสุ่มแล้วกันที่จะลองแบบจำจี้มะเขือเปาะอะไรอย่างเงี้ยกันนะเดี๋ยวจะลองดูจำจี้มะจำจี้มะเขือเปาะแปะกระเทาะหน้าแว่นอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าหลบตกที่ไหนสองเยี่ยมมองนกขุนทองร้องอุ้ยมันได้อันนี้ว่าได้ของตัวเองก็คือแม่เสียใจวันที่5คุณเจ้าวันที่จ้าโอ้ยเอ็นดูเอาวะขออนุญาตใช้ความทรงจำของฝั่งบริษัทเองแล้วกัน I know you were just doing your job, but I need you to go before you get in trouble. Please just get out of here. อ๋อเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นฝั่งนี้คือเหมือนเข้าใจว่าทำไมพ่อถึงต้องทำไมเขาถึงต้องไปเลยสวัสดีลูก้าด้วยนี่ลืมเปิดทีวีว่ะเพราะว่าอยู่ที่นี่นานนะโอเค Alright. Say Brown really felt bad about whatever he came out to tell her. It was still the day she attacked us. He still lied. Now what? We go and get a straight answer from him. Right now? Yes.
I'll go get my car keys. อุ้ย But what will these mountains of trash do without us? Fuck the trash. เอาแล้วตอนนี้เราจะต้องมีการไปหาเอ็ดดี้นะคะเอ็ดดี้ก็คือคนเมื่อกี้ที่แม่ของเราแบบบอกให้ออกให้แบบไปเนาะเพราะว่าเหมือนเขามีคุยอะไรกันแต่พวกเราอ่ะคือสองคนนี้เขาเหมือนแอบฟังแต่เขาก็ไม่รู้ว่ายังไง I may not be the guy's biggest เป็น fan, ความทรงจำของคน but he's always talking about the truth and the law and shit. Do you have to be so happy about it? What? ความจริงเขาคือ I know you've been waiting for something like this. Something that proves Eddie's an asshole. But gloating about it is really not cool. It's Tina. I gotta take this. Yeah, just a sec. I'm parking the car. โทษทีนะผมจอดรถอยู่ โอ้รถตั้งแต่สมัยก่อนเลยโอ้รู้เลยว่ารถเก่ามากรถเก่าจริงๆ Guess I'll just go stretch my legs แล้ว then. มันผ่านมันเป็นน่าจะเป็นรถเก่า No, just give me a sec. หรือว่าไม่กลับมาแต่มันเป็นช่วงที่ถ้าคือตอนเด็กที่เขาบอกว่า2,000 Okay, Tina, what's going on? ยังไม่ยอมรับ Hi, hon. I got someone who is super interested in seeing แต่ the นี่มัน house. โตมาแล้ว That's amazing. When? They're just in the area for a couple of days, so they'd like to come by day after tomorrow. Oh, I'm not sure it'll be ready. Hon, this guy is very motivated, but I know he's looking at other properties. And it's not like you've had people breaking down the door. I appreciate that, but we've kind of got a lot going on over here. Did I mention it would be an all-cash offer? Do it. Yeah? Yep. Great. I'll set it all up and send you the details. Later, hon. นี่คือเราไปไหนอันนี้คือเนี่ยหมา God, I'd love to be able to make something like this. เป็นรูปปั้นหมาแล้วก็ตรงโน้นมี In a few weeks, you'll be able to climb to the top of that waterfall with an ice pick. Mary Ann was anxious about rocks falling on the road. She always assumed the worst would happen. แล้วทำไมฉันต้องมาคนเดียวด้วยฉันก็ระแวงนะเนี่ยเพราะว่าไม่มีอาวุธอะไรเลยอ่ะไอ้สันฉันก็กลัวอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีแบบว่าตัวที่มันเป็นแบบมันเป็นเหมือนว่าเป็นปีศาจที่ Dee and I did that trail a couple years ago. We drank ice-cold beers when we reached the summit. Whose votes are you looking to win out here, Tom? The Bears? ปวดทอมนี่หมายถึงทอมที่เรารู้จักเหรอที่อยู่ในร้านที่เป็นแฟนกับเจสซ่านะเป็นที่บอกอุ้ยใครนี่โอ้นี่มันแมวนี่ The artist really nailed this one. Dorian Key. หมาป่า Kind of rings a bell. อ๋อหมาป่ามึงน่าจะชอบเกี่ยวกับหมาแน่ Looks like you found a nice spot. We've been here before, right? โอเคมาที่มาก่อนอุ้ย I feel like I've been here เหมือน before. นี่เนาะอันนี้คือเหมือนมีลายดิจิทัลมากที่ว่าแบบสมมติว่ามายืนตรงนี้แล้วก็แบบมองดูอ่ะคือใช่เลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะมันใช่ชัดๆอ่ะ So, Tina? Tina West, our realtor. Oh, that Tina. What'd she need? Well, we have an interested buyer. Tina's gonna show him the house day after tomorrow. Oh, great. Apparently he'd be paying cash, but he's just in town for a few days, so... I mean, we're not signing anything in blood. It's just a showing. I know. Look, we both need this money, and it'll take at least a few weeks, right? There's plenty of time to figure out all this Marianne stuff. It's fine. You did it. It's done. Let's move on. So, before Tina called, we were talking. Yeah?
I'm not happy your foster father fucked up. Oh yeah? Because you sure sounded like He it. hid information about Marianne. I know! You just don't have to rub it in. I get it. You're always gonna side with him over me. Come on, that's not fair. Then why do you keep doing it? This town, these people, they're just memories to you. But it's my home, Tyler. My friends, my family. And as much as I want answers, I'd rather not lay waste to my entire life to get them. You seem pretty eager to ditch all those friends and family, Allison. Apparently a cash offer is all it takes. I'm ready to move on. But that doesn't mean I want to burn every bridge on my way out. Our hometown looks pretty picturesque from here, doesn't it? You're way more attached to this place than you let on. So, you really want to live somewhere super secluded like this? Alone in a cave, speaking for the trees? I do. Is it really that hard to imagine? I just don't think of you as a loner. You and I always did everything together. Well, you're way less terrible than other people. มันโกรธกันแต่มันยังคุยกันเนาะเอ้าเห็นไหมเนี่ยมันก็คิดได้เนาะเหมือนว่าแบบไม่คุยกันตอนแบบคือไม่ได้คุยกันแบบต่อหน้า You feeling that, Ty? Yeah. คุยกันผ่านสื่อผ่านจิตเลยเนี่ยผ่านสื่อสาร Found you! ใจ North Star! Okay, now you're the star and I'm the compass. Okay, and don't cheat. I know you were sending me fake hints last time. I did not. Yes, you did. Okay, I won't do it again. You were always accusing me of cheating. Because you totally did. It was a cool game. Guessing where you were just by feeling what you felt. คือไม่ได้บอกว่าเหมือนผู้ชายขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่ชอบแกล้งเพราะปกติผู้หญิงจะไม่ค่อยแกล้งอะไรหรอกใช่ไหมมันจะชอบแกล้งแต่อันนี้คือแบบแกล้งพี่สาวอ่ะแกล้งทุกอย่างแกล้งทุกเรื่องคือมันเหมือนมันเขาเรียกว่ามันผิดมันห้าวอ่ะมันห้าวเหมือนผู้ชายอ่ะอย่างว่านิสัยเมนผู้ชายYeah. I can't believe we played it in public, though. We probably looked like tiny freaks shouting nonsense. Well, we were freaks. But that's why we were awesome. You never wished we fit in a little more? Not at all? No, not really. I mean, we had each other. That was enough for me. Hey, I really am sorry I gave Tina an answer without talking to you first. It's okay. You probably made the right call. You were right to call me out earlier. I was being a jerk about Eddie. I'm all for enjoying the wins as they come, but maybe not at the expense of my father figure. I'll try my best. ขอบคุณที่กดไลค์ด้วยนะสรุปนิดนึงเนาะก็คือจริงๆก่อนหน้านี้เนาะยังไม่ได้สรุปเลยก่อนหน้านี้ก็คือ So I have to warn you, I'm not sure we're getting any answers out of Eddie. You won't have a choice. We're not 10 years old anymore. โอ้โหแล้วมันก็มาพูดอะไรตอนนี้ He tries to protect me from everything. Occupational hazard. He was always so worried about how I was left out at school, so he'd make me throw these huge birthday parties and invite everyone. And they'd all have to show up because you were the chief's daughter? Bingo. But then they didn't actually talk to me, so I felt like a stranger in my own house. I know the feeling. โอเคสรุปนิดนึงนะคะก็คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนาะก็คือเป็นช่วงที่เก็บกวาดเก็บบ้านเพราะว่าสองคนนี้เขามาอยู่ที่บ้านนี้แล้วเขาเหมือนประมาณว่าคือจะมีต่างคนต่างเป็นเหมือนแบบย้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างที่เขาจะเป็น
บ้านทรงแห่งความทรงจำของทั้งสองคน เพราะว่าเป็นบ้านแม่เขาแล้วก็มีแบบความทรงจำหลายๆอย่างตอนเด็กเยอะแยะไปหมดนะรวมถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่ไทเลอร์พยายามที่จะแบบสืบหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงเผลอไปจิ้มแม่ขอพูดไม่ขออนุญาตไม่พูดคำตรงๆเนาะบอกไว้ก่อนคือแบบทำไมถึงไปเผลอจิ้มแม่แล้วพอมารู้ทีหลังว่าอ้าวจริงๆแล้วอ่ะคนที่ทำแบบเป็นตัวของอลิสันฮัตชิวเฉยต้นเรื่องนะอลิสันขอท่านพูดต้นเรื่องก็คือแบบพอนางแบบว่ารู้ตัวเหมือนรู้แล้วแหละว่ามาจากตัวนางก็เหมือนเฟลนิดนึงนะเหมือนแบบไม่โอเคแล้วก็พยายามหาต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมทีนี้ก็พอระหว่างเก็บบ้านก็เหมือนแบบแซมก็เหมือนมาคอยช่วยเนาะแต่ว่านี่แอบคิดเล่นๆนะว่าแซมอาจจะแอบดีใจไม่กับแม่นางแต่ว่าแม่นางอ่ะเหมือนน่าจะชอบกับเอ็ดดี้ก็คือเอ็ดดี้ก็คือเป็นตำรวจที่ว่านี้เหตุการณ์ที่ว่ามันคุยกันแล้วทะเลาะกันนะที่ว่าเหมือนทะเลาะกันแล้วแบบแม่เหมือนแบบว่าให้เอ็ดดี้ไปออกจากบ้านแต่ว่าเหมือนสองคนนี้ก็ความที่เหมือนแบบความทรงจำไม่ตรงกันอีกเหมือนว่าไอตัวฝั่งเราก็เหมือนตัวฝั่งเอลิสันก็เหมือนประมาณว่าทำไมฉันเห็นเป็นมาว่าแม่ร้องไห้เสียใจแต่ว่าก็ให้ยอมให้เอฟฟี่ไปอะไรเงี้ยน่าจะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นแฟนใหม่แม่เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็มีการพูดว่าเป็นเหมือนพ่อเลี้ยงพ่อที่เก็บเหมือนแบบมาช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นพ่อจริงๆพ่อจริงน่าจะเสียไปแล้วหรือน่าจะอะไรสักอย่างไม่แน่ใจนะแล้วก็อย่างฝั่งไทเลอร์เขาไม่ค่อยโอเคกับเอ็ดดี้อยู่แล้วเพราะเขาเหมือนกับมีความทรงจำไม่ดีกับเอ็ดดี้ตรงนี้นี่แหละที่มันบอกกันเนาะ Hey, look what I found. ก็เลยแต่ว่าสรุปแล้วคือเราก็ดันเลือกเป็นความทรงจำของเราเองว่าแม่ไม่ได้คือเขาบอกว่าอาจจะมีเหตุผลของผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรคือความเราเป็นพี่เนาะเราก็ต้องตอบเนี้ยซึ่งน้องมันก็ไม่โอเคกับเราเท่าไหร่กับเรื่องนี้เพราะว่ามันไม่โอเคกับเอ็ดดี้ตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนก็หาทางมาแบบมาหาเอ็ดดี้เพื่อจะไปถามให้แน่ใจว่าตกลงอะไรยังไงกันแน่กับตอนในวันนั้นตอนที่นางแบบที่ยังเด็กๆอ่ะคุยอะไรกันกับแม่นางเพราะตอนนี้แม่นางก็เสียไปแล้วแบบหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยเหมือนคือมาสืบสอบหาอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มาคุยทำความเข้าใจกันแล้วก็มีความแบบไม่เข้าใจกันบางอย่างด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วไทเลอร์มันแค่เหมือนมาเยี่ยมที่แล้วก็ไม่ได้มีความทรงจำอะไรที่นี่เท่าไหร่แบบหมายถึงความจำดีๆอ่ะไม่ค่อยมีมากแต่ในตัวเราเองตัวผู้หญิงอ่ะเอลิซาเขาเหมือนมาว่าคือเขาอยู่บ้านมาบอกคนที่นี่เป็นบ้านเขาอะเนาะความแบบนึกออกเป็นบ้านคนที่แบบอาจจะมีพี่น้องคนอาจจะคนนึงอยู่ต่างจังหวัดอีกคนนึงอยู่กรุงเทพเงี้ยอยู่ห่างกันใช่ป่ะมันก็จะความห่างเหินบ้างแล้วก็แบบความรู้สึกผูกพันมันก็จะต่างกันอะไรแบบเนี้ยอันนี้ที่สรุปคร่าวๆก่อนนะก่อนที่เราจะเดินหน้าเรื่องต่อไปเนาะโอเคตอนนี้ไทเลอร์มันบอกมันเห็นอะไรทุกอย่างอะไรวะฮะ Aha! I knew it was still here. I knew we'd been here before. We claimed it as part of the Ronin kingdom. And it still is. All it needs is a little update. ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ตัว O แล้วต้องเป็นตัว T แล้วใช่ไหม What are you doing? ไม่ใช่ตัว T แล้วไม่ใช่ What ตั I ว O wanted to do back then, but I didn't have the guts. เพราะว่านางไม่ใช่เป็นตัว O แล้ว There, looking better already. You're right. ดีขึ้นเยอะ Way better. ดีขึ้นเยอะเลยเยี่ยมที่เห็นนะเป็นตัว T เห็นไหมเป็นตัว T แทนจริงๆตอนแรกนึกว่าเขาจะขีดเป็นแบบใส่ตรงกลางเนาะนึกว่าอย่างนั้นแต่โอเควันนี้มาที่สนาม
สถานีตำรวจ So, what's the plan? แผนเป็นไง We go inside and calmly ask Eddie why he was there that day. Alright. ก็แค่ไปถามเขาอย่าง Let's try to let him get his side of the story out. Okay. ไม่ต้องไปถามเรื่องอื่นเขานะ Oh, yeah. I understand, Mr. Barrow. I'll be sure to let him know. Yes, I have it all written down. Have a good day, Mr. อุ้ย Barrow. เราเป็นไทเลอร์เหรอรอบนี้ต้องเลือกเป็นไทเลอร์นะคะ How do you get stuck working reception? Rose called in sick this morning. I'm covering for her while I try to get my paperwork done. What are you doing here? Just checking in with Uncle Eddie. I'm guessing from the identical features that this is Tyler? Tyler, Denise, Denise, Tyler. Wilson, could you tell Officer Vincenzi that I'll be... Oh, good morning, โอ้ Allison. นี่ไงเอ็ดดี้ Hi, Uncle. I'm going to take Dr. Torres' statement. No need for Vincenzi to come back to the station. He doesn't seem like he's in the best of moods. Yeah, อัน I นี้ don't know what's เก going มอะไร on, ค but รับ it's been a little ชื่อ off. เกมอยู่ตรงด้านบนเลยค่ะตัวหนังสือสีขาวเทลมีวายนะคะหรือภาษาไทยแปลว่า You don't have to whisper. บอกฉัน You're ที in ว่า my ทำไม head. ชื่อเกมนี้ เป็น Apparently เกม Eddie's not in a เป็น great เกมของ mood, so ค่ายเอ็ก what we ซ์บ็อก said outside goes เป็น double. เกมสตูดิโอเกมสตูดิโอ Hello, middle-aged adult. เป็นแนวแบบเนื้อเรื่องฟิลจะเหมือนกับถ้าใครเคยดูพี่เอกใครที่ That's เป็นเกม optimistic. แนวเนื้อเรื่อง It feels like every time we clear out a พวก drawer, two more just ไลฟ์ appear out เก of ม thin ที่มัน air. เป็นแบบมีตัวเลือก ให้เราเลือกตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าตัดสินใจแล้วก็จะไปตามแบบตามตามเส้นเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณนั้นนะ Who designed this building? MC Escher? Layout is totally bizarre. มีการออกไปเจอด้วยเหรอเผื่อสมมติต้องหนีใช่ไหม Well, I'll let you work. เผื่อต้องหนีทีนะก็บอกคร่าวๆก่อนนะคน You said your daughter was with you during the incident? Yes, คุย she was. I'll need her information. Tyler Ronan. Can you give Good me to her see you name again. and date of birth? You've gotten tall. That usually happens between ages 11 and 21. Yeah, well, welcome home. Her father's. My ex-husband. Does she live Thanks. close to the It's top? been a while. So, what brings you two around? Primary custody. Because of my hours. She stays with me on the weekends. We're here to see Chief Brown. Oh boy, what do you do now? Suspects wanted for a felony. Oh, well, don't forget to read him his Miranda rights. So, is there anything I can help you with? Busy day around here? Well, the fire alarm went off 3 times in the span of an hour this morning. I thought the chief was gonna rip that alarm right off the wall. All right. Incident โอ้ถามไม่ได้ Now, where was I in this report? Ah, right. Oh, hey, sorry, Tyler. I'd better finish this or Wilson has a conniption. โอ้ที่น่าจะแอบถาม I had to be in surgery at night. I น่า was จะแอบ already ถาม running behind. Of course. It says here you work at Cottonwood Hospital? That's right. That sure is. It certainly is. What's your usual working hours? I'm a surgical resident at one of the only hospitals. Hey, He speaks. How's Delos treating you so far? Yeah, of course. Well, listen, we really appreciate you coming in. it's been good to see Allison. She's been talking nonstop about you lately. I know she's happy to have you here. Hey, been meaning to say, Allison showed us that article you wrote for the Juneau Daily last year. You were spot on. The state needs to be giving way more money to youth centers. Fireweed was lucky to have you. Thanks. They have a really hard time hiring because, I won't lie, it's tough work. And some of the people they do hire don't give a shit about the kids, you know? I knew I could do some good if I stayed, so I did. Yeah, like I said, they were lucky. Service is a calling few people are willing to answer. I volunteer sometimes with the JCE, give lectures about police work, lead group talks when I can. JCE? You know, Juneau Coalition for Equality. Oh. Oh. Do people around here know? No.
So, keep it under your hat. You know how it is out here. Yeah, for sure. Anyways, sorry for the rant. เดี๋ยวนะคนนี้มันบอกว่า Chief Brown's taking a statement, but you might be able to snag him when he's done. คนนี้มันพูดเหมือนว่า equality แสดงว่านางก็เป็น LGBTQ หรอไม่รู้เหมือนกันนางอาจจะเป็นใช่ไหม grabbed the mail the night before. Isabella asked to come with me, so I helped her into her coat and boots before we went out. We stepped outside. เพราะว่านางก็ เพิ่งตื่นแต่ก็ง่วง555 Something was going through our mailbox. My back was to it because I was shutting the door. เพราะว่าเล่นเกม Isabella เล่นเกมแล้วคนจะง่วง Hey, we don't need anything up there. Come on. around her size. She shouted at them, but by the time I turned around, they were gone. Morning, Chief Brown. Good morning, Tyler. Hey, could we talk to you in private? It's a little urgent. Can you excuse me for a second, Dr. Torres? What's going on, you two? We had a few more questions about her mother. Look, now's not the best time. Well, maybe we can come back later then? Excuse me. Come on. Guys, I'm understaffed today. I've got a receptionist out sick, an officer dealing with personal issues. I need to finish taking this woman's statement, and I don't have time to chat right now. We were just hoping for some answers. Well, I don't know what more you think I'm going to say. I already told you everything. I need to get back to this complaint. Sorry, guys. Oh, I hate when he's stubborn like that. So what now? Of course, Miss Torres. Where were we? Well, he's obviously not going to give us the truth. So I say we go get it ourselves. Where do you think they'd stash her file? I don't know. The archive room? Maybe Eddie's office? Wait, you're not seriously thinking of breaking and entering a police archive? Go big or go home. Could you go through the full details of everything with me? เขาบอกว่าให้เราเรื่องระหว่างไปเข้าไปในห้องเพื่อหาไฟล์แล้วก็มาหาข้อมูลของแม่หรือจะยอมกลับบ้านอะไรอย่างนี้อันนี้แบบหาคนหายเนาะอันนี้คนหายไม่ได้ Isabella asked to come with me, so I helped her into her coat and boots before we went out. We stepped outside. So, Tyler, Chief said you were a mentor over at Fireweed, huh? You ever think of joining the force? Greg's, he just got here. Yeah, I know, but we could use more people like him. My back was to it because I was shutting the door. But Isabella is certain of Thanks. what she saw. But I'm not sure that's my thing. Are you really trying to recruit my brother? And why not? We're short-handed right now. And since you've shot down my offers, I figured I'd try the other road again. Wouldn't hurt to lower the average age around here, I guess. A little kid wearing stripes. What about you? No, I'm sorry. Where's Isabella now? At school. She's back at her father's house. What's up? Allison told me about your dog. I'm sorry. Thanks, yeah. He was a good boy. Best. So, how do you like being a cop? Must be kind of weird. Oh, yeah. But I know I do a lot of good here. And the team's great. Chief Brown, he gets it. Really? Mm-hmm. We hired this guy last year who kept asking me to get him coffee. Chief canned his ass that day. Wow. Way to go, Chief Brown. What about you? Any thoughts on the future? Well, I studied to be a park ranger, and I'm hoping to do a tour in Denali. Hey!
You know, I have a cousin who works in Yosemite. If Denali doesn't work out, I could see if they have any openings for you. You do that? Of course. As long as you don't make me sorry I offer. Thanks, Denise. That'd be amazing. How did you find out about the JCE? Same way anyone finds anything. The internet. It took a few months before I actually went to a meeting, though. Every time I thought about going, I chickened out. I can totally relate. Well, trust me when I say it was the right move. It is a wonderful, supportive community. Can't recommend it enough. See you around then. Yeah, back to the grind. We'll ล้า talk งหน้า later, ล้าง okay? ตาค่อยดีหน่อย Let's go upstairs, Tyler. ว่าเขาไม่ได้หรอก What are you two up to over there? Everything all right? Yeah, everything's fine. We're just, I was just telling Tyler where the upstairs bathroom is. Tyler, help me out here. Oh, yeah. Toilet emergency, lake water, you know, Mother Nature's juice cleanse. There's a bathroom just past the break room. Behind you. First door on your right. Forget it, Tyler. There's no way we're getting upstairs out in ก the ระตุ open ก like แขน this. It's too suspicious. There must be another way up. นี่กระตุกอยู่ไหมอ่ะ Maybe we can check out that map of the building near reception. Oh my god. Why didn't I think of that? Lobby, now. หายละพี่ There's no access to the first floor this way. We need to find another way up. นึกว่าเป็นคนเดียว 555 เพราะว่าเหมือนวันนี้ที่ตรวจเน็ตไม่ได้เป็นปกติวันนี้ตรวจทดสอบเน็ตอ่ะปกติทดสอบไม่ได้ All right. Let's see. There. Fire exit. It opens up to a staircase on the side of the building, but it'll definitely be locked from the inside. If one of us were to create a diversion, the other could slip upstairs and open the door. And since you're the troublemaker, I nominate you as the one to make a scene. Wait. Really? Got a better idea? Not really. No. Right. Let's go. เอาล่ะเราจะแอบปลูกขึ้นไปนะจ๊ะจะแอบปลูกขึ้นไปเราขึ้นไปยังไงล่ะโอ้ปลูกเลย Oh, hey, sorry, Tyler. I better finish this or Wilson has a conniption. That pile of paperwork? What about it? I could tip it over. Kind of messy, but I mean. อันนี้เขามาทำอะไร เขากำลังหาทางว่าจะไปเข้าห้องเก็บแฟ้มคดีเพราะว่า Jesus, Tyler, what happened? Sorry, I wasn't looking where I was going. Just ข้อมูลเกี่ยวกับคดีของแม่เขา leave that there. นี่เขาเป็นแบบคือจะบอกว่าคนนี้ลูก้าเขาเป็นผู้ชายแปลงเพศนะรู้ป่ะเห็นอย่างนี้เป็นผู้ชายแปลงเพศนะ I'm in position. What now? Turn right when you exit the station and follow the side of the building. The staircase will be right there. Come on, Tyler. Outside the station and to the right. ก็คือเขาเป็นแบบว่าคือตอนเด็กเขาเป็นผู้หญิงก็คือเมื่อกี้เป็นพี่สาวเขาใช่คนเมื่อกี้ผู้หญิงเป็นพี่สาวเขาแล้วก็ทีเนี้ยตอนเด็กๆก็มีเหตุการณ์ มาแล้วตื่นเต้นเฮือยะ Yeah, I น่า need รัก smoke. You should think about quitting. เนี่ยเขาเป็นผู้ชายที่เขาแปลงเพศ Yeah, I know. While you're at it, get your sister to stop too. แล้วเราก็แอบอ่ะคือเดี๋ยวเล่าให้ลูก้าฟังก่อนเพราะว่าบางคนยังไม่ได้ดูเนาะก็คือ
Those คือ garbage เรื่อง cans ราว are เนี้ยมัน like เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ opposite of ความท bear-proof. รงจำตอน You know, เด็กๆของ it's สองคน actually นี้ really ก็คือ unhealthy for animals to eat มั our นมีเห trash. ตุการณ์ Simmer เป็น down. แบบว่า We เห don't มือน have time เด็ก for a อ่ะ rager rant. ทิ่ม And I've got แม่ the ของ whale ตัว leg เอ channel ง too, you know. มันก็มีเหตุการณ์เนาะแล้วเขาก็เหมือนมันว่าอยากสืบหาความจริงว่าคือตอนนั้นน่ะคือเด็กมันโดนสอบสวนอ่ะแล้วเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในตอนเด็กๆเพราะมันเป็นความทรงจำแบบที่มันเลือนลางมากแล้วโตมา หน้าคนไทยมาก แล้วก็มีเหตุการณ์ที่คือตัวเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายที่แปลงเพศมาใช่ปะตอนเด็กๆก็มีปมก็คือแม่เขาเหมือนพอรู้ว่าไอ้เนี่ยมันตัดผมแล้วเหมือนทำตัวเป็นแบบเป็นผู้ชายอ่ะมันก็เหมือนไม่แม่ก็มีความไม่โอเคบางอย่างแล้วก็เหมือนมีลักษณะเหมือนเมายาอะไรด้วยอ่ะแล้วเหมือนจะจัดการตัวไทเลอร์เองเนี่ยแต่ตอนนั้นคือยังเป็นเด็กที่ยังเป็นผู้หญิงแต่ว่าตัดผมนะเหมือนว่าอยากจะตัดผมคืออยากจะตัดเอาง่ายเหมือนอยากเปิดเผยแล้วว่าตัวเองเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยแต่ก็เหมือนแบบพอแม่รู้แม่ก็ไม่โอเคก็เหมือนจะเอาปืนมายิงแต่ไม่รู้ตอนนั้นเพราะว่าเมาหรืออะไรนะมันเลยกลายเป็นว่าก็มีคนมาจัดเหมือนเขาบอกว่าแม่โดนแม่คือตัวไทเลอร์เองอะที่ว่าตัวเองเป็นคนทำแต่ก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่ว่ามันมีคนจิ้มแม่ เมายาไหมพี่ตอนนั้น น่าจะเมายาใช่คิดว่าเมายาอาจจะเมาเพราะว่าเนี่ยแหละไม่โอเคกับไทเลอร์นั่นแหละคิดว่านะคิดว่าไม่โอเคหรืออาจจะมีเรื่องเหตุการณ์ก่อนนั้นด้วยที่ไม่โอเคอะไรสักอย่างสรุปคือคนที่จ้วงแม่ก็คนที่จิ้มแม่ก็คือพี่สาวนางตอนท้ายเพราะว่าเหมือนพี่สาวนางก็มันเหมือนได้ยินเสียงน้องตัวเองอ่ะเหมือนแบบก็ปกป้องใช่ป่ะก็เลยไปหาอะไรอาวุธมานั่นแหละเพื่อจะมาจัดการปรากฏก็จัดการซะเองเลยแล้วมันก็เลยเหมือนแบบเป็นฟีลว่าไอ้นี่ก็คงโกหกแหละเหมือนโกหกว่าแบบเป็นคนทำเองอะไรเงี้ยอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่จริงๆแล้วความผิดของมันนั้นคือเป็นพี่สาวมันเองมันก็เลยเหมือนอยากจะลองหาหรือฟื้นว่าตกลงแล้วคดีนี้มันเป็นยังไงกันแน่มันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้นั่นแหละก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมาที่สถานีตำรวจซึ่งไอ้คนเมื่อกี้ที่เป็นผู้ชายเมื่อกี้เหมือนเป็นก็จะเป็นแฟนใหม่ของแม่ด้วยที่เหมือนแบบว่าเกิดเขาก็มาเลี้ยงดูเหมือนลูกอะแต่ว่าไม่ได้พ่อจริงๆซึ่งไอ้เนี่ยก็มีปมอีกว่าไอ้นี่ไม่ชอบมันไม่ชอบตัวพ่อใหม่พ่อเลี้ยงอะไรเนี่ยมันไม่โอเคเลยในขณะที่ตัวฝั่งพี่สาวเองอะโอเคอะไรแบบนี้ก็คือมันตอนนี้มันมีปมอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเยอะนะว่างั้นพูดดีกว่าปมเยอะมาก Shit, where are you? Right here. Open the door. คือปมเยอะมากอ่ะQuick, get in. Oh God, what did I just do? You took control of your destiny. Own it. ตอนนี้ก็เลยมีเป็นแบบว่าแอบมาจะมาหาข้อมูลของแม่นะข้อมูลคดีของแม่ว่ามันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรมันจะมีความซับซ้อนนิดนึงเรื่องอันนี้นะ The police chief of Delos Crossing hosts charity events? Huh? Oh, yeah. The community social. He volunteered to help. And since he pretty much knows everyone, and more importantly, who's called the cops on who, he's in charge of the seating chart. If Eddie catches us in here... There's no turning back now. Let's put the Vecchies next to... Can you not? Personnel file. Everyone to know what a fine, upstanding citizen he is, doesn't he? He's a genuinely good person. And saying that here makes me feel even worse. Looks like this is where Brown keeps all his personal mail. Why is Brown on a first-name basis with the director of Fireweed? Oh. What'd you find? It's an invoice. Eddie Brown, you'll find enclosed the final invoice for resident Tyler Ronan. The Fireweed administration would like to thank you for all of the support you've given us over the years. I knew Eddie pulled
some strings to เหมือน sing จริง to. นะไม่ได้โม555 That's a lot of money. More backdoors and secret moves. Maybe he didn't want to make you uncomfortable. Well, now I feel like I'm in his debt. มีค่าใช้จ่ายอะไรอีกเหรอโอ้โหมันมีอะไรซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยเนี่ย Looks like he's working with the Office of Child Services on the case. None of our business. คือแบบก็ไม่ขนาดนั้นนะคะก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะ You applied to a summer drama program back in 2009? I did, but they rejected me. Michael and I were supposed to go together. He went, but I was stuck here for the summer with no one but Justin Beaver for company. Why? Well, this letter says you got in. What the hell? So he just turned it down? I'm sorry, Allison. Shouldn't be surprised he's lied to me in the past. How old is Brown? 38. Oh, wow. Graduated really young. Youngest officer to ever join the DCPD. เขาบอกว่าจบแบบว่าไวมากเป็นคนที่เรียนน่าจะแบบเรียนเก่ง Huh. The Dallas Police Force is getting a new officer. Finally. You finding anything? No. This guy has a record, and not a short one. Why is he even in the running? Shh. Eddie has a really hard time hiring people out here. I don't think he has a choice. There's always a choice. Seriously? You're gonna try to hack into his computer? Whoa. Brown looked at our file this morning. Wait, what? What does that mean? I don't know. But there's a reference number. R68653. Huh. Tom invited Eddie over for dinner? Oh, yeah. He's been trying way too hard to get Eddie's endorsement. Does he? Support Tom? He preferred staying neutral. มีเกี่ยวกับของเรื่องอ่ะฉันว่าคนใน One of his emails mentioned the archives. That's gotta be where our file is. Oh, look at you. Allison Ronan. Perfect daughter. Can we stay focused, please? โอเคทีนี้เราจะเปิดแอบเปิดหน่อยสิมีอะไรไหม พรุ่งนี้พี่จะเล่นหรอ Huh. พรุ่งนี้เล่นอะไร Hey, นะ you. พรุ่งนี้เหรอ Though we are destined to burn, we emerge as stardust. Oh no. Oh, yes. พรุ่งนี้จะเล่นเกมอะไร อ๋อพรุ่งนี้คิดว่าจะเล่นไอเดนน่ะแต่ว่าพี่อ่ะอาจจะมาถึงช้าหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ไปสอนเด็กค่อนข้างแบบไกลจากที่บ้านนิดนึงก็เลยคิดว่าคือกว่าจะมาถึงน่าจะตีว่า2 ทุ่มกว่าๆนะก็เลยพี่ขอเล็งไว้ก่อนว่าอาจจะถึงแล้ว2 ทุ่มกว่าๆซึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเล่นในเดนตอนนั้นน่ะ Please tell me you know what the code is. To the highly ลื confidential มว่า police เกมแล้วก็ archive. อะไร How am I supposed to open the door? จะลองดูว่าถ้าเล่นไอเดนตอนมืดหน่อยมันจะเป็นยังไงเพราะว่าคุณเองก็เล่นไม่ทันอยู่แล้วผมต้องเล่น The วัน keypad does this little tune. Dum da dee doo. Seriously? Go on, try. แล้วที่จะหาดูว่าจะรู้ได้ไงวะ วุ่นวายไหมหนา555 ไม่รู้เหมือนกันน่ะต้องดูก่อนนะพี่ก็ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน
ควบคุมยากนี่มันเข้าไปในนั้นได้แต่ว่าเราจะรู้รหัสได้ยังไงเราจะสามารถรู้รหัสได้ยังไงที่หมายเลยก็พูดยากเรื่องพวกนี้พูดยาก That reference number is a good place to start. Let's hit the archives. How did that tune go again? Dum da dee doo. Dum da dee doo. อ๋อนี่ดู How did that tune go again? Dum da dee doo. ดาอ๋อดาดูดาดูที่สอง How did that tune go again? Dum da dee doo. ดาดีดูเจดีอ๋อนี่ไงดีคือสี่ดา You're pressing the wrong numbers. How did that tune go again? Dum da dee doo. I'm sorry. I don't think I got that. Dum da dee. Oh, shut up. You never told me you had perfect pitch. Shut up. Down. Then. Then. Oh. You're pressing the wrong numbers. คุณจุดที่กดไลค์นะดำด่าใช่ไหมเอ้ยที่มันดูด่าอ๋อด่าคือ0190114อ่ะอะไรหรอขอลองใหม่นะYou're pressing the wrong numbers. เอ้ยมันต้อง9041ดิใช่ไหมYou're pressing the wrong numbers. 9041 9 0 4 1วะ You're pressing the wrong numbers. ผิดเหรอเดี๋ยวนะจำนี่มันรู้ไม่ใช่ต้องหรือว่ามีตัวไหนเราผิด You're pressing the wrong numbers. โดยนะหรือว่ามีอันอื่นที่ถูก How did that tune go again? Dum da dee doo. เพราะมันไม่ใช่เอนี่หว่ามันต้องเป็นดำเหรอดำยากไหมครับ ยากเลยนะแต่ดำมันมีแค่อันเดียวไม่ใช่หรอ You're pressing the wrong ดำมันมี numbers. แค่9ดำเดี๋ยวนะดับมันดับอ๋อนี่ไง6อ๋อ6เพราะว่าเป็น6014สินะ You're pressing the wrong ขอลอง numbers. ใหม่เฮ้ย6041กดผิด The first two seem to be right. กดผิด You're pressing the wrong numbers. แล้วก็อันนี้ Yes. เยี่ยมสำเร็จผ่านแล้วทีนี้แหละแล้วมันรู้รหัสได้ไงวะอีนี้ Looks like they're finally going digital. Oh, that's right. I remember Eddie complaining about this. They're gonna have to resort everything. Great. They've digitized their closed files, but
Only the ones before 1990. Meaning? Meaning our file is still somewhere in those boxes. Perfect. A room of scattered case files and a half-done sorting system. Yep. This is gonna be so fun for you. I'm gonna go keep a lookout. What? Why do I have to be the one stuck with box duty? Because if anyone sees me, I'll have a better excuse for being there. Reach out if you need anything. R68653. Look it up. Look it up, she says. Okay. Nope. Not this one either. Where's the damn box? ไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่าทำไมภาพมันกระตุกแล้วก็สะดุดภาพมันกระตุกหมายถึงว่ามันหมุนเหรอภาพร้านมันหมุนเหรอใช่ไหมร้านหมุนใช่ไหมหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้จริงๆมันแอบภาพมันแอบไอ้นี่นิดนึงเหมือนกันหมายถึงว่าใช่ไหมมันหลุดใช่ปะเพราะว่าวันนี้พี่ยังไม่สามารถเทสความเร็วของไอ้นี่ได้เลยแปลกมากเทสความเร็วของเน็ตอะที่ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเลยไม่หมุนที่แต่มีปัญหาที่ภาพก็หมุนบางช่วงนะเหรองั้นพี่ขอลดงั้นพี่ลดนี่ดีกว่าเอาออกเลยขอเปลี่ยนเป็นงั้นเราลดเป็นไฮแล้วกันนะมันอาจจะภาพมันนิดนึงมั้งลดให้ขออภัยด้วยโอเคนะ No, that's not it. Nope. You finding anything? Huh. What was that reference number again? 05 R68 653. Here we go. เจอแล้วเราก็ต้องแอบเปิดโอ้โหอย่างเยอะเราจะรู้ได้ไงว่าไหน Looks like a step-by-step record of the investigation. Well? So far, I'm not seeing anything we didn't know already. It does reference some other files and audio recordings, though. You might be able to look those up on the computer. Even if our file hasn't been digitized yet, they may already have it in the appendix. เยอะมากจะหาเจอหรอก็มันบอกว่าในสมุดอ่ะมันข้อมูลมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นเก็บก่อนเก็บก่อนดีมากฉันเห็นบางเกมนะบางเกมคือแบบว่าไอ้นี่มากเลยอ่ะนี่บอกว่าบางเกมคือไม่ได้เลยอ่ะบางเกมคือวางคาไว้งั้นจะถามจริงมันไม่เขาจะไม่สงสัยหรอวะอันนี้ยังดีนะมันยังเก็บให้There might be other references on the computer. Alright, I'm in. You can search by keywords. What should I look for? I don't know. Mary Ann Ronan? March 1st, 2005? เกมดีมีคุณภาพReferences 05 R62 766. I have her autopsy report. Okay. She got
What is it? She drowned. Stab wound was non-fatal. What? ซีรีอ่านช้ามาก โอ้โหเรื่องนี้โดนดีเป็นเส้นนี้แสดงว่ามันต้องเริ่มที่หลบหลีกปะเนี่ยรู้ป่ะได้สองอันDelos Crossing Police Department. Hello? Hello? Hello, I can hear you. It's my mom. She fell in the water and she's not coming up. Okay, where are you now? Home. We're home. Are you alone? Where's your dad? It's just me and my sister. All right, honey, can you give me your address? 12 Cannery Road. Please, hurry. Just stay right where you are, okay? We're sending someone out to help you. Don't hang up. Here. Bingo. Got something. Okay, I need to check out 0501 COM EBR. There. What the hell? Brown reported Marianne to Child Services. What do you mean? I'm looking at a fax receipt with Brown's name on it. Sent to the Office of Child Services with the subject, Ronan family. What? There has to be more to this. Just keep looking. Shit. Eddie's coming up the stairs. What do I do? What do I do? Stall him. No shit, Sherlock. Tell him you need to talk in his office. Here. This is Officer Eddie Brown. Hello, Officer Brown. This is Simone Prue from the Office of Child Services. Hello, Mrs. Prue. I'm calling about the Ronan family. I just wanted to let you know that we will be moving forward with the case. I see. Is there anyone additional we should interview while we're in the area? Yeah, Samuel Kansky is a close friend of the family. Uh-huh. K-A-N-S... K-Y. Great. Your caseworker, Sandy Black, will be arriving on March 5th. She'll drop by the station first thing in the morning. Mrs. Prue, how worried should we be? I really can't say until I have a full picture of the situation. Of course. Well, have a good afternoon, Mrs. Prue. You too, sir. I just listened to Brown chatting with OCS. He really did it. He reported her. What if he was just a go-between? He might not have had a choice. We need to keep digging. Been there, done that. Bingo. Got something. Reference is 2005-201-546. Nope. Okay, here it is. Wait, what the hell? Tessa accused her of child neglect.
แล้วยังต้องหาอะไรด้วยพิซซ่าโอ้โห Already seen this one. Been there. Already seen this one. งงจัง มันมีที่หาแบบว่าเบาะแสเฉยซึ่งพอเราเจอเบาะแสนั้นเราก็ต้องมาหาแสงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยBeen there. Done that. This is Officer Eddie Brown. Hello, Officer Brown. This is Simone Prue from the Office of Child Services. Hello, Mrs. Prue. I'm calling about the Ronan family. I just wanted to let you know that we will be moving forward with the case. I see. Is there anyone additional we should interview while we're in the area? Yeah, Samuel Kansky is a close friend of the family. Uh-huh. K-A-N-S... K-Y. Great. Your caseworker, Sandy Black, will be arriving on March 5th. She'll drop by the station first thing in the morning. Mrs. Prue, how worried should we be? I really can't say until I have a full picture of the situation. Already seen this one. Okay, I need to check out 2005 210195. Here we go. Okay. Tessa's name came up. Search for her?
Reference is 05R68MISC. นี่ไงR68อันนี้เนี่ยนี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอR68นี่เหรอR68หรือว่ามี There. อ๋อนี่วะโอ้โหอีกแล้วนี่ Huh. Why is that here? I need to get moving. โอเคบอกว่าได้ออกเลย I'm sorry, Tyler. I couldn't stop him. He's coming your way. อุ้ยอีกแล้ว Get out. Uncle, we didn't mean I'm to. not gonna repeat myself. You're a goddamn hypocrite. I said move it. Hey! Get off me! Rather spend the night here? Come on! I said don't fucking touch me! Go on. And consider yourselves lucky you're family. You're right. Family. And for Allison's sake, we should talk. About what? We saw our file. We know about social services. Why? Why did you turn your back on her? Why did Tessa? Okay. Yeah, you're right. We need to talk. ในสุดก็ยอมคุยเนาะกว่าจะคุยนะแหมไม่ยอมคุยตอนเนี้ยยอมจะต้องให้เห็นหลัก The ฐาน winter before your mother's death was hard. ขนตานี่อยู่นะขนตาชัดมากเลยขนตาขนาดผู้ชายแล้วเนี่ย Delos Crossing was snowed in for months. Most roads were closed and plane supplies were scarce. Everyone was struggling. Especially Marianne. Yeah. She was always just scraping by. And that winter left nothing to scrape up. Even if locals had found time to help her. I'm not sure your mother would have accepted. มาแล้ว วันจ้า You're saying Tessa reported her mother because she was having supply issues? Tessa came to me because she was honestly concerned. Right. I was legally required to report Tessa's complaint, even if I didn't agree. So you took her word for it and called child services? Failure to provide adequate food, lack of appropriate supervision, inattention to a child's psychological care. Like it or not, she had a case. What? That's bullshit! We saw those townie complaints against Marianne, Tyler. It wasn't just Tessa's word. Is that why you came over that day, before she died? You felt shitty, didn't you? That's why you broke procedure? I had to warn her that it was happening and that it wasn't looking good. An assessment worker had been assigned and started doing background checks. What else was I supposed to do? I thought always telling each other the truth was our number one rule. Still is, little moose. And yet you still lied. I didn't want you two putting yourselves through unnecessary hurt. But you're adults and that was your choice to make. I'm truly sorry. Thank you, Uncle.
Just like that, huh? Must be nice to have a daughter who lets you off the hook that easy. Eddie, you keep trying to point your finger at Tessa, but you have to take responsibility for your part in our mother's death. I've asked myself over and over for the past 10 years what I could have done different. I know I made a big mistake with you two here. And you've got every right to be angry. Being a father, well, it's a pretty tough job. I've tried my best. And I'd like to try my best with you too, Tyler, if you want it. ตอบยังไงดีขอคิดก่อนเลือกยากมากเราคงจะไปอยู่ตรงนั้นหรือมันไม่ง่ายคือก็ไม่ได้จะพูดไงเราก็ไม่ได้อยากจะทำให้พ่อแบบให้พ่อที่เขาเลี้ยงเรามาแบบเสียใจขนาดนั้นนะแต่เขาก็ทำผิดในบางอันอยู่นะแบบคือไอ้วันนั้นน่ะเขาก็ดันแบบไปรับเคสจากเทสซาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเทสซาไม่จงใจหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้นะเราก็เลยรู้สึกว่าคือมันอาจจะเป็นงานแหละไม่รู้ว่ามันเหมือนเป็นฟิลเป็นงานว่าเฮ้ยมันต้องเป็นหน้าที่อ่ะนึกถึงแบบทหารแบบสมัยก่อนที่แบบสมมติว่าเมียอยู่บ้านเลี้ยงลูกใช่ป่ะแล้วแบบกลับมาผัวกลับมาเพื่อจะมาบอกว่าฉันมีงานสำคัญบางอย่างที่ต้องไปจะต้องไปลบที่นั้นน่ะที่ตรงนั้นน่ะซึ่งลูกมันก็ไม่รู้ไงมันก็ไม่ได้เข้าใจทุกอย่างถูกไหมล่ะเด็กมันไม่ได้เข้าใจทุกอย่างเพราะงั้นถ้าเอาความรู้สึกของไทเลอร์เราคิดว่าไทเลอร์อาจจะก็ยังยอมรับไม่ได้ขนาดนั้นนะยังไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นปะอาจจะต้องเหมือนต้องพิสูจน์ที่เห็นก่อนว่าแบบอันนี้จริงๆหรือเปล่าแต่มันจะโอเคใช่ไหมเอาอันสองก็ได้มันนึกประมาณว่ามันก็ไม่ง่ายก็แล้วกันนะเดี๋ยวลองดู I'm sorry, Eddie. It's not that easy. You're right about one thing, though. It's time we move on. อุ้ยเดี๋ยว See you around, Chief. เดี๋ยวจะเลือกผิดเหรอไม่ตอนแรกอุตส่าห์รับมาจากนี่แล้วคืออย่างนี้คือไอ้แหวนเมื่อกี้มันเป็นแหวนที่คือมันเป็นแหวนที่มันให้มาตอนที่มาถึงแบบกำลังจะข้ามนั่งเรือเพื่อจะมาถึงที่นี่ใช่ป่ะแล้วปรากฏว่านางตอนแรกนางจะไม่เอาเว้ยแต่เนี้ยพี่เลือกเพื่อจะให้รับมาเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่าความทรงจำอันนึงละกันอย่างน้อยถึงจะยังเกลียดอยู่แต่ก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอ๊ยเป็นเหมือนตัดพ่อตัดลูกเลยอ่ะเอาพูดตรงๆกลับไปตอนนี้ด้วยกลับไปแก้ไขแล้วนี่ทันไหมไม่นะเป็นเหมือนตัดพ่อตัดลูกแล้วอ่ะ You should get going, Tyler. เนี่ยดูดินางไม่เหลือเยอะใยกับฉันแล้วไม่ฉันต้องไปตัดอย่างนี้เกิน Can we go? I need to get out of here. ไปไม่ว่ามานี้แล้วทำไงได้อ่ะก็ต้องไปอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็แอบเสียดายนะอุตส่าห์แบบเหมือนตอนแรกเหมือนจะอุตส่าห์เลือกคุยดีๆอยู่นะเพราะไม่อยากให้มันมีเรื่องกันตั้งแต่แรกปรากฏฉันเลือกผิดเอง
Allison, What? you feel like shit. How can you tell? Because I feel like shit. What are we gonna do about Tessa? Nothing. Look, we're not gonna do anything. That's enough, Tyler. Talk to Tessa. Why? What are you looking for? What are you expecting her to say? I thought she loved us. Really? Chief Brown, is it true? Is she... Oh my God. Children, Tessa, you need to leave. Come on, kids. Everything is going to be all right, okay? You're going to be okay, I promise. Go home. You can't be here right now. Oh God. Oh God. เดี๋ยวนะตอนแรกป้ายังดูเหมือนจะใจร้ายกับแม่อยู่เลยอะหรือจริงๆแล้วแม่เรานี่แหละที่ไม่ดีแต่คนที่ดีคือฝั่งป้าหรอฝั่งคนเนี้ยไม่ใช่ป้าเลยนะหมายถึงว่า Tessa's gotta be around เพื่อนของ somewhere. แม่อะเพราะว่าตอนแรกเขาดูเหมือนจะแบบทะเลาะกันใช่ไหมล่ะ I think I'm hearing แต่ something. ปรากฏว่าคุยไปคุยมา At least we know the รอ entire ดู world ลุ้น didn't ดี vanish. 555 แกมันเหมือนแบบมันลุ้นมากอะว่าฉันทำผิดพลาดหรือเปล่าวะ Given who is here, we can't count out the rapture quite yet. I need to take a breather. I'm gonna do a bit of shopping. You look for Tessa, okay? On it. แต่ว่าจริงๆแล้วคือเทสซาของเหมือนก็คือมีแฟนคนปัจจุบันเขาเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นใช่ไหมแล้วก็นี่น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นแบบพนักงานหรือเป็นลูกนะไม่ชัวร์ไม่แน่ใจนะเราไม่ชัวร์เท่าไหร่เรื่องนั้นนะไม่ชัวร์จะทำอย่างอื่นก่อนจะมันเปิดแต่เป็นท็อปลุ้นดีอ่ะมันลุ้นแบบแปลกๆประมาณว่าฉันตัดสินใจถูกไหมวะ I got a bull moose in my truck and a bull tag in my pocket. Who's gonna know that? Hey guys, I hope I'm not interrupting. Not at all. Oh, hey, Tyler Ronan. Huh. We keep bumping into each other, don't we? What were you guys talking about? I don't think you'd be interested. นี่บนเรือนี่ว่าคุยกับนี่น่ะสวัสดีพวก You two just can't stay away, huh? Unfortunately, we're looking for Tessa again. She took off about half an hour ago. Sorry. Do you know if she'll be back soon? I don't know if she's even coming back. No one tells me anything. How about Tom? He busy? He's been in the office all morning, so who knows? But it's Tom, so it's probably safe to interrupt him. สรุปเรารู้แล้วว่ามีแต่ทอมที่อยู่แต่ว่าเทสซาไม่อยู่มีอะไรอีกล่ะเทสซา Doing some shopping? Just looking for the woman who runs the place. The shopkeeper's wife? Can't say I've seen her around. So, I heard you were shooting moose outside your permit area. Not really any of your business now, is it? Come on. I'm not gonna report you, but it's a shitty thing to do. I think it's time to finish up your shopping and move on, brother. Yeah, I'll do that. โอเคค่ะเราไปเคาะประตู I thought you were working at the diner today. No, I switched it because I wanted to get some sleep. Turns out I was supposed to go to the store. How do you always end up double booked? เปิดเลยโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ What do you mean? We've got enough signatures. It should have at least been enough to stall construction while we figure out our next move. Well, why don't we schedule a meeting with the Alaska Wildlife Foundation? Try to get their support. Look, Harold, I have to go. We can pick this up at the meeting. I should be on my way over soon. จะคุยกับทอมแล้วล่ะฮัลโหล Hello, Tyler.
Can I help? Hey, I hope this isn't a bad time, but is Tessa around today? She had to step out for a family matter. This wouldn't be something I could help with, would it? Yeah, maybe, actually. We were over at the police station and we took a look at Marianne's case file. Okay. Why did Tessa come to the police station that night? She was looking for you two, to make sure you were okay. When she heard what happened, she was a mess. How exactly did she hear about it so fast? Can't remember who called, but you know how it is. No news travels faster than a secret. Everyone knew 5 minutes after Brown was on his way out. Tessa reported Marianne to social services. Did you know? Vaguely, but I didn't get involved. I didn't think I really had anything to add. You never thought to mention it? Well, now, I'm not sure how a thing like that would have come up. And I didn't want to rub salt in any wounds. Huh. How about when we were in the store yesterday asking about it point blank? That was between you and Tessa. I try to stay out of other people's affairs. Okay. Thank you. Look, I'm sorry if you felt resistance from people around here. To put it mildly. Allison, you know this better than anybody. But your mother's death left a scar on this community. Now, I won't claim we went through anything close to what you did, but it was a cruel reminder of the limits of trust. Well, if we want to get past the limits of trust, we all need to face what happened, which means being completely honest about it. We all want to find peace, kids. It's just harder for some people to talk about the past. Now, you let me know if you have any other questions, okay? Hey. Yes? You said I should remind you not to be late for your meeting, so don't be late. Yep. I'll be on my way in a minute. So, kids, was there anything else you two wanted to talk to me about? Did you ever hear any rumors about our mother? Like, who our father might have been? I'm not exactly a rumor monger. Your mother was close to a few men, but whether they were your father, I couldn't say. But look, oh, gosh. I'm sorry. I really have to go. Michael, could you finish up the storage room and then just close up? Yeah, sure thing, boss man. See you later. You two want to help a brother out, spend the afternoon here working for free? Why not? We came here to talk to Tessa, and she's not here. She's at the cemetery, visiting her parents. Oh. Hey, tell you what. Why don't you guys help me close the store, and then we can drive over together? I've been meaning to pay my uncle a visit. Can we just wait for her to come back here? I'm not really excited.
หยุดที่มันนี่about going there. Allison, we don't have to visit her grave. I'm gonna start working in the storage room. Tyler, join me when you're done. Sure thing. Just give me a sec. Where'd that question about our father come from? I've just been thinking about who he might be. And if he knows anything that could help us figure this shit out. Why? He wasn't a part of our lives. Besides, Marianne always said we never had a father. Well, her name might have been Mary, but I don't think she was a likely candidate for Immaculate Conception. Hey, so you look less than thrilled with the plan. Yeah, like I said, I am not stoked to be going to the cemetery. I know, but I'll be there too. And Michael. I'm not sure I want to drag him into this. Hey, he offered. He ทำไม wants to ห be มาก there for ที่ออก you. สีชมพู555 Well, we need to get the store closed, so go give him a hand. ที่มาร์คฝากเอาไว้หมายถึงว่ามันเป็นมาร์คมันไม่เจอมาร์คหรอกเป็นฟิลเหมือนแบบแล้วมันเป็นบอกว่ามาร์คก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นแบบสีมันเป็นมาร์คที่เหมือนบำรุงปากแต่ว่าเหมือนแบบมันทำให้เหมือนแบบพอพี่เช็ดออกสีมันจะแบบติดปากหลายวันอ่ะคือเหมือนสักปากแต่ว่าไม่สัก Yes, so stop hovering. อะไรแบบขอบคุณน้องตุ๊กสำหรับไลน์นะคะ Hey. ก็จะได้ดูปากสดใสไงเดี๋ยวหาว่าปากซีดเดี๋ยวเราไปหาไมเคิลดีกว่าเพราะว่าเราคุยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกลับไป Alright, I already counted there, but I just need you to double check a few things. It's not complicated. I've got this in the bag. Oh yeah? Because you're just that good, huh? I mean, it's just counting stuff on a shelf, right? Yeah, let's start with an easy one, alright? Go to the back of the room and tell me how many cans of Molto Bene brand tomato sauce we have left. Aye aye. จับไปนับว่ากระป๋องเท่าไหร่เราต้องนับเองป่ะอันไหนวะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากระป๋องอันไหนบอกว่าเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศมี2 อันถ้านี้มี1 2 3 4นะ1 2 3 4 5 6 7 8เหรออันนี้1 2 3 4 5 6 8เลยนะ8 10ป่ะวะ
มองยาก มองยากเลยนะหรือมันหมายถึงอันอื่นวะขอลองไปแอบดูขอไปดูอันอื่นหน่อยว่าเผื่อมันให้แบบกดซูมเข้าไปดูได้อะไรนะมาได้หรือว่าเรือนดีวะไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอไม่ใช่มองเลยมัน8 ถึง 10นี่แหละมันคิดว่าเดี๋ยวลองดู Remind me where I'm going, and what am I supposed to be counting? Back of the room. And we're looking for molto bene tomato sauce. โตเมโต้ซอสเหรอโตเมโต้ซอสหรือว่าข้างหลังมาถึงด้านหลังเนี่ยเหรออ๋อเนี่ยเหรอมาถึงตรงนี้เหรอ Why are you laughing? I was just remembering the time Allison and I opened up a bag of flour and threw it at each other's faces. We called it a summer snow fight. We made a gigantic mess. Marianne was pissed. I wonder what's in that box. You know, when you think about it, glass is really just tortured sand. Huh. Have you been sniffing the spray paint, Tyler? Maybe I should pick up some for Allison? We could use some of that at the house. Why am I standing here looking at this? นับตรงไหนหรอ No, that's not it. I wonder what's in that box. มันบอกข้างหลังหรือว่าข้างหลังนี่อ๋อนี่ปะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว Hold on. Let me count this. โอ้โหติดหายแล้วตีว่ามันซ้อนกันอยู่2 อันใช่ไหมมีหน้าหลัก4 8 13 Like 12 cans? What do you mean, like 12 cans? In the game of inventory, be accurate or be obsolete. Damn it. Well then, I guess it's 14. Look, I'll let that one slide just because it's you. Let's say you do on the next one. I need you to count the bottles of bleach for me. On it. I don't need any of this. 14 Why am I standing here looking at this? We could use some of that at the house. Maybe I should pick up some for Allison? ไม่หาเลยนะจะลืมให้มันหาให้มันนับอะไรนะไม่น่าใช่ไปถาม อ้าว555 หรือว่าฝั่งNo, that's not it. The only processed food Marianne ever let us eat. She said they were her guilty pleasure. No, that's not what Michael wanted. หรือฝั่งข้างหลังสุดอุ้ยนั่งได้ด้วยเหรอ Is that the mangy muskrat? ขอเก็บหน่อยแล้วนะอันนี้เหมือนฟิวเก็บของสะสมมา Is that a picture of a priest with little hearts? Yeah, that's the hot priest who hosts Bible study with Tessa. For the record, that was Allison's doing. She had a crush on him for ages, but he is very, very hot. Shit, yeah. I remember him from when we were kids. That's Father Batista. Yeah, he's got that silver fox thing going on now, see? Yeah, yep, I see it.
เป็นบาทหลวงที่ฮอตที่สุดเลยนะ Yikes, that's unsettling. หนูต้องไปหาแล้วเนี่ย I wonder what's in that box. Cheddar dip? Yuck. Your sister loves that shit. She eats it straight out of the jar. God. บอกพี่สาวอ่ะชอบมาก No, that's not what Michael wanted. พี่สาวชอบมากด้วยแสดงว่าชอบกินชีสสินะ Oh, I drank this at a party once. It did not end well. Oh, any good stories? I mean, probably, but nothing I remember really makes sense, so... Why am I standing here looking at this? No, that's not it. นี่ไงนะตอนนี้1 2 3 4 5 6น่าจะ6 6? All right. Not bad, Tyler. Not bad. Careful. They might give me your job. Oh, you can have it. What's next? Come here and help me with this. ให้ไปช่วยไมเคิลเอาไปเราด้วยไมเคิลผมมาแล้วต้องเงินเหลือไมเคิล What's up? I need your opinion on this masterpiece. Is that supposed to be me? Yeah, come on. Look at the hair. Nailed it, right? มาเดี๋ยวนะนางวาดฉันเหรอเดี๋ยวนะหรือว่าไมเคิลนางดีใจให้ฉันเหรอจริงปะเนี่ยใช่เปล่าใช่หรอแต่ตอนแรกยังมีการแบบว่าตอนแรกมีการแบบเหมือนจะจีบพี่ฉันอยู่เลยตอนแรกอะตอนแรกเหมือนจะจีบเหมือนจะแซวพี่เหมือนเป็นเพื่อนกันอะไม่แน่ใจว่ายังไงคะแนนว่าสวยเหมือนกัน Honestly, it's beautiful. สวยนะ Hey, don't make fun of me. I'm not. Oh, maybe a little bit, but พอยืนคู่กันแล้วดูเหมาะสมนะ Well, it helps to have a good model. so this is what you're up to while I was out there doing your work? What can I say? I'm a multitasker. Hey, multitasker, I think you made a mistake here. Total amount should be 36. Oh, how dare you, sir? What? I just don't want you to get in trouble. Yeah, you're right. You know, I'm off my game today. Alright, anything else you wanted me to check? Yep, one last thing, and then we should be free from this purgatory. Hit me. Can you count how many plushies we have in that box over there? Okay. We could use some of that at the house. Why am I standing here looking at this? No, that's not it. ไม่งั้นเราดูไว้ที่มันสมมติว่าถ้าไหนมันขึ้นว่าเขาเนี่ยอาจจะใช่แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือข้ามไปเลยแล้วกันThe only processed food Marianne ever let us eat. She said they were her guilty pleasure. Tired already? เหนื่อยแล้วล่ะแม่จะนั่งหน่อยไม่ได้เลยนั่งหน่อยไม่ได้เลยแก Hey, you remember the ad for this? What was their slogan again? Huh. Something poetic about time travel and life being weird, I think. I wonder what's in that box.
Why am I standing here looking at this? So you've got about 11 left in that box. ใครมันจะซื้อไป 5,556 Michael? Ouch, what the fuck? Hey, sorry. It was just too tempting. Lesson number 1 in the ancient art of inventory. Never let your guard down. You have no idea what you just started. First one with 3 confirmed hits wins. Cool? ฮันแน่ Gotcha. โดนแล้วยังไงอุ้ยรอบเดียวนี่เหรออุ้ยเกือบ Oh, come on. Is that all you got, Ronan? อะไรล่ะ Just you wait. I've got a strategy. Oh, yeah? We'll see. Gotcha. One more hit and you're out. Prepare to feel my wrath. God, you're corny. อุ้ยเราเปลี่ยนได้ด้วยตลกอ่ะแม่งใช้มันทำเหมือนกับการยิงอ่ะ So is this a typical workday for you? Nah, I usually don't have such good-looking company back here. Oh, so I'm good-looking company, huh? Yeah, well, don't let it get to your head. I'm still destroying you. เฮ้ยยังไงอ่ะหลบว่าแต่เราหลบอ่ะ Boom. นี่โดนไปแล้ว1 ทีเดี๋ยวนะเฮ้ย Oh, man, you're good. I told you not to doubt the golden arm. Well, I'll never make that mistake again. Okay, I'll need to finish this inventory thing real quick. Your sister's probably done already. Here, let's hit the bitch's grotto. The what? Fancy name for the couch where Allison and I sit during breaks. Ah, alright, cool. Let me see what you've done with the place. จะนั่งตรงไหนดีบ้างนะเปิดได้ไหมมีของเปิดได้ไหม Oh, hey, see that container? That's for you. Huh? It's the trout I caught yesterday at the ดี buzzer. ใจให้กันให้ Grilled it up with my world-renowned marinade. That's actually super thoughtful. Thank you. You sound surprised. No, sorry. I'm just not used to people randomly doing nice things for me. Oh, we'll have to fix คือ that. ใครจะไปคิดอะว่าเขาจะแบบว่าคือจริงๆพูดตรงนะไม่ว่าเขาจะไม่ว่าเทรนไทเลอร์จะเป็นผู้ชายผู้หญิงอะนี่ว่ายังไงก็คือมันก็น่ารักมันก็โมเมนต์น่ารักทั้ง2แบบบอกเขาดีกว่าเอาไม่นั่งละลูกนั่งหน่อยสิจ๊ะนั่งหน่อยสิจ๊ะนั่งสิจ๊ะนั่งนะจ๊ะนั่งจะหน่อยนะจ๊ะ I'm surprised Tessa let you hang this up. Yeah, she hates it. But as long as I don't promote my lifestyle in front of the customers, she doesn't say anything. Man, must be exhausting to spend your days educating these people. Here's the thing, I don't. Opening the mines of this town would be a full-time fucking job. And emotional labor pays shit. Hey, I hope this isn't too personal, but
you ever been with anyone in Delos Crossing? I dated a guy in high school for a minute, but we had to keep it quiet. I've been with a few other people, but that shit's tricky out here. And what about you? You ever been with a guy? I mean, assuming you're into guys, which I guess I kind of did. I've never really been with anybody. Guess I was too busy processing trauma or whatever. But if I met a guy I was into, who knows? Do you ever get lonely in Delos Crossing? Yeah, sometimes. So I'm always in Juneau working with the JCE, meeting new people. I gotta make my shit happen for me, because no one else will. Right. I feel you. Anyway... And I'm done. So, you think Tom's got the chops to be the mayor of Delos Crossing? I don't know. The guy's sweet and not entirely incompetent, but it doesn't really matter. A vote for him's a vote for Tessa. She'd be the one running the show. So I take it you're not Tessa's biggest fan? Yeah, you know, every time I put up flyers for queer events, she accidentally covers them. No way. Have you ever confronted her about it? Nah. I just keep my head down and count the days until Juneau. Man, that has to be rough. It is. But out here, just surviving is a form of protest. What do you think about Tom's policy ideas? He's got a few surprisingly bold stances. Yeah, like his gun regulations. I gotta admit, I'm pretty impressed he's pushing for that out here. Exactly, but I'm not totally sure how I feel about that, though, to be honest. Really? Really. Historically speaking, the government taking weapons away from my people has not gone well for us. Oh, yeah. I never thought about it that way. So is he a cool boss? Cool? I'm pretty sure that's not a word anyone has ever used to describe Milquetoast Tom. But he's alright. I mean, not the worst boss I've ever had. Alright, is this Chief Brown? Yeah. Are you guys related, or...? Nah, but same clan. So what's your take on him? He's a pretty alright guy, all things considered. All things considered? Like, with him being a cop and all, I mean, it's good to see someone from the clan getting shit done. And he really cares about the community. We need someone like him on top. No way! You like Duplex Duo too? Yeah, Allison got me into him. We were supposed to go to a show in Juneau a few months ago. And what happened? You ever heard of moon rocks? We took 2 hits before going to the show and that was it. Our feet couldn't find the floor. Not our finest hour. I gotta tell you, it's so weird to finally meet the other Ronin. You mean the OG Ronin? I was born first, you know. Is that so? Thought Allison said she was. Well, our mother never actually told us, but it was me. So, why is it so weird to meet me? Because I just heard Allison tell your story so many times. She told me everything about you. Fireweed, your transition. I hope that's okay, by the way. Yeah, it's fine. She asked me first. Yeah, figures. That lady is thorough and she loves you like crazy. I know. So, yeah, you were probably the first person to know about it other than Allison. I'm glad he trusted me. And it's great to finally get to know you in the flesh. You're pretty alright. Thanks. That's nice of you to say. I mean it. I'm glad Allison has you back. You're gonna be a positive influence for her. I know it. We are not gonna let her die a slow death in QuickBooks. So I wasn't blowing smoke when I said you should move to Juneau with us. I know. I've got a community there.
Could be yours too. Fitting in. There's a concept. You have no idea how life-saving a chosen family can be. It pulled me out of the dark more times than I can count. I hear you. Hey, can I ask you a question? Of course. Shoot. Why do you care so much if I move to Juneau? Look, like I said, I want to get to know you. Because I'm just that fascinating, huh? Honestly, yeah. I think you might be one of a kind, Tyler Ronan. ก็คือแบบนางเหมือนแบบถามว่าทำไมถึงแกแบบถ้าไปอยู่ที่ใหม่แล้วอะทำไมถึงแกนางอะไรเงี้ยนางก็เหมือนกับว่าจริงๆแล้วก็อยากจะรู้จักให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนเทเลอร์เป็นคนที่แบบเขารู้สึกจริงรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีแล้วเกนชินมาอีกทีวันไหนหรอเกนชินกำลังคิดอยู่ว่าจะมาวันไหนเพราะว่าทีเขากำลังลังเลว่าถ้าสมมติทีนี้เล่นไม่รู้จะได้เล่นนานแค่ไหนจบถึงตอนไหนแล้วก็ถ้าไม่งั้นก็ต้องไปวันถัดไปเลยอ่ะคิดว่านะ Well, golly gee, Michael. I think you're swell too. You're the cat's pajamas. Shut up. I've got way better compliments than that. But I can't help it with my best, right? It's cool. So, I'll get more of those if I get to know you better. For sure. If that's something you'd be interested in. I might be. Yeah. Oh, hey. I've been standing at that counter for an hour waiting for you two dum-dums to come back. Are you guys ready to go? Mm-hmm. I think we've done about as much damage as we can back here. Yeah. Let's go. ไอ้ไทเลอร์เนี่ยดูสูงกว่าเลยว่ะไมเคิลน่ะดูแบบตัวเล็กเลยว้ายเธอมองเธอ Here we are. เห็นใช่ไหมทุกคนเห็นสิเมื่อกี้ใช่ไหมนางความแบบว่ากัด Thanks for letting me hitch a ride over. No problem. ไม่ได้ You sure we can't drive you back? Nah. ก่อนหน้านี้ You're like stretching my legs. It isn't far. คือเหมือน Anyway, can't put the wind in a bottle. All right. มันคือแบบคือพี่ขับรถใช่ไหมพี่สาวขับรถแล้วตัว Tessa should be at her parents' grave, not far from the entrance. ไม่มองทางด้วยหันมามองแต่ Look for a big crooked tree. ก็หันมาหน้า You can't miss it. คุยนั่งคิดคัก I'm gonna go check in with my แบบ uncle. พูดคุยกันเฉยๆอ่ะแบบมอง Good luck. เรื่องอะไร For real. เป็นละเขินเลยเอาล่ะ You look pretty spooked. I've ไม่ได้ never ไม่ been ได้ a มี big ซีน fan of อะไรแบบไม่ได้ cemeteries, มีซีนอะไรน่าเกลียด especially ขนาดนั้น after. แต่แค่ว่ามันเป็นความน่า I รัก promise after this we can chill at the house. เหมือน Cool? คุยกันแบบอย่างกับสนิทสนมกันมานานอะไรแบบนั้นน่ะฟิลนั้นน่ะเอาล่ะทีนี้อุ้ยข้างหน้านี่คืออะไรหรอ Hey, graves are back that way. โหออกนอกเส้นทางไม่ได้ด้วย So, did you ever come back? Shh, keep it down. Better? Much. Why do people always feel like they have to whisper in cemeteries? I don't know. Probably just a mirror neuron thing. Oh, what? Monkey see, monkey do. Yeah. Anyway, have you been back here at all ว่า since the funeral? คือจะมาหาเทสซ่าคือ Never had a reason to. เป็นเมียคนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเนาะแล้วเขาเหมือนประมาณว่ามาเขาเหมือนบอกคนอื่นว่าทำธุระใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วคือไอ้ไมเคิลมันก็บอกแหละมันว่าเหมือนเขามาหาเหมือนมาไหว้โต๊ะพ่อ Well, แม่ here's the crooked tree, but no Tessa. Let's check around for her parents' grave, just to make sure. This might take a while. บอกมันก็เลยต้องไม่หาโต๊ะของพ่อแม่ของเทสซ่า
ว่าเขา No มา dice. ทำอะไรไหมลืมว่าที่นามสกุลของตัวเจ้าลืม De Leon. อ๋อเนี่ย That's the one. Don't tell me we missed her. Hello, Mr. Eagle. Kids. It's time. ฮะทำไมอยู่ถึงเมื่อก่อนล่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอไม่เกิดอะไรขึ้นเหรอไทเลอร์เกิดอะไรขึ้นกับเธออยู่ๆก็เหมือนนึกถึงย้อนอดีตเหมือนกับนึกถึงคำที่อยู่ใน Wait, is this the one we called Big Crookedy? The exact one. Why didn't we call it Gnarl's Branching? Total missed opportunity. Because we weren't hip to basketball back then? Or CeeLo Green? Damn. I remember it going all the way up to the clouds. Everything does when you're 4 feet tall. Lost in the chaos of history. What's that mean? Not sure. But Michael should know. When did Michael's uncle die? Last year. It was really hard on him. อันนี้ยังไม่ He's still feeling it. ยังไม่ปักเลยว่ะโอ้นี่พ่อของขึ้นเหรอ Long time no see. Do you want some company? Come on over. Make yourselves comfortable. So, how are you, holding up? The sooner this is all over, the better. So far, it seems like everyone in town's got an ugly secret. Please don't let me find ความทรง yours. จำอยู่แล้วจ้ะ Way too good at disposing of bodies. เนี่ยต้องอยู่แบบความทรงจำเหรอมันต้องอยู่ตรงไหนทีนี้เหรอความทรงจำเนี่ยหรือว่าต้องรอให้พี่มาก่อนนะก็คือเราจะลองย้อนความทรงจำดูเพราะว่ามันเหมือนเห็นแล้วมันนึกถึงอะไรทุกอย่างทำไมอยู่ไม่นี่วะตรงนี้เหรอยังไงนะตรงนี้เหรอมันเห็นตรงนี้หรือว่าต้องอยู่ตรงนี้เหรออะไรวะฉันอยู่อ๋อนี่ไงเจอแล้วอ๋อต้องอยู่ใกล้เลยโอเค You really have to go, Eddie? You can hold my hand if you want. I can walk fine on my own. It'll be quick, okay? Then we'll get something to eat. The day of the funeral. I barely remember it. That's probably for the best. I don't think either of us are exactly eager to relive what went on behind that gate. So, I know I said we didn't have to visit her grave. But it feels like the right thing to do. Yeah, exactly. เรามาหาว่าที่แฟนของเราดีกว่าหยอกไม่รู้จะใช่ป่ะนะแต่ว่าเขาก็ดูมีใจให้กันอยู่นะสองคนเนี้ย Is this a bad time? With you? Never. Don't mind me. I'm not really here. Hey, I get to see your ugly mug almost every day. You're old news, lady. You wound me. Deeply. So, can I help you guys out somehow? So what was your uncle like? Oh boy. Where do I start? You know that one grumpy grandpa in all the sitcoms? The one that types like a T-Rex and never leaves his recliner? I think I'm getting the picture. Not yet, you aren't. มีใจก็บอก As กัน grumpy เด้อ as he was, 55 didn't make him any sweeter than him. He's the kind of guy who accepted you for where you were at, even when he didn't approve. Not many of those out there. Hey, can I ask you something about this place? Yeah, shoot.
What's the story behind the Tlingit Memorial? May the memory of our dearly departed never be lost in the chaos of history. That was Uncle William. Lost in the chaos of history? Well, let's say you wanted room for a school or a road and didn't give a shit about ethics. Easy, you just dug up our ancestors. That shit happened a lot. God, assholes. Yeah. And I mean, it still happens, but not as much. We have the elders to thank for that. What's the story behind the Tlingit Memorial? May the memory of our dearly departed never be lost in the chaos of history. That was Uncle William. Lost in the chaos of history? Well, let's say you wanted room for a school or a road and didn't give a shit about ethics. Easy, you just dug up our ancestors. That shit happened a lot. God, assholes. Yeah. And I mean, it still happens, but not as much. We have the elders to thank for that. I'll stop bugging you now. Well, I'm here if you're ever curious. You and your uncle were really close, huh? Definitely. I could push his buttons without even trying. My family's old school Tlingit. Spent more time with my uncle than my dad. He was the first person to test out all my new recipes. Even before Allison. Guess I should thank Uncle William for saving me from a muffin top. If you need a new taste tester, sign me up. As if you had a choice. I plan to hit you both up for feedback my whole way through school. I'm in. As long as there's nothing as adventurous as that Tlingit-style salmon with pepper and saffron. No way I'm promising that. Fortune favors the bold, goes double for food. Talk to you later. You bet. You did look an awful lot like Jack Torrance yesterday with that axe. Here's Mikey. But for real though, we gotta schedule a movie night. ASAP. Anyway, girl, I know you're in it right now, but try not to let it get to you. Juna's gonna seem real boring after all this, huh? Boring sounds so good right now. Binging terrible shows while my amazing roommate cooks something delicious. Heaven. Delicious food for tax returns? You got yourself a deal, mister. Do you remember where she is? No. For what it's worth, I remember staring at the water during the funeral. Allison, please. I'm not going! Allison, come back! Well, a few steps in. Yeah. Any hope that this would be easier than last time? Totally gone. At least this time no one's sending me away. I'm holding you to that. Afterwards, you and I had a moment over there by the totem, right? I wonder if we could see that. Doesn't hurt to check. I won't let them take you away. I'm gonna tell them the truth. You swore, Allison. I'm gonna be okay. Please don't worry about me. I know I'm supposed to get over this brown thing, but I really wish you'd been able to come visit that much. Yeah, me too, but look, I didn't make any promises that day. You did. Watch.
ความทรงจำนี่โอ้มีเยอะเลยเหรอ They all think you killed her. It's not fair. I'll be okay. You have to take care of yourself now. See? It's possible, but ปีใหม่ที่จะไปไหน Oh, ไหม I know so. Thinking about it got me through the rest of the day. จริงๆปีใหม่ที่จะมีก็คือแบบไม่ได้ไปไหนแต่ว่าจะอาจจะกินเลี้ยงแต่ที่บ้านเนี่ยที่บ้านก็คือกินที่บ้าน ซึ่งก็เดี๋ยวอาจจะถามน้องๆไว้ก่อนว่าช่วงวันตั้งแต่คริสต์มาสไปน้องๆหยุดอยู่บ้านกันเยอะไหมถ้าหยุด I'll be back soon, alright? Promise. I'll be back soon, alright? But I'm gonna come see you every week, and we'll talk with our voice every day. But I'm gonna... Promise. I'm gonna come see you every week. And we'll talk with our voice. คืพี่ก็ยังคิดอยู่ว่าต้องถามเด็กๆทุกคนถามทุกคนแหละแต่เดี๋ยวไว้ตอนวันที่มันคนเยอะกว่านี้ก่อนค่อยถามว่าแบบช่วงปีใหม่แบบไปเที่ยวกันหรือเปล่าถ้าสมมติว่าพวกหนูไปเที่ยวกันเนี่ยพี่ก็จะไลฟ์แค่ช่วงกลางวันอย่างแบบช่วง29ก็จะมีอย่างผมไม่อยู่นะเพราะไปการไปเจอเพื่อนโอเคก็จะก็รู้ไว้ก่อนเนี่ยถ้าคนไหนบอกว่าอยู่ก็ไม่เป็นไรไม่อยู่ก็โอเคคนถ้ามันไม่เยอะอย่างเงี้ยพี่ก็จะหยุดเหมือนกันก็จะหยุดพร้อมๆพวกน้องไปเลยแล้วก็มาทีก็วันที่1ไปเลยอะไรเงี้ยก็บางวันก็อาจจะมากลางคืนปกติบางวันอาจจะมาแค่กลางวันอะไรเงี้ยดูจริงๆนะช่วงตั้งแต่คริสต์มาสไปอะไรเงี้ยจะมีจริงๆจะต้องถามน้องๆกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยต้องเลิกอีกแล้วระหว่าง I'll be back soon, alright? Promise. But I'm gonna come see you every week, and we'll talk with our voice every day. I'll be back soon, alright? Promise. I'll be back soon, alright? Promise. Chief Mom's gonna take care of you. We'll be okay. You'll see. Kids. I'm sorry it took me so long to come back. I got so caught up in everything that... You really don't have to explain. I understand what you were going through now. Are you ever gonna let me finish my กว่าจะ sentences? ได้กลับก็2-3 Maybe someday. ก็ไม่เป็นไร Not today. พี่ก็ไม่ได้ซีเรียสคือไม่ได้ซีเรียสว่ามันหยุดพวกหนูจะมากันแต่ถ้าแบบพวกหนูหยุดกันมากๆเนี่ยแบบไม่ได้ไปไหนกันเยอะก็คงจะมาไลฟ์บ้าง I think Snowball แต่ still พี่ก็ lives จะบอก in there. จะมีวันที่หยุดนะ to วันไหน live ที่ about ไม่ 10 มาไลฟ์ years. พี่ก็จะบอกว่า Rest in peace, Snowball. ดูก่อน This spot's familiar. ว่ามีความทรงจำออกฮาโลบราวน์นะฮาโลบราวน์แสดงว่าต้องเป็นแมรี่อะไรนะแม่ใช่เหรอ Man, I forgot how hard Marianne took it when Brown's mom died. อ๋อแม่ของบราวน์ Yeah. She lost one of her only friends. She was always saying how she never would have found a place in Delos Crossing without Carol. You think her death kicked off Marianne's, you know... It definitely didn't help, but no. It was years later. Rest in peace, Snowball. Rest in peace, Snowball. เพราะตอนนี้มันต้องแค่ไม่มีคนเวลาที่ไว้รอวันใกล้ๆวันที่ No dice. Not hers. Why can't I remember? Where is she? โลนันแม่ที่แอนอ๋อนี่แม่เหรอนี่คือแม่ของเราแม่ของเราอีกทีจะว่าไปนะผมไม่ได้ว่านะแต่รู้สึกว่าผมฟิลเหมือนเดอะซิมอะที่แบบว่าเป็นมอสอะผมกับเดอะซิมอะ Allison. มันก็ไม่ได้มีความสมจริงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะมีบางภาพที่มันเป็นตัว What the hell was going on เหมือน with ใน you? เดอะซิมอะ What? ที่มันแบบก็เหมือนจะสวยแต่ก็มีแบบภาพแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
Why didn't you say anything? We were your goblins. You didn't have to do it all alone. ไม่แน่ใจว่าจะได้เรียนกับพี่หรือเปล่าถาไปก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างที่บอกไปอาจจะแวะมาดูเฉยๆก็ได้เพราะว่าพี่รู้ว่าเราต้องอยู่กับเพื่อนอาจจะไม่รู้ว่าเพื่อนข้าอยู่นี่เหรอ Kids, I wasn't expecting to see. What are you doing here? What are you doing here? Feeling a little guilty, maybe? When we pass on, our graves are all anyone has to remember us by. Letting hers just fall apart would be cruel. I'm not a cruel person. Cruel enough to call social services on her mother. I wanted to protect you. Marianne was getting worse all the time. I was afraid that if things kept going the way they were, then one day... We were going to end up dead? Look, I'm sorry I didn't tell you the whole story back in the store, but I didn't want you to... Enough with the excuses. What the hell happened to her? Why'd you turn your back on us? Your mom was always just barely getting by, and over the years she burned a lot of goodwill. It got so bad, no one was willing to hire her, and the stress of that, well, it took its toll. I tried to help, but she pushed me away. She pushed us all away. In the end, she isolated herself from everyone. She was alone and out of options. She had us until you threatened to have us taken away. I couldn't let her drag you down with her. She had you stealing for God's sake. Your mother never wanted to be a part of this community. She always thought she was better than the rest of us. A spoiled little girl playing fairy princess in the woods. If she just settled down with someone instead of running around with married men, well, just ask Sam Kansky how much better that would have been for everyone. Wait, what? Oh God. What happened between them? I wasn't thinking. Please, just forget I said anything. Tessa! All I know is whatever went on, Laura left Sam over it. But I shouldn't have said anything about that. I promised I wouldn't. I'm sorry, kids. I get that Marianne wouldn't let you help her. But there had to be a better way to deal with it. Especially if she was having some kind of crisis. Yes, you're right. There were other things I could have done. Better things. I know I've made mistakes. All I can do now is say that I'm sorry. If I could give you back your mother, I would. I don't deserve your forgiveness, especially yours, Tyler. But if there's a place for me in your lives, I'd like to be there. I have to know something first. Are you good with who I am? I've been thinking about that since you came home. I believe that my life is better for having lived it by God's word. But I also believe we don't always understand what He's saying to us. หิมะเหมือนรังแคเลย555 I pray for guidance. Seeing you standing here in front of me, such a strong and thoughtful young man, I think I have his answer. That means a lot to me. Thank you. Tessa, I know the last couple of days have been heated. I'm up for a fresh start if you are, but it's not really up to me. Tyler?
เทรลเลอร์จะมูฟออนอย่างเงี้ยมูฟออนอะไรเงี้ยคือในเมื่อมันก็รู้ความจริงบ้างแล้วเนาะก็มูฟออนดีเถอะเพราะว่าถ้าไม่มูฟออนเรากลัวจะเหมือนตอนพ่อคือสรุปก็คือเราก็ไม่ดีต่อกันแม่งอ่ะโอเคฉันเอาโหสิกรรมให้แล้วกันประมาณนั้นถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่า I'm done losing people. เราคือเราเสีย And if we แม่ can't ไป let แล้ว people อะ grow, ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว then what the hell kind of chance do we have? Thank you. Both of you. Kids, I never knew your mother's whole story, but it was obviously very painful. She always said you two were the only good luck she'd ever had. I'm going to try harder to forgive her. I hope you can as well. If you two are in town tomorrow, come by the cafe. Lunch is on me. There gonna be coconut cake on the menu? You know, I think there just might be. I'll see you two tomorrow then. We'll be there. Come on. คร่าวๆนะ That was something, huh? Yeah, it was. I had pretty much given up on her, but I guess sometimes people change. I know. I feel like a total ass right now. I bet Tessa's thinking the same thing. Yep. Things are gonna be real awkward my first day back in the office. Oh, I'm sure you'll both manage to never talk about today. Exactly. Awkward as hell. จากที่เราที่ดูเนื้อเรื่องมาคือเหมือนว่าคือตอนแรกไอ้ไทเลอร์มันก็เหมือนแบบก็ไม่โอเคหรอกแบบในที่มันเป็นไปค้นหาในพยานหลักฐานอะไรทั้งหลายที่ในสถานนี้เนาะสถานตำรวจแล้วก็คือพยายามหาเดต้าแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไงกันแน่ You want to sit down for a bit? จนกระทั่งแบบว่ามันมีช่วงที่มันมาหาแล้วมันก็เจอความทรงจำใช่ไหมก็เหมือนแบบเดี๋ยวถ้าเกิดนั่งมันจะดูอะไรนะเดี๋ยวเราพูดให้จบแบบมันคงเป็นอยู่ๆมันก็คงรู้สึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็ผิดนะหมายถึงว่าตัวไทเลอร์เองอ่ะมันเหมือนประมาณว่าปกป้องที่สุดๆอ่ะในที่นี้คือที่มันดันแบบที่ว่าจิ้มแม่ไปใช่ไหมแล้วมันก็เหมือนประมาณว่าคือความเด็กอ่ะมันก็คิดว่าเฮ้ยโกหกไปงี้เขาก็ไม่รู้หรอกแต่มันจริงๆแล้วอ่ะที่มันรู้สึกผิดมาตลอดเนี่ยว่ามันอ่ะเป็นคนทำเนี่ยแต่ในใดคือมันก็มีเหตุการณ์ที่นอกเหนือจากที่ว่ามันตั้งใจด้วยอ่ะมันก็เหมือนหมายถึงว่ามันก็มีเหตุการณ์อื่นๆนะเนาะที่ในช่วงเวลาเดียวกันที่แม่แบบเสียเนาะคือเหมือนว่าแบบแทนที่แม่จะได้แบบจะไม่ปุยอ่ะก็เหมือนแบบมีเหตุการณ์แบบอย่างเอสตาก็เหมือนว่าเหมือนว่าเรียกไปโทรไปทางแบบสมาคมเด็กอะไรเงี้ยเพื่อแบบให้เหมือนแบบมีจัดการให้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้เท่าที่อ่านฟังดูเขาก็เหมือนว่าเขาก็เหมือนพยายามจะช่วยเราอะไรเหมือนว่าไม่อยากให้เราผิดทั้งคู่อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเราก็อยู่ในเหตุการณ์พอดีไงเหมือนว่าประมาณอาจจะเอาเราไปอยู่ตรงนั้นหรือเอาคนอื่นมาแทนอะไรเงี้ยฟิลคงแบบจะกบเหมือนกันอ่ะแต่สุดท้ายมันก็ไม่รอดเลยเนาะอย่างว่าก็สุดท้ายตำรวจก็เหมือนเขาก็คงหาวิธีบางอย่างไม่ทันก็เลยต้องจำใจอ่ะต้องยอมแบบไปสอบสวนแต่ก็ไม่ได้ติดเหมือนจะไม่ได้ติดคุกอะไรหรอกเพราะว่าด้วยความที่ยังเป็นเด็กมากอ่ะอะไรแบบนั้นอาจจะโทษน้อยลงมาหน่อยเรื่องนี้ก็ซับซ้อนดีเหมือนกัน Not a bad view, right? Yeah. ไม่ได้ง่าย I get now why they put cemeteries in nice spots. Takes a little bit of the sting off. ไม่ง่ายนะ Listen, I know this has been hard. I'm really grateful you saw it through with me. Fireweed was great, but there was no one really there for me like that, you know? You're the only one. Hey, brothers and sisters, right? But it's been way more brothers than sisters lately.
which is why I'm trying to say thank you. You really don't have to. You saved my life, Allison. Only for you to end up locked up in fireweed for the rest of your childhood. Wait, are you still blaming yourself for that? Don't. It was my choice. It's just... I stole your life, Tyler. And then I totally wasted it. That's not true. You're on your way to Denali. Michael's gonna be a famous chef, and what am I doing? Nothing. ที่มันต้องถูกผิดอะนะมันว่าคนคือแบบว่าอย่างตัวเจ้าเนี่ยก็คือไทเลอร์มันก็เหมือนจะได้มีชีวิตที่ดีของมันที่อีกที่หนึ่งด้วยนะที่มันจะได้ไปแล้วก็ไมเคิลก็แบบไมเคิลคือคนเมื่อกี้ที่เราคุยที่เป็นผมจุกเมื่อกี้เนาะเขาก็บอกว่าอาจจะได้เป็นเชฟแต่ก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวมันเองอ่ะจับรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยตัวของพี่นะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยจะบอกกันนะแต่เรารู้สึกว่ามันใช่เราพูดดีกับพี่นี่แหละประมาณว่าคือเราต้องการเวลาที่จะเรียกว่าดูแลตัวเองอ่ะดูแลรักษาจิตใจตัวเองเพราะว่าคือก็รู้เนาะว่าคือเขารู้ตัวเองใช่ไหมล่ะว่าเขาแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นอย่างเงี้ยคือเขาก็เป็นรู้ตัวไงให้เวลามันต้องให้เวลาเราต้องให้เวลา You were just dealing with what happened the way that you needed to, alright? As soon as we figure this shit out, we're gonna sell the house, and you're gonna go to Juneau. You're gonna kick ass. You make it sound so easy. No. We never had a shot at easy. But we always pull through, right? Yeah. You're right. Hey. Wherever Ranger Tyler ends up next, he better come down from the hills to visit us city folk every now and then. You hear? For sure. And anyway, that's not gonna be for a while. We've got time. Oh yeah, of course. We do. So I guess we know the story now, huh? Marianne was done with Delos, and Delos was done with her. Maybe she was too proud, but she worked so hard for so long, and when she reached the end of her rope, no one was there to help her. Not even Tessa or Eddie. And when she heard social services was coming, she gave up. But killed her kids? Really? I don't know. It still feels like there's something missing, right? You're never gonna understand what was going through her mind. I'll bet even she didn't. It's probably always gonna feel that way. เป็นคู่ที่แบบฉันชอบพี่น้องคู่นี้มากเลยอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะแต่มันเป็นความแบบความรักที่ยัง I'm gonna fall asleep the second I hit the couch. You better rally. We still have to do some cleaning before bed. Do we have to? Hey, whoever packs the most gets the big couch tonight. Shit. Allison. I'll get the fire extinguisher. เฮ้ยไฟไหม้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนี่ว้ายอุ้ยว้ายอะไรวะใครอ่ะไอ้นั่นเหรออีTyler, are you alright? Allison, barn. Stay there. I got it. Oh my god เอา
ฉันนึกว่ามันจะจบแล้วยังไม่จบเลย There was a guy. He smashed me in the face with the door. What guy? What did he look like? I'm not sure. I couldn't see straight, and he was all in black. God, why would someone try to burn down our barn? I don't know. But I'm going to find out. Hey, come check this out. Is that a box under the barn? Yeah. What the hell? I think this is เก where ม the ไลอ fire อนไทม์ started. ค่ะ So he was trying to burn whatever's inside? We should check it out. I'm gonna need to remove a few more planks to get to it. Where can we possibly find a tool to do ใช่เหรอ that? คะใช่เหรอคะน้องแองเจิลอุ้ยน้องแองเจิลเปลี่ยนเป็นชื่อมาดามแล้วเหรอคะมีมาดามแองเจิลแล้วเหรอคะ Hey, come check this out. Is that a box under the barn? Yeah. What the hell? I think this is where the fire started. So he was trying to burn whatever's inside? We should check it out. I'm gonna... These planks look newer than the rest. That corner used to be all dirt for chickens. She was always saying how she was gonna make this place a real homestead. Little house on the tundra. Tell me why when mommy จากกูฮึนดือรินี่ Did he really have to 555 smash everything? So, did Chief Brown teach you how to put out a fire? Nope. I taught myself. This gas can was already here this morning. He didn't bring it with him. เลยเป็นไลออนฮาร์ดค่ะ He still left us the junk. อ๋อหมายถึงเพลงใช่ไหม He really turned this place upside down. อ๋อเราไม่รู้ว่าอะไร At least you were spared. Asshole even dumped the drawers. Oh. Guess we know how he made the hole. ใช้อะไรใช้นี่ได้เดี๋ยวนะมีอย่างอื่นไหมที่เราสามารถทำอะไรได้มีแล้วเนาะแค่นี้อุ้ยค่ะ He went looking under the rug? โอเคจัดไปไปจ้าตกลงเขาจะเอาอะไรกันไหม Step back. I'll be fine. มีมาดามเพราะว่าสตรีมเมอร์แกล้งหลอกให้ใส่อีกแล้วค่ะ 555 อ๋อเหรอจริงเหรอคะบอกไปแกล้งใส่ใช่ไหม Well, I only know one person who'd bother to decorate a storage box like this. Marianne, let's open it. 3 digits. Any ideas? Marianne was never really a numbers kind of person. What's ภาพ that เกมเหมือน there? ดีทรอย Some kind of carving. Not sure what it is, though. ก็จะว่าเหมือนก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าไม่ I think we just need to break the lock. There must be something in here we can use to get it open, and preferably without destroying the box. Hey, doesn't that carving look like the secret keeper from the เนื้อ Book of เรื่องนี่เหมือน Goblins? แน่ค่ะ 555 Finding anything? Just give me a sec. We wrote a shit ton of stories. It. Look. It's the same symbol. The secret keeper. Well, let's see if we can find any numbers. อาจจะมีตัวเลขบอกแน่เลยเซ็กชั่นฟิลเหมือนไลฟ์อิสเตรนั่นแหละอุ้ยจริงใจแสดงว่าต้องหาเลข หนาว หนาวใช่ไหมอุ้ย
มานั่งดูว่าไหนที่เป็นตัวเลข1 2ใช่เหรอ1 2พยายามกว่าแต่มา1 2 2หรอใช่ปะวะ1 2 2หรือว่า2 1เนี่ยเฟิร์สอีกแล้วเฟิร์สมันมาบ่อยมากหรือต้องเป็นตัวเลขคำที่เป็นตัวเลขเลยอ่ะไม่แน่ใจนะแต่โหเราก็นั่งหาอ่านเนี่ยนะก็เลยไหนมีตัวเลขอีกไหมทุบเลยได้ไหมทุบกล่องเลยได้ไหมมันง่ายกว่าไหมวะโอ้โหเลขยากมากมองยากมากยากเลยอันไหนลองแก้ดูนะ1 2 1สิ That wasn't it. ไม่ใช่อ่ะไหนลอง I think we just need to break the lock. There must be something in here we can use to get it open, and preferably without destroying the box. ลองไปหาของที่นี่ไงนี่แหละไม่ต้องใช้รหัสเพราะว่ารหัสคือยากจริงที่ตรงๆเลยนะรหัสใช้ยากเกินไปมันต้องแบบแปลแบบนี้ว่า Let's not waste time. เสียเวลาเลยตัดดีกว่าเนาะมันดีกว่าจะมานั่งหาหน่อยเป็นไรคะน้อยหมายถึงที่เหรอใช่ไหมหมายถึงที่ใช่ไหมGuessing she didn't know how much of an ass he'd turn out to be. ใช่หน่อยFuck. น้อยเฉยเลย That's ใช่ rough. ค่ะ555เขาบอกว่ากล่องนี้มีรหัสเหมือนว่าเราจะไม่รู้ว่ารหัสคืออะไร Mary Ann to get an ใช่ abortion, ค่ะ โกงเลย even though she wanted to keep us. อันเนี้ยรหัสมันโยงมา หาอะไรมาพังกล่องดีกว่า ใช่โกงง่ายกว่าคือจริงๆแล้วรหัสมันคือการที่เราหาแบบคือมันจะมีหนังสือประจำตัวของบ้านเนี่ยคือเป็นนิทานของแม่กับลูกเขา So, Mary Ann hid a box under the barn, box full of letters from our deadbeat dad. โดยที่ใช้แบบนิทานเนี่ยแล้วบางทีบางอันคือแบบฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอแบบฮะก็เลยแบบสู้ทุบสู้อะไรแม่งเลยคือมันคือการทำลายไอ้นี่แหละทำลายความจินตนาการตอนเด็กแหละแต่ว่าทำไงได้อ่ะมันไม่รู้แล้วว่า He turned the whole place upside down and didn't take anything. All he wanted was that box. And he was willing to burn down the barn to get rid of what was inside. You know what it all means, right? Yep. That guy had an affair with Mary Ann, and he just tried to torch the evidence. He must have heard we were clearing out the house. He was worried we'd find it. You know, I can't shake the feeling I've seen him here นี่ before. เราเล่นมา2 chapter แล้วนะของอันเนี้ยนะคะบอกว่าเล่นมา2 chapter แล้วเกมนี้บอกก่อนนะเกมนี้ซื้อเองนะไม่ได้รับความอนุเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันอันนี้ซื้อเองนะเขาอยากได้ส่วนตัวก็เลยแบบความทรงจำโอเคลองดิอันนี้คือตอนที่เกิดเหตุตอนนั้นน่ะ Why are we seeing this? อุ๊ย I don't know about you, but I haven't forgotten anything about that night. I would have said the same thing, but something felt different. I need เก็ to บ see ขอ the งอย่าง rest. อื่นด้วยไหมคะเต็มห้องเลย That's the 555 thing. ไม่เป็น I'm ไร not ค่ะ sure I อันนี้ do. เราเน้นเก็บความทรงจำดีกว่า Let's go. Some kind of work boot. Maybe fishing boots? มีคนนั้นปะวะมีคนที่เป็นสีดำตอนนั้นน่ะคืออย่างนี้นะทุกคนคือก่อนหน้านี้ที่เราโดนแบบว่าอะไรสักอย่างแล้วอีคนนั้นน่ะมันมาในรูปแบบคือไม่รู้ว่ามันรู้ได้ยังไงว่า
มันจะมีตัวคือในตอนเด็กๆอ่ะ อาบแล้วนอนสบายขึ้น ประมาณว่า เหมือนกับเป็นตัวร้ายเป็นแบบนึกถึงนิทานที่มันจะมีตัวร้ายที่มันแบบว่า เป็นตัวที่น่ากลัวของเด็กๆใช่ปะแล้วเหมือนมันอาจจะเป็นคนที่มาแฝงแล้วทำเป็นอีกตัวนั้นอ่ะ ให้เรากลัวว่าเฮ้ยมันคือตัวนั้นที่เราเจอที่เราเหมือนคิดกันตอนเด็กๆอะไรแบบเนี้ยจินตนาการไว้ตอนเด็กๆอะไรแบบนั้นน่ะก็เลยแบบว่าตอนนี้กำลังสงสัยว่ามันต้องมีคนที่เนี่ยเดิมที่ว่าเดอะแมนฮันเตอร์เนี่ยThere was someone here that night? In the woods? No. It was just... I saw... Who the hell did I actually see? Damn. He ran straight for it. No stops, no turns. He was on a mission. Was there someone over there? ใครวะเดอะแมนฮันเตอร์เหรอใช่นั่นแหละที่เดอะแมนฮันเตอร์อะไร That was the Mad Hunter. What? What are you talking about? That night, I thought I saw the Mad Hunter in the woods, but I guess it was just some asshole. Some asshole who just fucking stood there and watched while our mother chased me with a shotgun. Do you think it was the same guy? Maybe. I mean, it had to be him, right? They were wearing the same fishing gear. Yeah, unless everyone who wants to mess with us is coordinating outfits. And wait, he was here once before, wasn't he? A few days before Marianne died? Maybe? Hold on. Do you feel that? โอ้ยบ้านข้างหน้าเนี่ยนะ Tyler, not there. Our mother fought with someone on the dock about us. We need to know if it was the same guy. But what if it's not that memory? What if it's... I can't go through that again. We have to take that chance. But do we really? I mean, someone just tried to burn our barn down. Yeah, and that means we've got to be close to something. I'm not going on that dock. Just one more time, please. There's always just one more. Every time it seems like we're done with this, something new pops up. What if this is the only chance to figure out who our father is? Then we go on living our lives without him, just like we always have. Come on, we need to know the truth. For her. What if I don't want to know the truth, huh? Did you ever consider that? No. You just push and push and... You have to take responsibility for your part in Marianne's death. What? How can you say that to me? I didn't. But I did, right? Earlier, to Eddie. But I swear I didn't just say that to you. So we can't even trust our own voices now? God, I don't know. Allison. I'll do it. Let's go. ก็ไปด้วยกันเลยถ้ากลัวก็ไปด้วยกันเลยเป็นเรานะเราก็คือแบบอาจจะจับมือน้องไปก็ได้ถ้ากลัวนะอุ้ยทำไมอันนี้มัน We can do it. อุ้ยอันนี้กดยากกว่าปกติจ้ะมาแล้ว Ouch! Watch it! You're stepping on my foot! Can you hear what they're saying? Quiet! We don't want Mom to catch us out of bed. นี่คือตอนที่เราวิ่งมาใช่ไหมตอนเด็กเมื่อกี้คือ I told you that would happen. We almost had it though. That was us watching Marianne fight that guy. Try to focus on him. คือเป็นเหตุการณ์ตอนนั้นที่น้องมันคือมันจริงๆมันจะเป็นคนเดียวที่รู้ไงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะว่าความจำแต่ละคนมันเหมือนว่าแบบไม่ตรงกันอะ Make sure I've been keeping my mouth shut. I don't owe you anything.
been a little all over the place lately. All over the place? I've just been trying to survive. If you want to make sure I don't get desperate, you could help us out. Lend me some money. What happened? Why did it stop? I can't, Tyler. But we were so damn close. I'm sorry. But I'm done. That's it? You're just giving up, just like that. You can't do this. We owe her. Marianne is gone, Tyler. And nothing we do is gonna change that. Don't go, please. You can't keep running from this alley, or it's only gonna get worse. ล่าสุดก็คือพี่น้องก็คืออันนี้กันแล้วยิ่งดูยิ่งเครียดนะเอาพูดตรงๆ Ouch! Watch it! You're stepping on my foot! Can you hear what they're saying? Quiet! We don't want Mom to catch us out of bed. สองคนนี้มันก็นี่ไงที่บอกคนข้างล่างคือไทเลอร์ข้างบนคือพี่สาวคือคนที่เป็นใส่หมวก I've got everything I need to nail your ass in that barn. And just what do you think happens after ไอ้ that? นี่มันคนที่ใส่นี่ไม่หรอ What do you ที่มัน mean? ใส่เสื้อสีดำ If those kids have ไอ้นั่นเข้าใจว่าเป็นนี่หรอ you really think there's a court out there that'll let you keep them? No! You have no claim to my children. Get the hell off my property, now! If you ever come back here, I'm going to kill you! Allison? แสดงว่า I'm going to kill you. No. No. I'm going to kill you. แสดงว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้อาจจะไม่ได้จิ้มแม่จริงก็ได้นะอาจจะเป็นคนทำก็ได้นะเป็นคนนั้นมันอยู่ได้ไม่ยอมแบบนี้เลยทีอ่ะไม่ยอมแบบไม่ยอมรับความไม่อยากรู้ตอนนั้นว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะหรือเปล่าโอเคจบเรื่องที่2นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเทอมที่3เดี๋ยวค่อยรอครั้งต่อไปนะคะถ้าเกิดจะมาเล่นค่อยว่ากันนะโอเคเดี๋ยวมาบทสรุปของอันนี้นิดนึงว่าเราเลือกตัวเลือกเป็นยังไงบ้างตบมือตบมือเดี๋ยว chapter 2แล้วเดี๋ยว chapter 3เป็น chapter สุดท้ายเดี๋ยวรอไปครั้งหน้านะคะซึ่งก็คิดว่าน่าจะสั้นมากก็คงต้องหาเห็นมีคนบอกว่าอยากจะดู Little Nightmare ด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะตอบเป็น Little Nightmare ไปเลยแล้วพี่เอิญจะนอนเลยไหมคะก็คิดว่าน่าจะนอนเลยค่ะเพราะว่าน อนอ้าปากเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มีไปสอนก็เลยน่าจะต้องรีบนอนรีบนอนก่อนโอเคก็มาสรุปกันนิดนึงเนาะก็คือไทเลอร์เดี๋ยวนะเป็นไทเลอร์แอดปู่มีธิดาตัวตึงแกล้งมาก555ก็คือเลือกเป็นทางเลือกของเอดิสันเนาะคือเลือกทางเลือกของพี่นะคะก็คือเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกโอบอ้อมพี่อ่ะไม่ให้พี่รู้สึกอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้เพราะว่าเหตุการณ์นะตอนนั้นคือเหมือนพี่เขารู้สึกว่าคือเขาเข้าใจว่าตัวเองอ่ะทิ่มแม่ตัวเองรู้เนาะเป็นที่รู้กันว่าหมายถึงทำให้แม่ตัวเองเนาะก็คือแบบตอนนั้นเฟลมากเขาก็เลยอยากจะให้เหมือนแบบน้องก็เลยตัดสินใจเป็นเหมือนประมาณว่าใช้ความทรงจำของตัวเองก็คือประมาณว่าเดี๋ยววันหลังฉันจะมาหาเธอนะเพราะว่าต่างคนต่างย้ายไปใช้ชีวิตใช่ปะรวมถึงตัว
เลอร์เองเขาก็เหมือนกับว่าแอดมาดามแองเจิลคาสเตอร์ไม่ใช่ฉันหมายถึงว่าฉันนอนอ้าปาก คือหมายความว่าไทเลอร์เขาที่เขาแบบพอหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเขาก็เหมือนแยกกันอยู่เนาะเพื่อจะไปเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นผู้ชายเต็มตัวเพราะว่าตอนแรกเป็นผู้หญิงใช่ไหมที่เห็นที่เป็นผู้หญิงผมสั้นน่ะนั่นคือตัวไทเลอร์อันนั้นนะทุกคนเชื่อไหมว่าเขาคือผู้หญิงคนนั้นคือไทเลอร์ณปัจจุบันนะก็คือผู้ชายแบบจริงๆหมายถึงว่าแปลงเป็นปรับฮอร์โมนให้เป็นผู้ชายอะไรเงี้ยนั่นแหละเป็นผู้ชายแบบข้ามเพศอะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละที่เราบอกไปนะคะพอทำไมมีเด็กวันเด็กมีเด็กผู้หญิง2 คนก็คือไทเลอร์เลยแหละไทเลอร์มีผู้หญิงคนหนึ่งแต่ตอนนี้เขาไม่ใช่ผู้ชายเขาไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเป็นผู้ชายแล้วก็คืออันนี้ประมาณว่าไทเลอร์มันไม่ยอมฟังในสิ่งที่ไอ้นี่ยอมรับตอนที่อยู่ที่บ้านอันนี้ที่จำไม่ได้ว่าตอนไหนวะแล้วก็อันนี้อันนี้เป็นอันที่พี่ไม่เป็นทางเลือกที่ไม่โอเคที่สุดเลยในการเล่นมาทั้งหมดคือเอ็ดดี้อ่ะเขาเหมือนเป็นพ่อคนใหม่ที่เขามาดูแลใช่ไหมแล้วเขาเป็นตำรวจทีเนี้ยเหมือนแบบคือมันมีช่วงที่หนึ่งที่2 คนเนี้ยเขาเข้าใจผิดกันเรื่องเอ็ดดี้คือฝั่งที่ตัวคนโตอ่ะตัวผู้หญิงอ่ะเขาเหมือนประมาณว่าเขาได้ยินว่าเหมือนว่าพ่อแบบต้องไปทำอะไรสักอย่างไปทำงานแล้วต้องให้แม่อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยว่าอยู่กับลูกแค่อยู่กัน3 คนแม่ลูกอะไรเงี้ยซึ่งไอ้ฝั่งไทเลอร์เนี่ยมันเข้าใจว่ามันทะเลาะกันเหมือนว่าเข้าใจผิดกันอ่ะอะไรแบบนั้นความทรงจำของมันนะตอนนั้นอ่ะมันเลยไม่ค่อยชอบตัวเอ็ดดี้ซึ่งตอนแรกเราก็กะว่าเราจะหาทางที่ให้นางคุยคือเพราะตอนแรกเหมือนจะเคลียร์กันดีมากเลยนะปรากฏว่าตอนท้ายที่เลือกไม่ดีเว้ยที่ไปเลือกประมาณว่าเหมือนแบบคือเหมือนประมาณว่าเอ็ดดี้เขาขอหมายว่าพ่อพยายามเพื่อจะเขาเรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกแล้วอะไรเงี้ยแต่เราดันไปตอบประมาณว่ามันไม่เหลือแล้วเพราะว่าโนหรืออะไรสักอย่างแบบไม่เหลือแล้วอะไรเงี้ยแล้วพี่ไปตอบผิดอันนั้นไงมันเลยกลายเป็นตอนเนี้ยที่ตัวไทเลอร์กับเอ็ดดี้ก็คือไม่ดีกันคือแบบเป็นทางเลือกอันเดียวที่เฟลที่สุดแล้วอะตอนนั้นน่ะไม่น่าเลยอะน่าจะแบบยอมหน่อยตอนเราก็คิดว่าเขาจะแค่แบบแบบนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเขาก็คงกลับมาดีกันปรากฏว่าไม่จะตัดเหมือนจะแอบตัดขาดกันพอสมควรคือพ่อก็งอนเลยอะประมาณว่าบอกลูกว่าไว้วันหลังค่อยมาคุยกันนะก็คืองอนไปเลยแล้วก็ลูกก็คือโยนแหวนคือเขาจะมีแหวนที่ให้ลูกใช่ป่ะเป็นแหวนประจำตัวของแอดดี้เขาเหมือนจะให้2 คนซื้อให้2 คนแล้วกลายเป็นว่าอีแหวนของไทเลอร์ก็คือประมาณว่าส่งคืนไปที่พ่อก็เฟลไปอีกอันนี้แบบไม่ได้เลยอ่ะอันนี้เป็นอันที่แบบรู้สึกยอมรับไม่ได้พอสมควรแล้วมันเป็น20%ได้ไงปกติเขาน่าจะแบบยอมพ่อเนาะเห็นปะ80%แต่พี่เป็นคนที่ทำใจร้ายกับพ่อแบบนี้โอเคนี่ไงเนี่ยอันนี้คือพ่ออันนี้คืออันนี้คือพ่อกับน้องพ่อที่ตอนแรกเราไปหาที่เราขึ้นไปหาแบบว่าแบบคดีไปแบบแอบหาใช่ปะแล้วเขาก็เหมือนจับออกมาใช่ไหมหมายถึงว่ามาคุยกันข้างหน้าสรุปก็ไปคุยกันในห้องแล้วคุยไปคุยมาไม่นั่นก็คืองอนกันจ้ะไม่คุยกันนี่ไงนางก็ไม่ได้ถูกยอมรับเสร็จเลยจ้ะสงสารพ่อถึงจะเป็นพ่อเลี้ยงก็เถอะใช่ไหมแต่เขาก็ใจดีกับลูกนะเขาอาจจะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นพ่อที่รักลูกมากโอเคอุ้ยอันนี้ช่วยได้นิดนึงไมเคิลตอบผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ตอบผิดเปลี่ยนอันนี้เป็นอีกอันที่ฟูลฟิลนี่ค่อนข้างฟูลฟิลเพราะว่า
ไมเคิลเหมือนจะมีความแบบว่าแอบหยอดไทเลอร์เบาๆไม่เบาก็เยอะอยู่เหมือนเป็นฟีลแบบพูดตรงๆว่าแบบนางเหมือนแบบประมาณว่ารู้สึกว่าไทเลอร์ดูมีความน่าสนใจบางอย่างเป็นคนที่เขารู้สึกว่าใจดีหรืออะไรเงี้ยฉันก็เลยตอบรับเลยจ้ะในเมื่อเธอบอกว่าเธอรู้สึกดีกับฉันก็ตอบรับเธอเลยจ้ะแต่แล้วก็ตอนที่พี่บอกอะเนาะพันแน่555แล้วพอมันคุยเสร็จใช่ป่ะพี่สาวมันมาผัดแป๊บนึงแล้วพอตอนที่อันนี้เล่าให้น้องที่ยังไม่มาดูใช่ไหมบอกนิดนึงสปอยเล็กๆก็คือเหมือนคือพอนางคุยกันตกลงกันเรียบร้อยแบบฉันก็รู้สึกดีกับเธอนะอะไรเป็นฟิลแบบว่าฉันก็รู้สึกว่าเธอก็ไอ้นี่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นคนแบบเหงาสองคนมาเจอกันอะไรเงี้ยปรากฏว่าพอถึงตอนเวลาที่ต้องออกไปมาที่ไอ้สุสานที่ไปเจอเคสซ่าอะไรนั่นน่ะก็เลยกลายเป็นว่าระหว่างทางนางก็มีการเหมือนแบบยิ้มให้กันคุยคือเทเลอร์ไม่ก็มองแต่ไมเคิลก็มองแต่เทเลอร์ส่วนอีพี่ก็คือขับรถมองไม่ได้คือมองแต่ทางอย่างเดียวคือรู้เลยว่าน่าจะคุยกันขับปุกกลิบอะไรแบบนี้ฟิลนั้นนะคะก็เป็นโมเมนต์ที่ดีละกันทดแทนจากพ่อที่ไม่ได้โมเมนต์ที่ดีแต่ว่าได้มีการให้อภัยกับเจสซ่าเนาะจริงๆอ่ะคนที่ควรจะไอ้นี่คือคู่นี้หวานคู่หวานอย่าดูอ่ะอันนี้ได้ให้อภัยไปแล้วเนาะเพราะว่าอย่างน้อยคุณป้าเขาก็ทำไปเพราะว่าเป็นห่วงก็เลยโอเคถือว่าแฟร์ๆก็ให้ไปแล้วกันแต่ฉันเสียดายพ่อที่สุดแหละฉันไม่น่าเลยฉันไม่น่าแบบทำตัวหยิ่งเลยโอเค There's something else. Look at this. What do you think? Should we give it a shot? I think the crafty goblins have one more hatch to sneak through. Let's go. อย่าเพิ่งต่อได้ไหมขอร้องขอฉันพักผ่อนก่อนโอเคมันน่าจะแค่เปยว่าแชปเตอร์ต่อไปเป็นยังไงแต่ทีนี้เราก็จากที่อันนี้สรุปเนื้อเรื่องของแชปเตอร์2นิดนึงนะคะก่อนที่เราจะลงกันก็คือเหตุการณ์จากแชปเตอร์1ที่ว่าเราต้องมานั่งสืบหาคดีของแม่เราเนาะที่แม่เราคุยไปนะคือช่วงแรกๆก็คือเด็กๆเขาก็เข้าใจว่าต่างคนต่างช่วยกันเนาะฝั่งไทเลอร์ก็คิดว่าตัวเองทำให้แม่ตุยในขณะที่ฝั่งอลิซันเขาก็เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองจะทำให้แม่ตุยเหมือนกันคือต่างคนต่างเข้าใจในแบบของตัวเองแล้วก็พยายามรำลึกถึงความทรงจำนะตอนนั้นในแบบของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เขาก็เหมือนว่าช่วยกันสืบหากันไปกันมาพอมาเข้า EP 2ปุ๊บมันเป็นช่วงที่สืบหาข้อมูลเพิ่มเติมก็คือหาจากในสถานีตำรวจแล้วก็จะมีแบบหาตามแบบเทสซ่าอะไรคนที่เป็นคนในเมืองนะคร่าวๆที่แบบเราคุ้นเคยอะไรนะคะประมาณนั้นก็เป็นการเหมือนสืบหาข้อมูลต่างๆใดๆว่าแม่แบบเจออะไรยังไงบ้างจนกระทั่งก็ไปเจอกับแฟ้มคดีเนาะที่มีการแบบมีงานโยงถึงเทสซ่าว่าเทสซ่าส่งคนให้โทรไปให้คือพี่ยังไม่ค่อยเข้าใจในส่วนคดีเท่าไหร่เพราะว่าก็คำศัพท์บางคำค่อนข้างยากแต่ที่พี่เข้าใจคร่าวๆคือว่าเหมือนตัวเทสซ่าเขาเหมือนประมาณว่าคือไม่อยากให้ประมาณไม่อยากให้เด็กๆอยู่ในการคุ้มครองที่ดีเพราะว่าเหมือนตอนนั้นแม่ก็น่าจะมีปัญหาอะไรทุกอย่างด้วยเขาก็เลยเหมือนว่าเหมือนให้โทรไปให้เด็กพาไปที่แบบสถานน่าจะเป็นสถานเด็กกำพร้าหรือแบบดูแลเด็กอะไรแบบนี้มั้งเพราะตอนนั้นเขาทั้งคู่คือยังเด็กทั้งคู่ความแบบเป็นแบบผู้ใหญ่แล้วห่วงเด็กเนาะแล้วเขาก็เหมือนว่าตัวแม่เขาก็เหมือนแบบที่ติดยาหรือมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยเขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าอยู่กับแม่เราไปมันอาจจะ
ชีวิตอาจจะไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ทันไงเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่แม่ตุยซะก่อนที่สองคนนี้ก็โดนเข้าไปในเหมือนเข้าไปโดนสอบสวนทั้งสองคนตอนเด็กๆนะอะไรแบบนั้นแต่เขาก็เหมือนว่าก็ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเพื่อนเขาหรอกแต่ว่าด้วยความจำเป็นหรือสักอย่างมันเลยทำให้เขาต้องทำอย่างนั้นถ้าใครอยากจะดูก็แบบเนื้อหาแบบเป๊ะๆอาจจะไปดูช่องแอปแดงแบบช่องอื่นๆเนาะที่เขาทำกันเพราะว่าเขาอาจจะแปลดีกว่าพี่บอกไว้ก่อนบอกไว้คร่าวๆวันนี้ก่อนอันนี้คือแบบที่พี่เข้าใจนะทั้งที่อาจจะผิดพลาดอะไรไปต้องขออภัยไว้ก่อนนะคะประมาณนั่นแหละมันเลยทำให้เขาสืบสาวเราเรื่องมาจนเจอว่าสรุปแล้วฝันดีครับบายบายเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วนี้ก็ตอนท้ายเนาะที่เขามีการเปรยๆว่าเนี่ยเขากลับมาที่บ้านใช่ไหมบ้านเก่าของเขาบ้านนี้คือบ้านเก่าของสองคนนี้เป็นบ้านแบบบ้านแห่งความทรงจำวัยเด็กว่างั้นเถอะเขาก็เหมือนแบบว่าเหมือนจะเตรียมเหมือนกลับมาก็คือดีกันอยู่ดีๆสักครั้งหนึ่งโดนดีผู้ชายใส่ชุดดำขอเรียกผู้ชายใส่ชุดดำแล้วกันนะเหมือนแบบว่าใครก็ไม่รู้ใส่ชุดดำแบบจัดเหมือนแบบว่าทำให้สลบอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบเขาก็พยายามดึงความทรงจำไทเลอร์เนาะไทเลอร์จะเป็นคนที่เหมือนพยายามดึงความทรงจำเพราะว่าเหมือนตัวเองก็รู้สึกผิดที่ทำให้พี่สาวตัวเองเหมือนเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นคนจัดการแม่อะไรเงี้ยนะทีนี้ดึงไปดึงความทรงจำกันไปกันมาสรุปว่าพี่สาวไม่ไหวเพราะพี่สาวเหมือนแบบอาจจะมีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่กล้าเปิดให้ดูหรือเปล่าเหมือนยังมันอาจจะเป็นความทรงจำแบบที่ลึกเข้าไปอีกที่เหมือนแบบรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่อะไรเงี้ยอะไรแบบนั้นนี่ก็เลยคิดว่ามันอาจจะมีแล้วก็ตัวผู้ชายตัวที่เป็นแบบคนใส่ชุดดำคนนั้นอาจจะเป็นพ่อของสองคนนี้ก็ได้แต่ไม่รู้ว่าเป็นใครก็ไปลองเดากันเองว่าใครที่อยู่ในละแวกนั้นที่เป็นผู้ชายหรืออาจจะเป็นคนอื่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเราก็ไม่รู้เนาะประมาณนั้นก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแชปเตอร์สุดท้ายเราจะมาเจอกันมันน่าจะแบบแป๊บๆแล้วจบเนาะซึ่งพี่ก็เลยคิดว่าอาจจะดูวันอีกทีว่าจะเล่นอะไรวันยังไงเนาะถ้าสมมติพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้วันนี้แหละในช่วงหลังสอนนะคะที่น่าจะมาถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มกว่าตีว่า2 ทุ่มนิดๆคือพี่วางไว้ว่าพี่จะเล่นไอเดนตอนกลางคืนจะลองดูก่อนว่ามันเวิร์กไหมถ้าเล่นไปสักพักนึงแล้วมันรู้สึกว่าถึงเที่ยงคืนแล้วมันแบบไม่ค่อยเวิร์กอะไรเงี้ยก็จะอาจจะมาเล่นอันนี้ต่อไปเลยแล้วกันเพราะว่าจะได้ต่อเนื่องจนจบไปเลยเนาะเพราะว่านี้มันก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากขนาดนั้นอาจจะเล่นแล้วก็จบไปเลยแล้วก็ดูอีกทีว่าจะมีอะไรต่อจะดูอีกทีเนาะว่าค่อยว่ากันก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในร้านต่อไปกับ Identity เนาะแล้วก็ถ้าเกมนี้ถ้าสมมติตอนกลางคืนหลังไอเดนมันไหวแบบหลังเที่ยงคืนหรือมันไวจบไวอะไรเงี้ยก็ที่ค่อยว่ากันนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กันมาจนถึงตอนนี้เนาะโอ้โหตี 3แล้วเนาะบางคนคงแบบหลับไปตั้งนานแล้วกำลังอินเลยที่ดูมุมซ้ายบนที่ดูมุมซ้ายบนทำไมเหรอคะมุมซ้ายบนอะไรหรอทำไมหรอเห็นแล้วทำไมมุมซ้ายบนคืออะไรวะนี่เลย 3.7K ละ555ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับไลค์ทั้งหมด 3.7K นะคะขอบคุณนะเคก็เราเจอกันใน Identity นะคะ Identity ก็จะทำเหมือนโฮมเนาะแต่แค่ที่จะลองดูว่าเวลาของพวกถ้าเป็นแบบ2 ทุ่มขึ้นมาแล้วเล่นมันจะเวิร์กมากน้อยแค่ไหนนะคะประมาณนี้นะคะไปแล้วทุกคนบ๊ายบายเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะบ๊ายบาย ทำไมผมเห็น 3.3K งง